And whenever we do any surgery on the ovary, the adjoining areas of the ovary from where the cyst is removed also tends to get removed or get affected. So therefore, the number of eggs that are generally lower in women with endometriosis will even further decline for women who undergo a surgery for removing of a chocolate cyst in their ovaries. Secondly, removal of this chocolate cyst does not really impact the quality of eggs that is there. So its presence or its absence is not going to affect the quality of eggs that is present in the ovaries. Such women should opt for an IVF cycle because that is the one of the most successful ways of getting a woman suffering from endometriosis pregnant. And it should be opted at the right time so that she can get the maximum benefit of the treatment. Thank you. Dan enn sitiasion dirzans, sak segonn konte. Fer konfians Omka pou enn intervansion rapid e profesionel. Nou lanbilans, li bien ekipe e modern e nou rasir zot enn priz an sarz 7 zour sir 7, 24 er sir 24. A Omka, nou osi ofer bann servis a domisil dapre demann e rekomandasion de nou bann pasian. Ke se swa li enn transfer ou enn servis a domisil, Omka li met an priorite bienet de so bann pasian. Avek Omka, nou pran swin de zot ek zot pros. Omka, so lanbilans ek so home care service, se zot partner de konfians, dirzans de toulezour. Dan enn sitiasion dirzans, Mesdames, Messieurs, bonjour, bienvenue dans ce direct important. Enn direk an irzans ki nou pe bizin fer pou sap lavi de Ropen Bovinash. Ropen Bovinash, cela fait plus de enn mwa mintnan ki li lor contribution update de Omka Foundation. Seki nou pe bizin met lame a lapat a linstan mem ki mo pe koz avek zot, medam, mesie, nou pa'nn kapav atann aswar pou nou intervenir, parski le ka li koumans a s'aggrave. Donk, avan ki nou rant dan Bovinash so case, zis enn ti update par rapor a pasian Norfal, Anour, Norfal ki'nn sorti, ki'nn fini fer so premie sirurzi, so premie etap, donk li'nn sorti depi lasal loperasion e li touzour dan ICU, kot li pe rekipere. Mo rapel zot ki li finn fer enn loperasion kardiak. Nou al direkteman mintnan o domisil de Bovinash. Bovinash e Sadna, bonswar, bonzour. Mo espere ki zordi nou kapav adres nou a lapopilasion an bonn e di form e nou kapav explike bien ki anplis d'enn problem medikal, ki problem ki pe arive dan lakaz, ki problem ki arive dan lafami kot zot. Toudabor, mo pou demann zot, anou inform nou bann internot ki pe get nou an se moman, ki landrwa exakteman ki zot reste? Mo res Terre Rouge, bon, Terre Rouge, Lakroize Montagne Longue. Bann la konn sa, Lakroize Montagne Longue. Florida. Florida Lane, Terre Rouge. Terre Rouge, Florida Lane, si bann dimoun ki res dan lezanviron de Terre Rouge, ki res dan Lakroize Montagne Longue, ou pe dir mwa. Si bann dimoun ki res dan lezanviron laba, zot anvi fer zot kontribision pou Bovinash Ropen, donk le nimero de kont li afise a lekran e an irzans, pardon, nou pe bizin rekolte le fon de 985 000 roupi. 985 000 roupi, fer enn mwa ki Bovinash lor contribution update de Omka e finn ramas selman 178 000 roupi, enn tipe plis ki 178 000 roupi, ziska ki dernie ler mo finn check update avek finans. Li inposib ki enn pasian de Omka Foundation li res lor contribution update pandan enn mwa. Li inakseptab e nou pou bizin kapav zordi ramas sa larzan la pou fer ki pli vit posib nou kapav avoy Bovinash an Inn pou li al fer so tretman. Kamal, nou finn met le tit Kamal lor Facebook, parski tou dimoun konn twa par Kamal, to ena to madam avek twa. Mo ti anvi to explik a lapopilasion ki kalver aktielman to pe pase. Mo kalver, ziska, bonzour zot tou. Mo kalver ki mo pe pase dan mo lavi ziska septam lane pase. Mo fer enn gran aksidan a de pne. Mo fer enn gran aksidan ki, mo fer aksidan, mo lipie inn rant dan zelron loto la. Loto la inn tap avek mwa, inn tap avek mwa, inn kas mo lipie. Mo lipie inn kase, mo lipie ti pe pandan. Mo de lezo ti sot deor. Mo de lezo inn sot deor, finalman, mo gagn tretman lopital Lenor. Mo tretman lopital Lenor, bann la, zot oper mo lipie, zot met enn bann feray ki travers mo lipie, zot bizin pers mo lezo pou remet mo lipie stab. Me finalman, bon, mo pa pe kritik lopital, lopital inn fer seki posib, mo lipie ti bien, mo pa ti kapav gete, mo lipie ti fini anpite, kouma dir, ou ti get mo lipie la, mo lipie ti pe pandan. Lipie ti pe pandan, mo ti trouv mo de lezo deor, mo de lezo, mo trouv mo de lezo blan deor. E finalman, mo ti panse mo lipie inn fini anpite. Letan mo gagn konesans, kan mo gagn konesans, ok, mo dir, sa li ok, be, nou fini fer operasion la. Li ok, dokter dir mwa korek, nou fini fer operasion la, be, nou met lezo la lor so plas, ou lipie ti pe pandan, nou met lezo la lor so plas, e lezo la pou resoude. Be, mo dir, ok, mo al lor mo randevou, mo kontign swiv mo randevou lopital, mo pa pe kapav marse, mo ti pe bizin mars avek beki. Finalman, letan mo ale vini lopital, mo ale ziska septam lane pase, mo pe ale vini lopital, ale vini lopital. Dokter fer X-ray, mo lipie koumans fer lamatier. E lor la, pa zis lor la, mo ena diabet. Septam 2025, ou pe dir la, hein? Septam 2025, ou fer aksidan, ou lipie rant dan zelron, e la, ou santi ki ou lipie pe pandan, ou trouve ki ou lipie pe pandan, ou ti krwar ki inn fini anpit lipie. Mwa, mo ti panse mo lipie inn fini anpite akoz mo trouv mo lipie ti pe pandan. Be, finalman, kan mo gagn konesans, mo trouv sa bann feray la dan mo lipie. Bann la inn pers mo lezo, zot inn pers mo lezo, zot inn pers mo lezo, mo osi, mo tibia, zot inn pers mo talon, zot inn pers mo pous, zot inn met lipie la stab, zot inn oper lipie la. Ok, zot inn fini oper lipie la, zot dir mwa lezo la pou soude. Ok. Mo ale vini lopital, ale vini, ale vini, ale vini. Bon, mo gagn randevou, mo gagn randevou. Li ti enn mari kalver dan mo lavi. Li dir, mo trouv sa feray la dan mo lipie, mo dir, ta kote feray la dan mo lipie, ena problem la. Mo pa merit sa, me selman enn aksidan, mo bizin aksepte li. Li inn ariv sa avek mwa. Ki travay ki ou ti pe fer? Ki ou metie ti ete? Mo ti pe travay avek mo bofrer, mwa, mo ti pe travay pozer karo. Mo bofrer ti pozer karo, mo ti pe travay manev avek li. Donk, ou ti enn manev pozer karo. La, depi septam 2025, eski ou pe kapav travay? Eski ou pe, kouma sa pe deroule? Ziska septam lane pase, mo pa'nn travay ditou. Mo pa'nn travay ditou. La pe fer 8 mwa ziska mo blese. Fer 8 mwa, mo pa'nn travay ditou, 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 mo pa'nn travay. Bon, mo bofrer, kouma kapav, li fer li isi, li travay enn sel dimoun. E pena personn ki anplwaye avek li, zis mo tousel ti pe travay avek li. Li kapav ed mwa dan... Konbien zanfan ou ena? Mo dir, mo ena sink zanfan. Sink zanfan, 8 mwa ou pa pe travay. Kouma ou pe fer la? Kouma ou pe viv ou lavi? E pa pe fasil ditou sa lavi la, sa lavi la. Kot sa inn arive la, mo pa pe kapav ditou, mo pe dir ou, sink zanfan lekol, mo ena de, mo ena enn zanfan ki al kolez, mo ena enn tifi ki al kolez, mo ena de ki al lekol primer, mo ena enn ki dan siziem, mo ena enn, mo ena de dan katriem, enn dan sinkiem. Sink zanfan, 8 mwa san anplwa, pa pe travay depi septam 2025, finn fer enn aksidan, manev pozer karo. Mo les bann dimoun ki pe get nou an se moman, bann internot ki pe get sa lemision la, al kalkile dan ki nivo nou pe arive an 2026. Enn dimoun, 8 mwa li pa travay, sink zanfan lor so sarz, ena selman enn madam ki avek li, ki pe donn li koudme. Madam Sadna, bonswar. Madam Sadna ki, depi le debi, li avek Omka, pe telefone toulezour, pe rod kone kan pou kapav al fer loperasion, kan pou kapav pran avion. Madam Sadna, kouma ou santi ou dabor? Bonswar zot tou. Koz for, Madam Sadna, koz for. Bonswar zot tou, kouma Bhai Ali pe dir, se vremem, li pa fasil, pa pe fasil pou nou fer fas, parski pou mwa, mo misie pa ti kontan mo travay, me mo pe bizin travay zordi parski mo lasante pa bon, akoz sa mo pa travay boukou. Me la, kot mo pe gagne, mo pe al enn ti repase, al netway lakaz bann madam, enn ti kas, enn ti rasion zot done, mo pran, mo vini pou mo kapav gagn soulazman mo bann zanfan. La, lekol inn rerantre. La, yer mo'nn al travay pou mo gagn ti kas, pou mo vini, mo aste enn zafer, mo met dan zot dipin. Li pa pe fasil ditou. Enn kote, bolom ti bien malad, mo pe kapav fer so pansman. Mo tap so ledo, mo dir, "Kamal, pa kas latet, mo fer to pansman momem." Kan ti ena sa bann feray la, ti pe fer lamatier boukou. Sa kou mo ti a fot avoy le group. Ou ti pe fer pansman, ou ti pe fer pansman lakaz mem, bizin pey enn dimoun pou vinn fer pansman lakaz? Mo pa'nn pey personn parski mo pa ti ena lemwayin. Bhai Ali, mo dir ou fran, dokter ti dir sak 2 zour bizin al fer pansman. Mo pena mwayin pou pey 500 roupi pou taxi. Mo dir mo misie, mo tap so ledo, mo dir li pa gagn traka, Kamal, mo al kot Florida. Mo gagn mo kas, mo al travay, mo vini, mo al Florida, mo aste tou lekipman, mo vini momem. Mo fer mo misie so pansman toulezour momem. Toulezour mo fer pansman. Kouma nou le, sorry, Madam Sadna, mo interpel piblik an se moman. Kouma nou le sa dimoun la, so leta de sante ameliore? Li pena mem kas avek li pou li kapav fer le deplasman al dan enn sant ospitalie kot li kapav gagn enn tretman, li kapav gagn enn pansman. Bizin pey enn taxi 500 roupi toulezour, bizin rod enn dimoun ki pran 500 roupi li isi toulezour pou vinn fer pansman. Wi. Lerla mo ti dir li, mo dir, "Kamal, mo pena kas pou peye, to pe konpran, me eski momem mo pou fer to pansman toulezour?" Mo'nn get gete, get gete, enn de zour, so enn kamarad infirmie inn bien ed nou, mo pa pou... Wi, li travay klinik, li travay klinik, isi li bloke. Me selman enn de kou, li'nn vini, letan li'nn fer fer, mo'nn get gete, mo osi mo'nn koumans fer li. Lerla, mo dir li kouma, be kanmem, mo pa pou ena kas pou al amenn twa dispanser. Mo bizin gard sa kas la pou amenn bann zanfan la lekol, parski pa pe fasil. Fami pou vini. Me a sak fwa fami pou vini, pa pou donn ou. Nou ti pou fer enn lapel, petet, bann dimoun ki dan lezanviron, ki konn zot, bann dimoun ki pe trouv zot, ki rekonet zot lor Facebook an se moman, sur les trois plateformes de Omka Group, Omka Santé Plus, Omka Foundation e Omka Overseas Medical Care Assistance Limited. Zot kapav kontribie pou ki Bovinash Ropan kapav al koumans gagn so tretman e li koumans retourne, li vinn travay, so lavi kapav sanze. Ou dir nou, madam, ki ou pena kas pou pey pansman, ou al aste tou bann lekipman, tou bann medsinn, vinn lakaz, ou mem ou pe fer pansman ou misie? Wi, mo'nn al travay, mo'nn gagn zourne pou al netwaye lakaz dimoun, mo'nn al netwaye, mo'nn vini, mo'nn aste tou so pansman, mo'nn vini. Mo'nn fer so pansman momem. Mo fer enn lapel a bann dimoun ki pe get nou. Nou ena devan nou bann dimoun ki pena larzan, bann dimoun ki vreman pe trase gramatin pou manz tanto. Madam pe bizin atann gagn enn ti plas travay, netway enn lakaz oubien al fer enn ti travay netwayaz pou kapav gagn enn ti kas pou viv. Misie, pandan 8 mwa, pa pe travay depi aksidan, inn vini pa pe travay, ena senk zanfan dan lakaz. Ladernie fwa mo ti vinn kot zot, mo mem personelman, mo finn trouve senk zanfan dan lakaz, matla, zanfan ankor pe dormi dan salon, pa pe kapav zwenn le de bout lafin dimwa. Pa mem lafin dimwa, koumansman, omilie, lafin, nanye pa pe kapav zwenn de bout pou fer lemwa pase. Nou, an se moman, nou'nn ariv preske 200 000 roupi pou Bovinash, res 700 000 roupi. Di moman ki nou kapav gagn sa larzan la, Bovinash kapav et sou la responsabilite de Omka, nou avoy li dan Lenn, omwin li kapav koumans get sa lipie la e kapav koumans met lame pou kapav fer enn tretman ladan. Komie tan ou'nn ale vini lopital? Mo'nn ale vini, savedir, mo ti ale le 22, le 22, dernie randevou ki mo'nn fek ale le 22, mo'nn ale la merkredi. Merkredi, mo ti ale le 22. Mo ti al lopital le 22, li ti dir mwa, li pou tir sa plak la dan mo lipie. Be mwa, marse, mo pa koumans marse la. Mo pa koumans ditou. Lor lipie la, mo pa koumans, mo bizin mars avek beki. Li dir, ti plak la, letan mo al lopital, mo konsilte lopital. Inn fer X-ray mo lipie, letan mo get mo X-ray, mo trouve ki kot mo lipie ti kase la, ti ena feray dan mo lipie. Sa feray la inn res 5 mwa, 3 zour dan mo lipie. Sa, letan bann-la inn tir sa feray la dan mo lipie, mo boukou soufer, inn tir sa feray la, kri dan mo lipie sa. Ki pans ou enn feray ki travers ou lipie, ki res dan mo lipie 5 mwa, 3 zour, sa feray la inn tir kri dan mo lipie sa. Mo pa kone dan ki rezon inn tir kri dan mo lipie. Si pa bizin met enn kokainn, si pa bizin met kokainn. Zot inn tir kri dan mo lipie, san enn pikir, san nanye. Letan mo demann dokter la, dokter la, li dir mwa, ok, finn tire. Selman, mo ti soufer selman. Boukou soufer, mo soufer. Mo ti andan, mo ti deor kot laport la, mo larm pe koule koumsa, mo dir, ki kalite koumsa pe bizin tir kri koumsa? Mo pe priye touzour, mo pe fer mo lapriyer, li pe tir andan, mo larm pe koul tousel. Mo dir koumsa, ki koumsa, li deza pe soufer. Zot tir kri koumsa. Eski li lozik sa, Bhai Ali? Li tir kri sa bann feray la, li ti kapav met enn pikir, li. Me la, le 22 ou'nn ale la, ki'nn dir ou la, eski bizin tir plak? Li dir mwa dokter la, mo dir li, me mo pa pou dir dokter la so nom. Mo pe dir dokter la fer bes pou mwa. Mo dir li, be kouma pou fer sa la, be mo pa santi mo lipie tro bien andan. Parski plis ki 2 mwa, sa plak la dan mo lipie, kone, mo dir mo diabetik, mo mama inn perdi so lipie, mo mama inn perdi lipie, koup pous, koup lamwatie lipie, koupe. Ziska mo mama inn mor, 50 an, mo mama inn mor. Me mo boukou per. Dan lafami deza ena, mo ser osi gagn diabet. Mo osi mo gagn diabet. Me dan lafami deza ena, me mo per boukou, mo dir, mo donn 5 minit, mo kapav perdi mo lipie. Si mo perdi mo lipie, ki pou arive mwa? Senk zanfan, mo responsabilite. Vreman, li pa pou fasil. La, dimoun zot amenn lipie bien, pa pe fasil pou fer fas avek lavi. Aster, dime mo pena lipie. Si ariv mem problem, dan ki sirkonstans, dan ki sitiasion mo pou trouv mwa? Li pa pou fasil. Antretan, depi ki ou'nn fer aksidan, septam 2025, 8 mwa inn fini pase, ou pa finn gagn okenn led de lapar de bann otorite? Non, mo pa'nn gagn okenn led. Mo pa pou koz manti, ki mo bizin koz manti, mo pa'nn gagn ni okenn led. Ni personn pa vinn get mwa, ni okenn depite landrwa, personn pa vinn get mwa. Ki vinn dimann mwa mo nouvel. E Tokoro vinn get mwa divan mo laport. An vre dir, ena bann dimoun, mo madam ti al Siwala. Ena bann dimoun ki kapav ede, zot ede. Me pa tou dimoun. Bann dimoun ki Mo pou demann a bann internot ki pe get nou an se moman, se de partaze set video, partaz sa emision la. Nou bizin reach out to maximum person today. Nou bizin kapav fini ramas sa 700 000 roupi ki nou pe bizin pou Bovinas, pou ki li kapav al fer so tretman. Enn koup ki vreman avek senk anfan a ler responsabilite, pe retrouv zot dan enn sitiasion vreman, enn sitiasion preker. Yer nou finn koz avek enn koup ki inn finn al fer tretman aletranze e kan pe retourn Moris, pa pe kone, pena lakaz pou ale. Zordi nou ena enn koup avek senk zanfan, misie pa pe kapav travay akoz enn aksidan, lipie pa bon, pa pe kapav travay, pa pe kapav amenn kas dan lakaz. Zordi nou koz li kri-kri. Sa fer ou, ki sa fer ou, Kamal, kan ou enn zom, ou pa pe kapav amenn kas dan lakaz? Mo pe dir ou zafer, mwa. Parfwa mo gagn lager avek mo madam, mo dir li, to vinn, kouma dir, so, sa la, maya, kouma mo pou dir ou sa? Mo ki serse mo enn zom dan lakaz. Mo madam pe bizin al travay dan lakaz dimoun, al netway lakaz dimoun. Bon, tousala travay sa. Pe bizin al netway lakaz dimoun, ki zenn dimoun pa ti pe travay li. Mo tousel ti pe travay dan lakaz. Mo tousel ti pe nouri mo senk zanfan. Mo ti travay, mo tousel, mo ti pe travay, mo ti korek, mo ti pe gagn zourne korek, mo ti pe gagn lapey korek par semenn, mo ti pe kapav nouri mo fami. Mo ti pe ale, mo ti pe kapav ramas kas, selman mo ti pe kapav nouri mo fami, mo ti pe viv inpe alez. E la, mo santi mwa, mo rant dan enn trou, kot mo pa pe kapav sorti, mo pa pe kapav sorti ditou. E lor la pa fini, mo blese ziska septam lane pase. Mo pa pou koz ou manti, tansion, dimoun pou panse mo gagn pansion. Ziska septam lane pase, mo pa gagn pansion ditou. Ziska mo al pas lor enn board, mo pas lor enn board, pansion invalid. Mo pa pe dir ou ki mo pa gagn pansion, mo gagn ed sosial. Komie ed sosial ou gagne? Mo ti gagn, premie kou, mo ti gagn 4200, 4200. Apre, Komie? 4200. Mo gagn 4200. 4200 roupi? 4200, apre li vini, parfwa li vinn 3500, parfwa li vinn 3700. Mo pa kone ki bann la koupe ladan. Lerla finalman, mo gagn ankor kas sa. Me mo pe dir ou, mo fier sa kas la. Mo fier sa kas la. Parfwa mo telefonn biro pansion. Mo telefonn biro pansion, mo dimande si kas la inn verse. Eski mo bizin vinn laba? Mo pena kas pou mo servi. Mo pena kas pou mo servi. Parfwa mo pena swa, mo bann zanfan lekol. Mo pou fer enn lapel a bann internot mizilman ki pe get nou an se moman. Donk, mo rapel zot ki le frer Bovinash Ropon, li eligible for interest contribution. Donk, si zot ena larzan lintere e ki zot pa pe kone ki pou fer avek sa, zot kapav avoy nou. Nou pou kapav servi sa pou Bovinash Kamal ki kapav al fer so tretman. Zot kapav fer zot kontribision lor 300 450 748 030. Le nimero de kont li afise a lekran. Li totalman inkonsevab ki plis ki enn mwa ou lor lalis de Omka Foundation e ki nou pa kapav, pa pe reysi ramas sa larzan la. Donk, mo pou dir a lapopilasion zordi, an se moman mem, le montan total pou ki Bovinash kapav al fer so tretman, li 985 000 roupi. Nou'nn fini ramas preske 200 000 roupi ladan, res 700 000. Dan sa 700 000 la, mo pe bizin ramas selman 552 000 roupi aktielman zordi la. Si nou kapav ramas 552 000 roupi, aktielman, si gagn 552 000 roupi, mo kone mo kapav pey loperasion e so priz an sarz medikal, nou kapav met ou dan avion pli vit posib, Bovinash. Donc, je vais demander à tout le monde qui nous regarde en ce moment de partager cette vidéo. Tan nou pa gagn sa kas la, live pa pou termine. Sorry Aki, sorry Yael, zot pou bizin la enn tipe ziska tar zordi. Tan nou pa ramas sa larzan la, nou pa pou terminn sa direk la, nou pa pou terminn sa live la. Bovinash Kamal ena sink zanfan a so sarz. Depi le 25, depi septam 2025, li fer enn aksidan. Li dir nou so lipie inn rant dan enn zelron loto. Li enn manev pozer karo, 8 mwa li pa pe travay, li ena sink zanfan a so sarz. So madam pe bizin fie pou gagn enn ti travay par isi, enn ti travay par la, al netwaye kot dimoun, pe bizin al fer sa. Selman 552 000 roupi, medam, mesie, si nou ramas sa an se moman, nou ramas sa se swar, mo promet zot, prosin vol ki ena, Bovinash lor sa vol la, li pe al Lenn, pli pros, pli pre ki ena, nou pe avoy li Lenn pou li kapav koumans, dokter kapav koumans tret sa lipie la. Ou dir nou, ou'nn al lopital le 22, lopital ki'nn fer, inn dir ou bizin tir plak la, inn tir plak, pa'nn tir plak? Non, pa'nn tir plak la. Mo dir li si pou tir plak la. Li dir mwa, non, bon, pa pou dir dokter la so nom, li dir mwa dokter la pa'nn vinn travay zordi, dokter la deza an konze. Me mo dir li, me mo lipie malad, mo pa santi mo lipie bien. Mo dir dokter, mo pa santi mo lipie bien andan. Li dir mwa non, lipie la ok li, mo dir li, me mwa mo kone, mo santi mo lipie fer mal. Kot dimal la lanse, kot mo pous, kot pena dimal, lipie la fer mal. Me mo dir li, mo pa santi lipie la bien ditou. Li dir mwa non, lipie la bien, li mark medsinn, li mark medsinn, li mark so bann medsinn, so bann soz, li mark enn papie X-ray, li dir mwa kan mo vini, lot kou, e fer X-ray avek sa. E lor la mo pou dir, zafer, mo pa koz, mo osi, mo al lopital, mo pa gagn dimoun, mo pa kapav marse, mwa. Pran kot lopital. Aki, ogmant le son enn kou isi. Ogmant le son enn ti kout isi. Kontign koze, Bovinash. Letan mo rant lopital, pena kalez dan lopital. Mo pe dir ou, mo pa kapav marse, mo lipie tranble koumsa, lipie drwat la tranble koumsa. Pena lafors. Pena lafors ditou, me mo pena lafors ditou, mo pa pe, mo marse avek sa beki la, mo fer letour lopital ar sa beki la. Vreman, li pa fasil pran lipie ki'nn kase, mwa, mo pa kapav marse, mo bizin marse avek mo beki. Pena kalez. Parski letan mo al lopital laba, ena boukou dimoun ki devan mwa. Mo bizin atann. Mo bizin atann, mo bizin ena, parfwa ou bizin ena pasians, wi. Me si ou deza pe soufer, ou soufer plis ki sa ankor. Ou soufer plis ki sa ankor. Si ou dir ou gagn kalez pou asize, korek, ou gagn kalez pou asize, ou relax. Pena kalez, ou bizin diboute. Pena sez, pena nanye, ou bizin diboute. Demande si zot dir pena. Pena. Si ou gagn kalez isi, ou poz lipie lor kalez. Li pena, li pena. Dimoun get ou dan enn lot fason kan ou dan sa sitiasion la, Madam Sadna? Ou paret bien tris kot ou ete, ou paret bien fatige isi. Kouma ou pe viv sa? Pa pe fasil. Pa pe fasil, Bhai Ali. Mo pa pe kapav explik ou li, me pa pe fasil. Bien difisil, bien. Bien difisil. Enn dimoun, nou pena enn zanfan, nou ena sink. Nou bizin riye devan nou bann zanfan. Nou pa dir ni nou problem. Parski zot pe aprann. Zot pe aprann. Mo dir ou fran, bay Ali, nou pena ledikasion, nou, hein. Sa bann mesaz la, mo gran tifi, sa. Nou pa kone, nou. Nou pa konn lir. Bolom si pa konn lir. Selman nou pale, nou bann zanfan pas mizer, nou. Nou fer zis tou pou zot. Zis tou. Nou aksepte, nou, nou pa manze. Tigit inn reste la, nou pou donn zot pou al lekol. Se nou ki kone, nou pa dir personn osi. Bon, pou dir, mo prop, mo bann fami, mo pa dir. Bon, pou dir, nou fer bay Ali, inn gagn 8 mwa ziska mo blese. Mo pa pou koz manti, mo ena mo bann kouzinn ki aste rasion, mo aste rasion, hein. Bwat sardinn, bwat ton, bwat somon, burger, fish finger, zot aste, zot amene pou mwa. Wi. Selman pou mwa, avek mo prop kas. 8 mwa, mo pa pe kapav aste. Pe fier dimoun, kouma ti koze, nou pe fier dimoun, bay Ali. Mo kouzinn. Kan dimoun pou vinn, pou amenn enn ti sak rasion, nou pou gagn ti manze demin. Nou, an 2026, an se moman, nou pa gagn drwa ena dimoun dan se sitiasion la. Sirtou dan lakaz kot ena sink zanfan ki pe al lekol. Pa kapav ena paran pe fie kan dimoun pou vinn donn zot. Nou konpran zot sitiasion. Nou konpran ki pa pe kapav travay, me selman li inposib akoz ena zanfan dan sa lakaz la. Bovinash Kamal so lipie, medam, mesie, nou pe pran sarz 550 000 roupi, 552 000 roupi si nou kapav ramase zordi. Apre leres, nou ava gete ki pou fer. 552 000 roupi, si kapav ramase la aktielman, nou kapav promet zot ki dan prosin vol ki pou al Lenn, nou met Bovinash dan vol, li kapav. Be, enn zafer la, si zot pou ale la, kisannla pou get zanfan? Mo ser pou get mo zanfan. Mo ser pou get mo zanfan. Apart mo belser, nou pa kit zanfan. Nou pa kit zanfan, mo pa kit zanfan kot personn, mo. Se zis li ki konpran nou bann zanfan. Zot move, zot ti dezord, zot, kouma zot ete. Apre nou ena enn mis ki donn zot leson. Gratwi, hein, parski li kone nou dan bez. Me Bovinash, to pou al dan Lenn pou enn bon letan la, hein, nou pe get trouve isi ki estimated duration, inn met selman 30 zour, me li pou al odela de 30 zour, sa. Wi, wi, wi. Wi, sa nou pa gagn traka kote zanfan ditou, parski nou belser, anfin, so ser, li bien pros avek nou, li bien konpran nou. Pou nou, nou kit nou zanfan, nou pou ferm nou lizie, nou pou kit nou zanfan avek li. San okenn problem, san okenn stres. San okenn stres. E mo ser, si ena trwa tifi, konpran mo zanfan, e mo zanfan dezin res kot li. Non, me se pa posib. Se pa posib, se inkonsevab ki nou pe bizin, ou pe bizin dir a lantenn, fer tou dimoun kone ki ou pe bizin fie pou ki dimoun vinn donn enn ti manze dan lakaz, pou ki zot kapav. Me nou an 2026, pa kapav roule, pa kapav kontigne koumsa. Pe livre, ale, bay Ale. Se vre, laverite, ha. Laverite, mo pa pou koz manti. Mo pa pou koz manti. Mo kouzin ki zour la vini aste. Mo al travay, mo al repase, mo misie sonn mwa. Li dir mwa, to kone sa, non? Mo pe demann twa ki pou kwi zordi. Mo dir li, pe pena nanye. Kan mo vini, mo pa amenn kas saler, mo pa aste ti zafer. Li dir mwa, to kone, mo kouzin amenn enpe rasion pou mwa. Mwa, mo pe gagn kantite pou pran li, me mo pe bizin pran. So, anfin, boukou dimoun inn ed nou, mo pa pe koz manti. Mem dan landrwa si, zot inn bien ed nou. Me a sak fwa, zot pa pou vinn ed nou. A sak fwa, zot pa pou vinn ed nou. Enn dimoun ka vini, donn 500 roupi, enn dimoun ka vini. Nou fie, nou atann kan dimoun pou vinn get nou. Nou atann. Nou pa ti enn dimoun viv kouma nou. Donk, mo fer enn lapel a tou bann dimoun dan landrwa Terre Rouge, Montagne Longue, mem ziska Vallée des Prêtres, mo fer enn lapel a misie Ashok Soubron, mo fer enn lapel a madam Annabelle Savabaddy, mo fer enn lapel a lonorab Ludovic Caserne. Donk, si zot kapav deplase, al get Kamal, aport enn ti soutien par rapor a sa. Kote Omka Foundation, 552 000 roupi, mo pe demann finans pou fer mwa gagn enn update komie nou finn arive. Deki finans update mwa, mo pou kapav update lapopilasion komie kas ki nou finn arive depi sa komansman ki nou pe fer levée de fonds pou Bovinash Ropen, abitan de Florida Lane, Terre Rouge, le 25, le septam 2025, li fer enn aksidan grav, so lipie kase, get so lipie dan ki kondision ete zordi, lezo inn sorti, feray inn bizin tire, inn tir kri. Donk, ena boukou kiksoz pou al fer pou Bovinash, ena osteomyelitis, ena medical management, ena plizier kiksoz, me an plis de sa, ena An plis de sa problem medikal la, ena enn problem ki vreman pli grav, pli profon, enn problem plis sosial, nou kapav dir li, nou pa kapav ena an 2026 enn dimoun, enn koup avek sink zanfan ki pe bizin atann dimoun pas get zot pou kapav donn enn tigit manze. Be madam Sadna, ou pa'nn fer nou kone sa? Non, parski, bon, dir, mo ti pe al kot bann dimoun, sa mwa vinn fer enn ti louvraz, enn ti repase, enn ti sa, mo ti pe trase. Me selman nou ti pe atann kan dimoun vinn get nou osi, parski ena fwa mo pa kapav bay ali. Mo lipe fini anfle depi mo ti dan aksidan la. Mo lipe fini anfle, mo vini la. Ou osi ou ti fer aksidan ansam? Wi, mo ti avek li, mwa. Mo lipe tousala ti anfle. 3 semenn mo pa marse, se mor. Dousman, dousman, mo pran beki enn la, mo al get li kouma tet anto. Mo ale, mo se kem li anfle. Me aksidan la, sorry, mo demann zot, be lapolis ki'nn fer ladan, li'nn fer travay, inn kone ziska ler ki'nn arive ek bann Lapolis inn Kot inn arive, sa ki'nn arive se zour, se tou. Me pena ankor. Li kone ki loto la, li antour, loto la, li derape, ki loto la, dimann li derape, li sot dan, li separ enn trou, li sot dan so lane, li sot dan so lane, li frene, li frene, koumsa li vini, li tap avek mwa. Li sot dan so lane. Pa gagn letan mem. Mo pa gagn, non. Mo dir li get devan, li fini tro tar. Li fini vinn enn sel kout, li vinn devan nou. Li tike, erezman li tike, si li pa ti tike, li pran mwa, mo ti pou ariv enn grav. Mo ti pou tap ali. Ena enn misie, Vishek Jiten, ki dir li pou fer get sa kote rasion la, si pou kapav gagn, fer zot gagn ti rasion, li dir bliye minis, gaspiyaz. Mo, touzour, mo lans enn apel a misie Ashok Soubron, mo lans enn apel a Annabelle Savabaddy, e mo lans enn apel a Ludovic Kazin, zot trouv dan nimero 4, non? Kot, dan nimero 4, sa? Nimero 4, sa, Terre Rouge. Nimero 4. Misie Ashok, le minis Ashok Soubron, Annabelle Savabaddy e Ludovic Kazin, lor enn humanitarian ground, gete si kapav ed Bovinas ziska ki nou resi ramas so kas pou avoy li dan Lenn pou fer so loperasion e fer so tretman par rapor a so lipie ki'nn arive. Me pa posib, be zour ki pena personn vinn get zot, kouma zot fer? Ki ena? Seki ena, nou trase nou kwi. Pou vi nou bann zanfan pa dormi san vi, vant vid. Zot dir mwa seki ena, seki, be si pena nanye, ki ena? Seki ena, se ena lafarinn, mo fer enn ti roti. Met dibir bann zanfan zot manze, si pena lafarinn, mo rousi enn tigit diri avek zwayon, enn ti sa. Nou mama, nou pa pou les nou zanfan dormi koumsa mem. Boukou dimoun pe get nou la. Nou, nou mama, zame nou pou les nou zanfan dormi san vant vid. Nou, nou aksepte, nou. Mo fer enn lapel a bann dimoun ki pe get nou an se moman. Se premie dabor, kontribie dan kont de Bovinas Ropen, le 300 450 748 030, pou ki li kapav gagn so kas pou li al fer so tretman. Dan 985 000 roupi, preske 1 milion roupi, inn fini ramas 200 000 roupi, res 700 000. Dan 700 000, zordi la, si nou koze, nou kapav ramas 552 000 roupi. Prosin vol, Bovinas pe rant lor vol, li pe al an Inn pou koumans resevwar so tretman. Ou ti pe dir nou, Madam Sadna? Pi, se sa, mo pe dir ou, ena fwa pena nanye, me se bon, bizin trase, nou, nou mama, nou pa pou kapav les nou zanfan dormi koumsa mem. Nou trase, parski sa, mo'nn aprann avek mo mama, nou osi nou ti ena 10 zanfan, me mo mama ti bien sakrifis pou nou. Mem enn tigit diri, diri kanz, nou pe manze. Me mwa isi, mo koumsa. Mo panse tou mama koumsa. Nou pa pou les zot zanfan dormi koumsa, sirtou get gran la mem, li al kolez. Li enn zanfan, li debriyar, li tou, me mo pa kapav les mo zanfan koumsa, mem mo kat la osi. Zot enn tipe dezorder, me se mo apel mo zanfan. Mo tou parey, nou trase. Zis ki fer nou leker fer mal, nou zanfan pe ankor dormi anba, parski mo mem ti pe ranz lakaz. Li mem inn ranz lakaz la. Be nou dir koumsa, nou pou ranz pa deryer, aster nou pou donn sakenn zot lasam, be pa'nn fouti. Pa'nn fouti. Nou leker fer mal kan nou gete nou zanfan pe ankor dormi anba. Lafreser pe rantre. Nou zanfan pe dormi anba. Leker fer mal, bay ali. Pa fasil. Pa fasil. Kouma gran la, mem kan li leve gramatin, dir, "Mama, mo lekor pe fer mal." Mo dir li, "Pran ti pasians, Betty, nou pou resi. Nou pou resi. Pran ti pasians." Ou bann zanfan ki laz ena? Mo gran ena 14 an. Apre mo segon ena 12 an. Apre, mo ena enn 6 an, mo ena de 9 an. Pa fasil, Bhai Ali. Mo pe demann zot ki pe get nou, mo pe krwaz mo lame ar zot tou. Mo pa ti atann mo pou vinn enn pozision parey ki mo pe bizin krwaz lame ar tou dimoun. Si ti kapav ed nou, pou mo misie gagn so tretman pli vit ki kapav, nou kapav trouv nou lizour, parski pa pe fasil ditou. Sa ki trap sa pwalon la ki pe kone. Ena fwa mo sorti travay vini, mo misie ankoler avek mwa. Li kriye avek mwa, li dir mwa, "Be, sa mwa mo pe asize, twa to pe travay, to pe vini." Mo dir li, "Ki mo pou fer bolom? Mo bizin, bizin non." Li kriye avek mwa, mo fer koumadir mo pa tande, mo si mo kone so latet fatige, li parski li pa fasil. E sa mem mo ti pou al demann Kamal la. Donk, Kamal res lakaz enn zourne, me ki pase dan latet? Mo pa le selman ou al pronons sa mo ki ou ti dir mwa dernie fwa la. Mo zis anvi ki ou fer dimoun konpran ki pas dan ou latet depi 8 mwa, ou'nn fer enn aksidan, ou'nn retrouv ou lakaz, ou gagn 4200 roupi avek led sosial, ou pa pe kapav travay, ou madam pe bizin al travay lakaz dimoun pou kapav manze. Ki pas dan ou latet la? Imazine, be sa, enn dimoun pou travay toulezour, mo leve, mo al travay, mwa. Enn sekou, mo dan bizin sekou, koumadir, kouma mo pou dir ou sa? Kot ou pe trouv mwa la, kot ou pe trouv mwa pe asize la, la mo pa asize toulezour. Mo pa pou asize la, sa, mo santi mwa tousel. E ok, kan mo madam la, mo santi mwa korek, mo bann zanfan la. Bann la fer dezord, fer si. Li ok. Mo kone bann zanfan la, la, mo gagn rol. Me kan personn pa la dan lakaz, mo tousel, mo asize la. Lerla ki mo al santi mwa ki touse, kouma mo leker fer mal, mo dir, be sa, kouma mo kapav fer enn aksidan? Ki zour la mo pe koz avek mo madam, mo pe dir li koumsa, be sa, inn gagn 8 mwa ziska mo fer aksidan. Taler ti mama pou fer septam, pou fer 1 an. Mo fer aksidan, mo pa pe kapav marse. 8 mwa pa pe kapav marse. 8 mwa pa debout lor mo lipie. Ena problem la. Ena problem la. Me kan mo pou bien? Kan mo pou bien? Kan mo pou bien? Sa mem toulezour mo dir, kan mo pou bien? Li dir mwa pran kouraz. Me se moman mo tap laport Omka, mo kone pou ena, mo trouve, mo kone pou ena enn solision. Pou bizin enn mirak. Pou bizin enn mirak. Pou bizin. Wi. Pou bizin enn mirak. Nou pe gard konfians, nou gard konfians, nou gard konfians lor tou dimoun. Mo kone Morisien, zot ena bon leker, pa tou dimoun ki move lor later. Ena boukou dimoun ena bon leker, ena boukou dimoun kontan ede. Ede. Mo pa pou dir enn zafer, mo pe koz ou manti. Yer letan nou pe get sa video, sa bebe la, Ezekiel. Ezekiel. Nou deza enn lakaz ki mo madam ti pe reste anba Le Hochet, deza enn lokater ladan. Be sa lokater la, enn etranze, sa enn sel lasam ena. Nou ti pe dir, be, si, koumadir, si pa ti ena personn dan lakaz la, nou ti pou dir, be, misie la, be so madam, pran so bebe, vini, li res dan lakaz la, li si pey so kouran, delo, li reste. E finalman, ena deza enn lokater dan lakaz la, li difisil, mwayin pou nou ti enn lokater. Gouvernman pa donn zot okenn ed, pa donn sa bann zanfan la okenn ed la pou al lekol, pou al... Non, nanye. Non, nanye, non. Kan mo'nn fer aksidan, pena personn ki vinn get mwa kote gouvernman, pena personn. Mo vini, mo ti dir dokter la, be, si mo'nn fer aksidan, get enn kou, apre mo pe gagn pansion, kouma mo fer sink zanfan? E lor la, sa misie ki'nn tap avek mwa la. Sa misie ki'nn tap avek mwa la, se enn misie indou, mwa, ki'nn tap avek mwa. Mo pou dir ou pa pran okenn non lor lantenn la, hein? Pa gard lakaz. Sa misie ki'nn tap avek mwa la, li ti tap avek mwa, li pa get mwa ditou. Li promet nou selman. Selman li promet nou kan li... Li ti promet nou, zour li tap avek nou la, li ti pe trap mo misie so lipie kouma lor sime, mo ti lot kote mwa. Mo ti pe kapav leve pou li mem ki'nn trap mo lipie, ki'nn reaziste lipie la. Li trap mo lipie. Ou al lopital, nou pou get tou nou. Kouma mo misie inn tape, premie zafer, semenn sorti so labous, e to kas mo lipie, mo ena sink zanfan, kouma mo pou fer? Mo tousel travay. Mo, kouma mo'nn fer aksidan, zour li'nn desann dan loto la, mo pe dir li ta, mo pa pou koz manti, mo'nn zour li dan aksidan ki mo'nn fer la. Mo'nn blese grav. Mo pe dir mo tourn mo lipie, mwayin la pandan, mo pe dir mo lipie pe pandan, ha. Dan soulie. Soulie la pe pandan dan bout lapo. Mo pe dir mo lipie pe pandan dan bout lapo, ha. Mo madam pe dir mwa, to'nn blese, mo dir li, mo lipie inn sote. Mo dir, mo lipie, mo pe dir, kouma pena disan lerla. E li vini, li trap mo lipie, mo dir li, bos, ou sot laba, vinn tap avek mwa isi. Li dir mwa koumsa, sorry bos, mo dir, sorry, ou gete ki fer mo lipie, ou dir mwa sorry. Lerla mo dir li, kouma mo pou fer, mo ena sink zanfan pou mo nouri. La osi mem mo dir li, kouma mo tape. Mo dir li, mo ena sink zanfan, kouma mo pou fer la? Mo dir li, fer rann mwa enn servis, ou gete ki ou kapav fer pou mwa, get mo bann zanfan. Ki pa ena mo kiksoz, ou gete, li promet mwa, li dir mwa, wi, ok, pa gagn traka, so mama sorti dan loto la. Li dir mwa, pa gagn traka, mo get mo sa, ou mo pou get ou bann zanfan. Selman pena enn zour ki li vinn get mo bann zanfan. Li donn nimero telefonn tou. Azordi mo pe koz ar ou, li donn mwa so nimero telefonn tou. Personel, li dir nou tronp nimero. Li dir mwa mo tronp nimero. Li dir mwa nou pa fer okenn aksidan, li. Pa fer okenn aksidan. Mo dir li, ou mem ou donn mwa nimero telefonn la. Li dir li, ou enn mama, ou pa pe konpran, ou pa pe santi sa soufrans ki nou pe pase la, ou enn mama, ou pe dir nou, ou pa'nn tape, ou garson pa'nn tape avek nou, li koupe, li blok nou, li blok mo telefonn, li blok mo telefonn. Li koup mo telefonn, li blok mo telefonn. Avan li koup mo telefonn, mo dir li, ebe, ou ti bizin zour tap avek mwa, be zot ti bizin donn nimero ki bizin done, mo ti telefonn dimoun ki tap avek mwa. E se finalman so mama, garson la so mama, ha. Li dir enn fami, ha. Li dir enn fami, ha. Ler mo dir li, be, mo pa pe travay, mo isi. Me finalman, mo fer koumsa, ki kapav ed mwa. Finalman, mo pa koz manti, mo al get li devan so laport tou. Misie la, mo resi kot li reste. Mo dir li ki kalite imanite zot ete, zot tap avek mwa, zot kas mo lipie, zot tanto ena enn aksidan. Lerla li dir mwa ki lapolis pe deza pourswiv zot dan aksidan la, akoz zot anto dan aksidan la, lapolis pe deza pourswiv zot. Mo dir zot, bon, dakor, lapolis pe pourswiv zot. Me selman enn tigit limanite pena. Dimann li si mo ena kiksoz dan mo lakaz, si mo mank kiksoz dan mo lakaz, kouma mo pe fer pou mo viv avek sink zanfan? Kouma mo pe fer, mo pe viv avek sink zanfan? Mo dir li, zot pa telefonn mwa, ni enn kou telefonn. E ena enn frer ki travay dan gouvernman, mo pou dir ou sa misie ki tap avek mwa leskalie, mo pankor trouv so figir. So frer ki ti tap mo lipie lor sime la, li pa ti pe roule li. Li, mo al gete finalman, li mem ki vinn okouran avek, li vinn zwenn avek mwa. Li dir mwa, pa gagn traka, nou pou fer enn zafer. Mo dir li, 5 mwa. 5 mwa mo blese. Zame ou vinn kit enn roupi kot mwa. Zame ou vinn aste enn, si pa enn dipin, mo dir mo bann zanfan, be blok sa, sa mena, be trase, pena ditou, pena nanye. Lerla finalman, kouma mo tap laport Omka, mo gagn sa bann papie la, mo al get misie la ankor enn kou. Mo dir li, finalman, mo revinn get li deziem kou. Mo dir li, premie kou mo vinn get ou, ou pa'nn revinn ver mwa ankor. Fer koumadir li tap avek enn ros, li ale. Mo konpran, mo pa pe dir ki bann la ti fer par respre, vinn tap avek mwa. Mo kone enn aksidan. Me selman dimoun bizin enn tigit limanite. Enn tigit limanite. E non, nou tap avek li, nou kone nou pa anto, nou tap avek li, enn aksidan. Me vinn get mwa. Vinn get mwa, konn mo problem, vinn get mwa. Ti kapav soulaz mwa, pena. Lerla finalman, deziem kou, mo re get misie la devan so laport. Mwa, mo deranze, mo pran loto, mo ale, mo get devan so laport. Mo dir li pa pe fasil, mo pe bizin al opere deor, pe kout tan kas, tan kas, Omka pe kout tan kas, gete si to kapav ed mwa. Gete, mo dir misie la, mo pa pe dir ou vann ou lakaz, vann ou lor, vann ou loto, vann nanye. Gete komie ou kapav trase ou depann mwa, kan 1000, 2000, 3000, gete si ou kapav kontribie pou mwa, pou mo kapav fer mo operasion. Lerla li dir mwa, be, mo ena enn sit pou mo gagne, mo ena enn sit pou mo gagne, lerla li pou pran sa kas sit la, li pou donn mwa. Lerla finalman, li donn mwa 15 000 roupi. Li dous mwa 15 000 roupi, li pa dous mwa, li dous direk dan kont Omka, li screenshot foto la, li avoy mwa. Se sa tou. Apre, li pa fer nanye. Nou demann a tou dimoun ki pe get nou an se moman, medam, mesie, zot kapav dous lor 000 450 748 030, 000 450 748 030. Zistwar de madam Sadna e de misie Kamal, mo sir ki pe tous boukou dimoun, pe emi avek sa. Ena boukou dimoun pe dir donn zot nimero telefonn, fer kone, ena dimoun pe dir ki zot pou fer laranzman pou gete si kapav fer zot gagn de trwa kiksoz par rapor a rasion. Mwa, mo pou demann bann dimoun kontribie dan kont de Omka Foundation pou ki nou kapav empower sa dimoun la, empower sa zom dan enn lakaz ki pa pe kapav travay, omwin li kapav al travay, nouri so fami, ena sink zanfan lor so responsabilite. Alor, pou nou explik enn tipe medikalman ki'nn ariv lipie de misie Bovinash Ropon, li finn ena so tibia fibula ki finn eklate apre laksidan, inn kase, e li ena osi osteomyelitis, de kondision ki vreman pou bizin boukou letan e pou bizin boukou datansion pou kapav fer sa tretman la vinn posib. À ce jour, on vous demande 552 000 roupies pou ki nou kapav fer an sort pli vit posib nou met Bovinash dan avion. Li dir nou so ser pou okip bann zanfan, donk li pou kapav ale, omwin li al fer li swagne. Omka Foundation, samem so travay, Omka Foundation, samem so mision. Se de empower bann dimoun ki vreman, kan zot dan sa sitiasion ki zot pe trouve aster la la, pe bizin fie kan enn dimoun pe vinn donn enn bout dipin, pe vinn donn enn ti rasion pou kapav manze, pe bizin fie pou kapav gagn enn ti travay, al travay netwaye, al travay lakaz dimoun pou kapav gagn enn ti manze bwar. Ena boukou dimoun ki fer sa travay la, ena boukou dimoun ki pe viv de sa travay la, me sitiasion de Bovinash Ropon, de so madam e de so de zanfan, li vreman preker. Li inposib ki a Lil Moris, an 2026, nou ena touzour dimoun ki pe bizin fie vizit de bann lezot dimoun pou kapav manze, vouzot. 4500 roupi ou gagne depi social aid avek gouvernman. 4500 roupi, ki ou fer ar sa? Me 4500, kouma rann Dim Price? Dim Price mem pa pe rantre. Ou kapav al Dream Price avek 4500 roupi, 4200 roupi, zordi zour la, ou kapav rant dan Dream Price? Ki ou pou al aste? Enn sak plastik? Enn sak plastik, kouma mo pou explik ou? Enn bwat diber. Pa pe fasil, pa pe fasil, tou zafer inn ser, kouma ou aste enn zafer, ha, enn kas reste, mo vini, mo dir, kouma li rezis sa mem. Li dir mwa pa fer nanye. Gard li, bann zanfan la pou al lekol demin, zot pou rod gato. Nou gard li. Ki gagne? Aster zanfan inn rant lekol. Latet pli fatige, selman nou pa montre zot. Nou pa montre zot, nou pa donn zot presion, parski zot inpe tipti, tipti. Gran la pe fer kolez, nou pa donn zot stres. Nou koze riye, badine. Mo bann zanfan telman trouv mwa pe plak dan mo lipie, pe feray dan mo lipie. Ena fwa Kamal koz tousel. Mo koz tousel. Li fer enn kout koler, ha. Fer koler, ena fwa bann zanfan dir, "Ah, papa pe vinn fou." Mo dir li, res trankil. Pa dir res trankil. So latet fatige, sey konpran papa, papa malad. Pa dir li koumsa. Se zanfan, ha, zanfan. Zanfan, pa kone ki zot pe koze, zanfan, non? Fo pa mo traumatize mo. E mo asize, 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 asize. Nou fer enn apel a bann konpagni ki pe get sa, si zot ena kit reprezantan CSR oubien kit bann dimoun ki dan bann gran konpagni ki kapav sponsor sa loperasion la, ki kapav sponsor sa pasian la, so case. Donk, mo lans enn apel, vous êtes la bienvenue. Zot kapav rant an kontak avek Omka Foundation, rant an kontak avek Misie Zahir Pierre Bacchus, oubien avek mwa mem par rapor a enn sponsorship de enn loperasion. Gete, medam, mesie, se pa enn dimoun ki pa pe sipoze travay, enn dimoun ki pa sipoze bien, ki pe vinn demann so lasante avek ou. Madam Sadna pe bizin met so lame ansam, pe bizin, koumadir, demann sarite pou dimoun kapav kontribie pou so misie kapav al fer enn tretman. Nou pe demann 552 000 la, la, si nou resi ramas 552 000, avan ki nou terminn sa live la, nou pou fer enn gro lavans e ki nou pou kapav omwin soulaz Bovinash Kamal avek so madam, ki omwin zot pou kapav kone kan zot pou kapav al fer zot tretman. Enn mwa depi ki zot lor contribution update de Omka Foundation. Mo rapel enn tipe listorik. Donk, an septam 2025, enn aksidan arive. Kot sa ti ete sa? Solitude? Depine. Depine. Enn aksidan a Depine. Donk, Kamal lor so motosiklet ek so madam, enn loto sorti dan enn lot lane, vini, vinn tap avek li. 8 mwa li pa travay, 8 mwa li pa pe kapav dibout lor so lipie, li ena sink zanfan lor so responsabilite, pe bizin atann dimoun vinn get zot lakaz pou amenn enn ti zafer, enn ti rasion pou zot kapav viv, zot kapav sirviv pou, nou an 2026, mo fer enn lapel osi a bann minister, a bann junior minister, pe inport kisannla ki pe rod, ki pe anvi ede, ki pe get nou, mo fer enn lapel, nou nimero telefonn la, nou telefonn on, zot kapav telefonn nou, intervenir, fer kone ki zot pou fer enn don, e osi, nou kapav, omwin nou kapav budget nou lor sa bann kontribision ki nou pou gagne avek piblik pou Bovinash Ropon al fer so tretman. Ou dir mwa personn pa'nn vinn, pena okenn politisien, sipa ki, ki... Personn pa vinn, personn. Mo krwar ou telefonn pe sone la. Kapav bann dimoun ki pe get live la, ena enn dimoun inn met ou nimero telefonn, mo trouve. Kapav enn dimoun ki pe get live, ki pe telefonn ou, Me mo pou demann ou, ninport ki kontribision ki ou gagne par rapor a an espes, ou pou bizin revinn met sa a Omka Foundation, ou bizin met sa dan ou kont de fondasion, parski primordial la, nou bizin kapav fer ou gagn ou tretman, fer ou swivi medikal e fer ou loperasion pou ki kapav, dime ou kapav dibout lor ou lipie e kapav swegn ou lafami. Antretan, nou pou fer enn lapel a bann dimoun ki pe get nou, bann diaspora morisienn ki pe get nou an se moman. Si zot a lexteryer e ki zot anvi fer enn kontribision, alor the IBAN number, li MU 30 MCBL 0901 0004 50748 030 000 MUR. Donk, zot ena IBAN number ki afise lor foundation letter e lor contribution update ki s'affiche à l'écran à l'instant. Medam, mesie, mo pou les zot mintnan, piblik, interazir avek seki pe arive. Ena enn lot dimoun inn avoy mesaz ankor, Salini Gobardon, ki dir, li isi, li pe bizin opere, mo lasante pa bon, fini fer 2 mwa depi ki mo pe atann. Mo exkiz mwa avek tou dimoun ki pe atann lor lalis d'atant de Omka. Malerezman, we are limited to a certain number of cases that we can handle at once. Donk la, azordi, lemision li lor Bovinash Ropen. Rakont nou enn ti kout, Madam Sadna, depi ki ou misie, avan ki ou misie malad, kouma lavi ti ete, apre kan ou misie malad, kouma lavi inn vini? Lavi ti bien, ti zoli, ti ere, plito. Mo panse boukou dimoun konn mwa, mo enn dimoun, mo kontan fer TikTok. E finalman, mo pena enn sourir pou mo fer enn TikTok. Mo abitie fer, li osi fer TikTok ansam, enn ti komik, enn ti joke. Me tou inn devinn anba lao, mo pa kone ki'nn ariv nou enn kou. Depi inn ariv aksidan, nou perdi partou. Ou fer TikTok? Wi. Ok. Ou kapav partaz video la lor TikTok? Wi. Mo deza fini met so video ki ou ti fer dernie fwa. Wi. Mo fini mete, be, mo pa kone. Fer sa ki mo pe dir popilasion, si ti kapav ed nou. Mo pa pe demann zot boukou, mo pe demann zot zis pou mo misie gagn so gerizon, pou li kapav debout lor so lipie, pou nou kapav retourn kouma nou ti ete avan. Mo bann zanfan ena sourir la. Kitfwa mo bann zanfan pa kapav dir nou, me zot konn tourn nou koumsa, zot gard andan, zot pa dir nou ena fwa, parski nou deza nou ena nou presion. Mo misie so lipie, nou atann mem toulezour kan nou, Omka pou telefone pou dir, "Eh, demin zot pe ale. Madam, demin ou pe ale." Nou atann toulezour, mo leve, mo fer mo lapriyer, mo demande, fer nou resi, fer nou resi, fer li bien. Ena fwa kan mo get li, mwa mo sagrin. Mo pa pe kapav fer nanye pou li. Mo pa pe kapav, mo pa pe kapav. Ki mo demann Bondie, ki mo kapav fer pou mo misie gagn, ki dimoun kontribie. Ou pa pe kapav fors dimoun si pou kontribie. Pa donn nou lame, ha. Me selman mo pe demann Bondie toulezour, be bizin enn mirak pou nou, pou enn zour. Mo dir mo misie, pa dekouraze. Sel mo kapav dir li, ki mo kapav dir? Parski li dan so lipie, ha, li pe santi. Li pe gagn depresion. Aster kan li fer koumsa, mo dir li, "Kamal, to kone, to fer koumsa, to dekouraz mwa. Mo pe al travay la, les mwa trankil, mo pou vini tanto." A sak fwa li sonn mwa. Ki li tousel, li tromatize dan lakaz, li tousel. Mo bizin fer vit, vit, vit. Lot fwa la, mo'nn al repase, get kouma mo'nn brile, bay ali. Mo'nn brile. Mo'nn al repase kot enn madam, get kouma mo'nn fini brile. Partou, partou mo'nn brile. Mo lespri pa an plas, mo res mazine, mo lespri vwayaze. Kan nou gagn nou, kan pou ariv sa zour la, ou kone, bay ali, konbien kout mo'nn fini prepar mo valiz pou ale? Retire, remete, retire. Tou le merkredi, tou le lindi, kouma ariv lindi, nou dir, "Ah, merkredi la, nou pou ale." Update la, kouma pe arive. Wi. Nou repran nou valiz, nou gete, nou referm li. Nou reget nou valiz, non, me nou refer. Pa fer sa, atann ki Omka pa dir ou pe vwayaze, ou al fer valiz avan Omka dir ou pe vwayaze. Mwa, mo dir, mo pe gard enn gran lespwar e mo kone li pou arive zour la. Me selman, kouma dir, ou latet fatige, Bay Ali. Non, nou kone dan Zedi, atansion, kouma Ou latet la fatige ki fer sa. Mo konpran, mo konpran ou. Mo konpran ou dan ki leta despri ou ete, e mo konpran osi bann difikilte ki ou pe pase. Mo konpran osi. Mo dir li, to korek, e lekol inn bien pase, wi. Wi, ok, mama. Apre enn de zour, mo tann li dir so mis, mis, ou kone, be, mo gagn tel problem dan lekol, be, mwa pe kapav dir mo mama, mo mama touzour so latet fatige. Be nou vinn dan enn pozision koumsa ki nou pa pe, ou pe konpran, Bay Ali, ki mo pe explik ou, me mo anvi ki kouma dir kanmem bien. Bien. Gete se la pou papa ed mwa. Bann bay Indou, bann bay Indou. Madam Sadna, Madam Sadna, Misie Kamal, mo pou demann zot pa bouze, res an plas. Nou ena pou mark enn poz piblisiter e nou ena pou pas ou donation appeal so video. Mo pou demann zot res an plas, nou pou revinn an direk dan kelke zinstan. Ok. Hello, I am Dr. Parul Katyar and I am a fertility specialist at ART Fertility Clinics, New Delhi. This video is in continuation to my previous video on endometriosis. And today I will be talking about the right treatment for endometriosis associated infertility. The first question that comes to our mind is that, is surgery really going to improve the chances of natural conception in a woman? Well, the answer is that if we select the right treatment for the right patient, it will definitely benefit her. So, women who are good candidates for surgery, especially laparoscopy, are women who are younger, who have got good ovarian reserve, who have open fallopian tubes and have so far never undergone a surgery for endometriosis. These are good candidates for doing a laparoscopy for staging the disease as well as to reduce the signs and symptoms associated with endometriosis. And if these cases are actually mild, laparoscopy may actually improve the chance of them getting pregnant naturally. However, this is not so true for women who are having a poor ovarian reserve, or women who have been trying for a very long time, or are older, or have undergone a surgery in the past for the same problem, that is endometriosis. In these women, doing a surgery will actually make a bad problem even worse. We often think that removing a chocolate cyst which is associated with endometriosis in the ovary will improve the chances of conception, but this is not true. What we know now is that chocolate cyst removal surgery may actually reduce the quantity of eggs in the ovary. And this is probably because the ovaries are like a savings account wherein a woman has parked all the eggs that she has or she would have in her lifetime. And whenever we do any surgery on the ovary, the adjoining areas of the ovary from where the cyst is removed also tends to get removed or get affected. So therefore, the number of eggs that are generally lower in women with endometriosis will even further decline for women who undergo a surgery for removing of a chocolate cyst in their ovaries. Secondly, removal of this chocolate cyst does not really impact the quality of eggs that is there. So its presence or its absence is not going to affect the quality of eggs that is present in the ovaries. Such women should opt for an IVF cycle because that is the one of the most successful ways of getting a woman suffering from endometriosis pregnant. And it should be opted at the right time so that she can get the maximum benefit of the treatment. Thank you. Koupe, atansion, mo pe koupe. Kot lopital, kouma li pe la, pa bien, li pou dir koup lipie la, li, ha? Mo ena diabet. Enn mari kalver dan mo lavi, mari kalver. Pou mo travay, mo kapav nouri mo fami. Mo kapav revinn parey kouma mo ti ete avan. Mo kone mo pa pou bien 100%, me kanmem 80% mo kapav, mo bien, mo kapav travay, mo kapav rod enn travay, enn travay sekirite, enn travay fatigan. Mo kapav rekoumans mo lavi, kouma mo ena enn fami pou nouri. Li vreman, li pa fasil, mo ena boukou det ki'nn res an plas. Tou nou met an plas. Ziska mo bann zanfan pa konn dormi anba. Pena okenn revini deor. E mo tousel ti pe travay dan lakaz. Mo tousel kolonn. Mo ti pe al lor randevou, mo ti pe al lor randevou. La mo dir dokter la, kouma pou fer lipie la, dir mwa, be, lipie tro sansib, be pa pou kapav oper lipie. Me nou pou les li bien koumsa mem. Me finalman, mo mari sa larzan, sa lezour la, li pran tou sa letan la pou li vinn koumsa. Ou lekor dan 1 an, 2 an, lezour la pou bien. La, wi, pou bien. 7 mwa mo finn perdi dan mo lavi la. Si mo montre mo sofa kouma inn vini la. Mo sofa inn vinn trou, gagn trou, telman mo asiz la. Pou ena enn sime devan. Pou ena enn sime. Me mo dir mo madam, bon, la nou pe fer enn lamonte. Me devan nou bizin tou ladesant, non? Koupe, atansion, mo lipe koupe. Kot lopital, kouma lipe la pa bien, li pou dir koup lipe la, li, an. Mo ena diabet. Enn mari kalver dan mo lavi, mari kalver. Pou mo travay, mo kapav nouri mo fami. Mo kapav revinn parey kouma mo ti ete avan. Mo kone mo pa pou bien 100%, me kanmem 80% mo kapav, mo bien, mo kapav travay, mo kapav rod enn travay, enn travay sekirite, enn travay fatigan. Mo kapav rekoumans mo lavi, kouma mo ena enn fami pou nouri. Li vreman, li pa fasil, mo ena boukou det ki res an plas. Tou inn res an plas. Ziska mo bann zanfan pa konn dormi anba. Pena okenn revini deor. E mo tousel ti pe travay dan lakaz. Mo tousel kolonn. Mo ti pe al lor randevou, mo ti pe al lor randevou. La mo dir dokter la, kouma pou fer lipie la, dir mwa, be, lipie tro sansib, be pa pou kapav oper lipie. Me nou pou les li bien koumsa mem. Me finalman, mo mari sa larzan, sa lezour la, li pran tou sa letan la pou li vinn koumsa. Ou lekor dan 1 an, 2 an, lezour la pou bien. La, wi, pou bien. 7 mwa mo finn perdi dan mo lavi la. Si mo montre mo sofa kouma inn vini la. Mo sofa inn vinn trou, gagn trou, telman mo asiz la. Pou ena enn sime devan. Pou ena enn sime. Me mo dir mo madam, bon, la nou pe fer enn lamonte. Me devan nou bizin tou ladesant, non? Dan enn sitiasion dirzans, sak segonn konte. Fer konfians Omka pou enn intervansion rapid e profesionel. Nou lanbilans, li bien ekipe e modern e nou rasir zot enn priz an sarz 7 zour sir 7, 24 er sir 24. A Omka, nou osi ofer bann servis a domisil dapre demann e rekomandasion de nou bann pasian. Ke se swa li enn transfer ou enn servis a domisil, Omka li met an priorite bien-et de so bann pasian. Avek Omka, nou pran swin de zot ek zot pros. Omka, so lanbilans ek so home care service, se zot partner de konfians, dirzans de toulezour. Dan enn sitiasion dirzans, sak segonn konte. Fer konfians Omka pou enn intervansion rapid e profesionel. Nou lanbilans, li bien ekipe e modern e nou rasir zot enn priz an sarz 7 zour sir 7, 24 er sir 24. A Omka, nou osi ofer bann servis a domisil dapre demann e rekomandasion de nou bann pasian. Ke se swa li enn transfer ou enn servis a domisil, Omka li met an priorite bien-et de so bann pasian. Avek Omka, nou pran swin de zot ek zot pros. Omka, so lanbilans ek so home care service, se zot partner de konfians, dirzans de tou. atansion, mo pe koupe. Kot lopital, kouma li pe la, pa bien, li pou dir koup lipie la, li, an. Mo ena diabet. Enn mari kalver dan mo lavi, mari kalver. Pou mo travay, mo kapav nouri mo fami. Mo kapav revinn parey kouma mo ti ete avan. Mo kone mo pa pou bien 100%, me kanmem 80% mo kapav, mo bien, mo kapav travay, mo kapav rod enn travay, enn travay sekirite, enn travay fatigan. Mo kapav rekoumans mo lavi, kouma mo ena enn fami pou nouri. Li vreman, li pa fasil, mo ena boukou det ki res anplas. Tou res anplas. Ziska mo bann zanfan pa konn dormi anba. Pena okenn revini deor. E mo tousel ti pe travay dan lakaz. Mo tousel kolonn. Mo ti pe al lor randevou, mo ti pe al lor randevou. La mo dir dokter la kouma pou fer lipie la, li dir mwa, be, lipie tro sansib, li pa pou kapav oper lipie. Me nou pou les li bien koumsa mem. Me finalman, mo mari sa larzan, sa lezour la, li pran tou sa letan la pou li vinn koumsa. Ou lekor dan 1 an, 2 an, lezour la pou bien, la pou bien. 7 mwa mo finn perdi dan mo lavi la. Si mo montre mo sofa kouma inn vini la. Mo sofa inn vinn trou, inn gagn trou, telman mo asiz la. Pou ena enn sime devan. Pou ena enn sime. Me mo dir mo madam, bon, la nou pe fer enn lamonte. Me devan nou bizin tou ladesant, non? Koupe, atansion, mo pe koupe. Kot lopital, kouma lipie la pa bien, li pou dir koup lipie la, li, an. Mo ena diabet. Enn mari kalver dan mo lavi, mari kalver. Pou mo travay, mo kapav nouri mo fami. Mo kapav revinn parey kouma mo ti ete avan. Mo kone mo pa pou bien 100%, me kanmem 80% mo kapav, mo bien, mo kapav travay, mo kapav rod enn travay, enn travay sekirite, enn travay fatigan. Mo kapav rekoumans mo lavi, kouma mo ena enn fami pou nouri. Li vreman, li pa fasil, mo ena boukou det ki res anplas. De retour dans le studio de Omka Santé Plus pour Omka Foundation ce soir. Mo rapel zot ki nou dan enn emision spesial dedie a Bovinash Ropun, me linformasion ki vien de tonbe a linstan, se Madam Pushpa Devi Kumari ki finn fer so deziem loperasion, inn successful, donk li fransir enn nouvel etap dan so konba. Pushpa Devi Dookie a subi avec succès sa deuxième intervention chirurgicale, marquant une avancée majeure dans la suite de sa prise en charge. Cette nouvelle opération s'inscrit dans la continuité du traitement entrepris après une première chirurgie lourde visant à poursuivre la reconstruction et améliorer progressivement son état. L'intervention s'est déroulée dans des bonnes conditions et la patiente est actuellement sous surveillance médicale rapprochée d'Omka Overseas Medical Care Assistance Limited. Après des années de souffrance et une première étape déjà décisive, ce nouveau succès renforce l'espoir d'une amélioration durable. Donc, une nouvelle étape franchie, la récupération se poursuit avec prudence. Donc, mo rapel zot ki zot kapav touzour kontign fer zot donasion pou Madam Pushpa Devi Kumari, donc sur le 000 450 150 011. Nou revinn avek Bovinash Ropun. Avan lapoz, nou finn koz, nou ti pe koz avek lafami, nou finn koz avek Kamal e Sadna, ki ti pe rakont zot kouma lavi inn vinn difisil, kouma lavi inn baskile apre sa aksidan ki finn arive an septam 2025 a Dépinay, kot enn loto finn tap avek Kamal ki ti a moto e so lipie finn kase. Depi sa fer 8 mwa ki li pa travay e li ena sink zanfan lor so responsabilite. Avan ki nou al an poz, mo finn gagn enn update avek finans. Medam, mesie, mo enn tipe septik seswar. Kifer? Parski pandan 1 er demision ki nou'nn fer, nou'nn ramas selman 750 roupi. Selman 750 roupi pou enn konpatriot morisien ki pe vinn devan zot zordi, pe inplore devan zot, pe mandie devan zot, pou ki kapav gagn kas pou al fer so tretman Sa fer 8 mwa ki li pa travay, ena sink zanfan lor so responsabilite, e pe bizin fie kan enn dimoun pe vinn lakaz pou kapav tir enn ti 500, 1000 roupi, met dan so lame pou li kapav manze, bwar, kapav sirviv. Zordi, Kamal avek Sadna, seki mo anvi dir zot, seki pa bes zarm, pa perdi kouraz. Mo sir ki nou pou resi trouv enn solision ziska ki nou terminn sa live la zordi. 1 er tan lemision nou'nn fer, li malere pou konstate ki nou finn ramas selman 750 roupi pou enn Morisien ki pe mandie devan zot. Mo profite pou fer enn parantez lor la, mo profite pou explik a lapopilasion larealite de seki fer fas Omka Foundation. Omka Foundation, kouma zot kone, inn ariv 350 pasian ki inn pas par Omka Foundation, inn resi gagn zot finans, inn resi gagn zot kas pou zot al fer tretman. Enn obzervasion personel ki mwa mo fer, se ke ena sertin dimoun ki, kan nou met zot donation appeal, zot gagn zot finans. Ena sertin personn ki tarde pou gagn zot finans. Mo pa dir ki pa gagne, me zot tarde pou gagn finans. Enn lexanp devan zot zordi, se Bovinash Ropon. Mo rapel kan nou ti fer premie lemision Alo Omka, Madam Sadna ti telefonn mwa an direk. Madam Sadna, si mo pe fer erer, ou koriz mwa. Non, non. Wi, se vre. Madam Sadna ti telefonn mwa an direk e nou ti pran langazman ki, enn ti moman, enn instan avek vou. Yael, Yael, pran sa call la enn kout, Maulana Dil Kolos sa. Pran sa, dir li mo dan live, mo pou telefonn li kouma mo fini. Mo ti pe dir zot, medam, mesie, inportan parski mo bizin fer reponn sa call telefonn la, li tre inportan. Mo ti pe dir zot ki ena sertin personn ki, kan nou met zot donation appeal, nou gagn zot finans vit. Ena sertin pasian ki tarde pou gagn zot finans. Parmi enn lexanp zordi, se Bovinash Ropon. 4 mwa de sela, Madam Sadna ti pran kontak avek mwa. Letan ki li pas lor lalis datant, letan ki li fer tou so bann demars, letan ki li resi gagn enn nimero de kont ki aloue a li, inn ariv preske 3 mwa. La fer 1 mwa ankor, donk 3 plis 1 fer 4 mwa ki sa fami la pe atann ki nou kapav avoy zot an Inn pou al fer tretman. Enn papa dan enn lakaz pa pe fouti travay, enn papa dan enn lakaz ki pe bizin fie dimoun vinn get li, vinn rann li enn vizit pou kapav pitie li enn tigit, donn li enn larzan pou kapav fer li viv. Tou bann dimoun ki pe komant, ki pe met dan komanter, tou bann dimoun ki pe partisip a lemision dan seksion komanter, mo demann zot a reazir enn tipe par rapor a lasitiasion ki nou pe fer fas zordi. A Omka Foundation, defwa, ena bann pasian ki malerezman tarde pou zot gagn zot finans pou al fer tretman. Kouma Madam Sadna finn dir pli to, pa kapav al fors enn dimoun pou fer donasion. Kifer ou'nn dir nou sa, Madam Sadna? Parski ena dimoun, kan mo ti dan problem koumansman, mo'nn al tap zot laport, fer maltret mwa. Fransman, fer maltret mwa. Mo leker inn bien fer mal bay Ali. E mwa, mo'nn swiy mo larm, mo'nn dir mo ledo, mo'nn dir Lespri mersi. Lerla mo al kone mantalite dimoun, li la, li koumsa. Nou pa kapav fors personn bay Ali. Me selman la ou la trouve. La ou la pe trouve, li ki pou fer zizman. Mwa, mo pa Bondie, mwa. Mo redemann popilasion, mo redir zot, ed nou si kapav. Mo pa pe demann pou mwa, mo pa pe demann pou mo bann zanfan osi, non. Mo pe demann pou Kamal. so lasante, se li ki poto dan lakaz, si li, li pa bien, nou osi nou pa pou bien. Fode li, li bien pou nou lakaz, pou kontribie tou, pou revinn parey kouma nou ti ete avan. Madam, eski ou finn fer apros a bann sosiete dan landrwa, bann, mo pa kone si ou al mandir oubien... Wi. Mo pa koz manti, defwa mo'nn ale mandir, zot inn kontribie tigit, tigit, 25 roupi, ena inn met 2 roupi, ena inn met 10 roupi, ena inn met 1 roupi, zot inn mete selman. Tou mo'nn rate, mo'nn al verse, konbien mo'nn gagne? Non, an tou, 3000. Non, an tou, nou vers, an kas ramase, wi, an kas, bann dimoun vinn done, 43 000 roupi nou verse. 43 000, bann dimoun ki inn vinn done, enn tigit, enn tigit, enn tigit, enn tigit, nou ramase sa de nou kote, nou avoy Omka. Nou bliye ena manze, nou bliye ena det, nou bliye tou, hein, tou. Nou avoy laba zis pou, koumadir, gagn lafors, ki, koumadir, kitfwa aster dimoun pou kontribie, pou resi fer enn bout, nou pou resi ale, nou pou resi ale. Sak kou mo telefonn Omka, komie inn arive, mo telefonn Misie Zahir, komie inn arive Misie Zahir, li dir avoye, kouma avoye, nou bien, nou retris, nou reatann lindi. La, dernie fwa nou gete, 18 poursan, nou reafebli ankor. Nou, koumadir, nou atann sa lindi la, nou gagn kouraz. Kitfwa aster dimoun inn kontribie, aster dimoun inn kontribie. Mo demann zot popilasion, mo, koumadir, enn ser, mo pa kone, mo pe demann zot, mo pe redemann zot, si ti kapav ed nou, nou osi nou enn Morisien kouma zot, me nou pe bizin zot zordi. Mo pa kone dan ki semin ki zot, si zot pou bizin nou enn zour. Li pa 100 poursan, mo pa pe dir zot. Me selman mo pe demann zot, nou enn ti Morisien kouma zot, si zot ti kapav ed nou, pou nou resi sorti dan problem la. Bhai Ali pe fer sa live la pou nou zordi. Pou mwa, koumadir, enn gran zafer, mo ti pe atann sa zour la. Get enn kou, get enn kou si zot ti kapav ed nou. Bann bhai indou, ki ti kapav ed nou. Pa fer nanye, bliye nou figir, mazinn nou sink zanfan, ed nou. Bliye nou. Mazinn nou sink zanfan. Je lance un appel à bann asosiasion sosio-kiltirel, si ena kikenn ki pe get nou an se moman, ki kapav fer zot get sa video la, si zot konn bann dimoun dan bann asosiasion sosio-kiltirel, donk zot kapav pran kontak avek nou e osi zot kapav fer zot kontribision sur le 000 450 748 030. Donk nou ena bann dimoun ki pe met komanter, madam, pe dir ou pa gagn traka, nou tou la pou ede, mem pa boukou, sakenn met tigit tigit pou resi fer li vinn amount ki bizin la. Enn koze bann la dir, nou pa pe met lame dan pos dimoun, dimoun la kouma li ena, kouma li kapav. Sa ki zot leker ple zot. Sa ki zot leker ple zot, zot fer li. Tigit tigit nou pou resi arive, tigit tigit nou pou resi arive. Mo demann popilasion ed nou. Nou kapav ed nou. Ed nou, pou nou li kapav gagn so tretman pli vit ki kapav, parski li ena diabet. Mo per tansion ariv pli grav. Ki sa? Si sa al fer, enn kestion mo poz zot la, si sa al fer enn infeksion, li fer enn septisemi la, li fer enn infeksion disan la, be, li pa pou bon? Li pa pou bon ditou. Be, samem ki, ou kone, Bhai Ali, mo pa koz ou manti. Nou dormi ar stres toulezour. Nou dormi ar stres, nou lev avek stres nou, toulezour, mwa ek li. Toulezour. Selman, nou pe fer fas avek lavi parski nou pe atann, nou kone nou pou ariv nou zour, nou kone pou ariv nou tour. Nou ena konfians an Morisien ki pou ed nou. Nou ena konfians. Mo ankor gard mo konfians. Ou fek dir nou, inn ramas zis 750, me non, mo ena konfians. Mo osi, mo ankor touzour gard konfians, mo pa pou zet zam tan ki nou pa resi ramas o minimum 552 000 roupi. Ce soir, on sera toujours live. Mo pa pou les zot, mo pa pou abandonn zot o milie semin ce soir. Donk, nou ena enn ka tre delika devan nou depi septam 2025, enn aksidan arive, 8 mwa, enn zom dan lakaz pa pe travay, ena sink zanfan dan sa lakaz la ki ankor pe dormi lor matla anba. Donk, pe bizin ramas sou pou sou pou kapav omwin al fer tretman, e kan tretman fini, nou ava gete kouma nou kapav fer pou ede apre. Mo pou kapav fer Mo sagrin zordi ki nou ankor touzour a 750 roupi, mo fek regagn update depi Finans, selman 750 roupi kolekte sur les 552 000 roupies prévues pour ce soir. Me pa kas latet, nou pou manz ar li, nou kone ki Morisien enn popilasion tre zenere e enn popilasion ki sirtou solider. Zot pa pou kapav res insansib a sa case ki nou pe handle zordi isi. Donk, 552 000 roupi o minimum ki nou bizin kapav ramase lor de sa fundraising ki nou pe fer se swar pou Bovinash Ropan, abitan de Terre Rouge. Donk, touzour, mo fer enn lapel a bann dimoun ki pe get nou, si zot konn bann personn ki ena bann larzan intere, interest money, donk, zot kapav fer zot kontribision pou Bovinash Ropan. Se sa ki mo ti pe fer enn parantez enn tipe pli to, kan nou repran, se ki nou ti pe dir, ena sertin pasian ki kan nou met zot contribution, nou met zot donation appeal, zot gagn zot larzan fasilman. Ena sertin pasian ki li bloke. Se la kot li inportan pou konpran kot lintervansion de larzan de la zakat li rant an ze. Donk, bann pasian mizilman, zot eligible pou zakat. Donk, larzan de la zakat, kan li vini, vit, vit kapav fer kontribision. Me malerezman, pou bann pasian ki n'est pas mizilman, donk, pa kapav servi larzan de la zakat, parski se enn rule tre strik de islamik. Donk, bizin kapav obzerv sa rules la. Me selman, nou fer apel a solidarite de tou bann Morisien. Nou ena enn frer, enn konpatriot, Bovinash. Zot pe kapav vinn tande kouma defwa, sitan li pe res dan lakaz e li pa pe kapav travay. Donk defwa, li koumans koz tousel, so madam dir nou. Latet fatige, Bovinash? Latet boukou fatige. Latet boukou fatige, boukou fatige. Mwa, mo kone ki problem mo ete, mwa, mo kone ki problem mo ete. Bon, se mo pe dir popilasion, mo per tansion mo lipie koupe. Ma bay ali fek dir tansion, a dime, li al vinn enn problem, ki sa vinn pli agrave. Kot travay la ti short term, sa travay la vinn inpe plis. Li pa fasil, li pa fasil ditou. Mo pe dimann lapopilasion, bann frer, bann ser, gete si zot kapav ed mwa. Mo pa pe dimann zot bel zafer, komie zot kapav, zot ed mwa. Zis pou mwa fer sa operasion la, silvouple, gete si zot kapav ed mwa. Gete si zot kapav ed mwa, mo kapav fer operasion la, mo vini. Mo finn atann 8 mwa, mo pe travay. Bien, bien, bien difisil. Mo pa kone ki sa plak la pe fer dan mo lipie andan. Mo ena lespri, kouma dir, pa korek, kouma dir, kan pou tir sa plak la, mo pa pou tom san konesans. Non, mo pa kone ki pou ariv mwa kan pou tir sa plak la. Eski ki pe ariv mo lipie andan, mo pa kone. Zis mo pe trouv mo bann pous, samem tou. Apre, kot inn fer aksidan, kot inn gagn dimal, kot inn met feray, kot lezot soti, okenn plas mo pa pe trouve. Tou inn fini ankadre, tou inn bouse, pa trouv nanye. Selman li fer mal, li lanse, li tou. E, kouma mo pou dir, li enn dimal ki toulezour mo gagn douler la. Mo'nn abitie, wi, ar douler la. 8 mwa, enn lipie ki'nn gagn dimal. Douler li la, toulezour li lanse, mo konn douler la. Me mo pa kone ki li fer mo lipie andan. Parfwa mo gagn bann douler. Ou pran kit medikaman pou kalme douler? Wi, mo al lopital, la, mo ena demann bann medikaman. Apre, mo ena enn kouzin ki li res Lafrans. Li ti avoy mwa bann konprime, li si so lipie deza kase avan. Li ti avoy mwa bann konprime, kan so mama ti vinn Moris. So kouzinn isi ti vinn Moris, li ti avoy mwa bann konprime Skadeo. Lerla mo bwar konprime la, me mo gagn soulazman, kan mo bwar konprime la, mo pou dir 2 zour, 3 zour, lipie ena kalman. Me parfwa, get la, konprime la fini, pena personn. Me li pa'nn avoy mwa konprime, konprime la fini. Me mo la, parfwa mo ena Panadol, mo bizin bwar. Parfwa li pa dormi, pa ale. Mo somey kase aswar, ti ma to kone, madam. Mo pa pe dormi, to kone, mo pa pe gagn somey. Mo dir dormi, kouma dormi? Mo pa pe gagn somey, kouma mo pou dormi? 5 mwa mo dormi par dedo, kouma mo pa kapav ni vir par la, ni vir par la. Ni vir par la. Feray la ti depas mo lipie, dan mo talon, ti depas mo lipie, ti traverse, ti vinn sa longer la. Ni mo pa kapav vir mo lipie par la, ni kapav vir mo lipie par la, mo lipie res koumsa mem. Aster mo kapav vir mo lipie enn tigit isi, kan ti feray la. Me avan feray la, ti koumsa 5 mwa, 3 zour, sa feray la res dan mo lipie. 5 mwa, 3 zour, pa kapav poz lipie la ditou anba, hein. Lipie desi dan ler mem, koumsa. Aster la, kan met sa plak la, kapav poz plak la, li pa kapav marse. Ou bann zanfan ki dir ou? Mo bann zanfan, kan mo dir bann la, mo ena randevou lopital, toukou bann la, kan mo sot rantre, bann la sot lekol vini, panse mo fini tir feray. Mo mem zour bann la vini, tou bann tir feray la. Mo ti panse fini, mo tir feray, fini, travay fini. Me zot tou met sa plak kouler rouz la. Dir ankor plak, dir ki ete sa? Mo dir plak sa. Konbien zour prezidan, mo dir, mo pa kone. Li dir bien, bien, lor la pa fini, mo dir, enn tipe traver. Mo dir, traver. Mo opere, mo lipie, me finalman, mo tour lipie la traver, mwa, mo tour lipie la. Mo ti al lopital, randevou, mo ti dan dokter la, me lipie la traver. Li dir, mo kone ki kalite aksidan ou'nn fer, kouma mo lipie ti blese. Me mo dir li, ok, me ki mo pa dir li? Li oper lipie la, kouma li kone li oper lipie la. Me la, finalman, pa bien. Mo perdi enn sel zafer, atansion, mo lipie anpite. Sel zafer ki mo perdi dan mo lavi, atansion, mo lipie anpite. Sa mo pe dir popilasion ki si zot kapav ed mwa. La, si nou resi trouv sa larzan la, nou fer ou ale al fer ou tretman, ou retourne, c'est quoi le plan maintenant? Mwa, se le plan, kouma mo fini fer tretman la, mo vini, mo kone toutswit mo pa pou bien. Li pou pran enpe de tan, si pa enn 3, 4 mwa. Mo kone enn ti travay, ti travay leze, leze. Par la, par la, mo kapav travay, mo kapav gagn enn lapey ki ase korek, ki kapav nouri mo fami. Mo pa santi mwa kouma lour dan lakaz la, kouma mo si mo amenn ti larzan dan lakaz la. Mo madam isi, li pa bizin fatige akote la. E li isi, li blese dan so lipie kan li fer aksidan. Li pa kapav travay. So lipie ziska ler res anfle mem. Zot pa'nn sey pas lor soz, gete si pa zot kapav gagn pansion omwin pou kapav viv? Kouma mo dir ou, mo'nn fer demars, mo'nn fer enn pansion invalid la, mo'nn fer enn demars enn pansion invalid. Me nou pankor resevwar, nou pankor resevwar pwin net, nou pankor resevwar nanye la. Nou pankor resevwar pwin net, me nou pe ankor atann, mo pe gagn sa ed sosial la. Mo pe gagn sa ed sosial la, 4200, 4200. Parfwa li bese koumsa, parfwa li monte. Se tou. Lans enn apel a bann dimoun ki pe get nou. Donk, le nimero de kont li afise a lekran. Donk, kontribie zenerezman pou ki nou kapav ed enn dimoun pou sanz le dinamism familial au sein même de so lafami. Donk, Bovinash Ropen pe bizin enn montan de 985 000 roupi pou ale se fer swagne a letranze. Donk, deza, 200 000 roupi ramase. La, dan sa live ki nou pe fer la, selman 750 roupi nou finn ramase. Defwa arive, ena bann zour koumsa, me nou pa zet zarm. Nou kontign manz ar li, nou kone nou ki nou pou kapav. Orevwar, Niraj. Tou dimoun dan difikilte, nou kone tou dimoun dan difikilte, tou dimoun dan problem, e pa pe fasil avek lavi. Nou kone tou dimoun, me mo pa pe dir zot boukou, kouma zot kapav zot ed mwa. Silvouple, kouma zot kapav zot ed mwa. Mo kone lavi pa pe fasil, lavi bien dir. Lavi vinn telman ser, vinn telman dir ki, me selman nou kone ki Morisien pa pou res insanse a ou sitiasion, Kamal, parski 8 mwa deza san anplwa, pena okenn rantre darzan, ena sink zanfan pou bizin fer al lekol. Zot mem kone ki zot pe pase, kouma zot pe kapav triange, kase, ranze pou kapav omwin donn sa bann zanfan la seki zot bizin pou al lekol e manz omwin enn repa par zour ki, koumadir, pe kapav al dormi. Se sa la dir realite de notre société aujourd'hui. Ena bann dimoun ki pe kapav afford konser a 6000 roupi, bann plas konser a 6000 roupi, me la, ena dimoun ki pa pe kapav mem afford de repa manze toulezour. Enn dir realite ki nou pe bizin fer fas, ena pou vinn dir ki se akoz lager an Ikrenn, se akoz lager o Mwayen-Oryan, me selman day to day basis, seki pe ariv enn fami, seki pe ariv enn dimoun, nou panse ki zot konpletman dekonekte e ki zot pa pe konpran ki pe ariv lasosiete morisienn ozis. Dan 5, 10 an, pou ena enn inplozion, pa mem 5, 10 an, dan kelke zane ki pou vini, pou ena enn inplozion sosial san presedan, kot pa pou kone mem kouma pou kapav viv. Eski ou dakor avek mwa lor la, seki mo pe dir? Wi, wi, dakor, wi, wi. Dakor, wi. Nou rapel bann dimoun ki le ka de Bovinash Ropen pe nesesit enn montan de 985 000 roupi a pou li, li al fer so tretman an Inde. Donk, mo donn zot enn breakdown de so costing. Donk, estimated cost of evaluation, se a 46 000 roupi. Donk, medical management and surgical intervention a 552 000 roupi. Samem kas ki nou pe dir minimum, si nou resi ramase, nou kapav fer li al touzour. Estimated cost of osteomyelitis, li a 207 000 roupi. Accommodation cost avek transpor, avek meal, avek SIM card, tou ladan, li vinn 90 000 roupi. Donk, trwa kout zero, 450 748 030, medam, mesie. Se tris ki pou sertin pasian ki nou bizin pas tou mwayin ki bizin pou kapav kolekte de larzan. Kamal, enn mo pou bann dimoun ki inn deza fini fer kontribision pou zot, eski ena enn ti remersiman pou zot? Zot enn gran mersi, seki inn ed mwa boukou. Boukou tigit, me boukou tigit inn ed mwa, zot inn ed mwa. Mersi zot. E sa osi inn fer enn lafors ladan. Wi. E finalman, nou trouve ki inn resi ramas pre 200 000 roupi. Wi. Sa bann dimoun ki inn ed mwa la, mo dir zot enn gran mersi. Si pa ti ed mwa, pa ti pou ena 200 000 roupi la, sa osi pa ti pou ena. Pa ti pou ena li. E mo dir zot enn gran mersi, e mo pa pe dir ou sa, ena boukou dimoun dan landrwa ki inn ed mwa. Mo ti pe travay dan enn konpagni avan ki mo travay manier mason. Mo ti pe travay dan enn konpagni, mo fer 8 an laba. Mo ti travay dan enn konpagni, mo ti pe travay Iron Blight. Mo ti pe travay Iron Blight. Mo pa pe dir ou ki dimoun pa'nn ed mwa. Ziska mo bann kone mo blese dan travay, bann ramas enn kontribision, ki ena tou lekip ki travay laba. Matin, swar, lizour, zot inn ramase, zot ti gagn 14 000 roupi, zot inn donn mwa sa, si mo pran, mo vers dan Omka, dan kont Omka. Non, non, bann inn vers direk dan kont Omka. Zot inn avoy mwa, zot inn avoy. Ena dimoun ki ede, mo dir zot enn gran mersi. Li pa fasil, vremem, pou ramas 200 000 roupi, me selman ena dimoun inn ede. Tigit, boukou dimoun inn, wi. Nou ena Vanessa ki dir nou ki li'nn fini juice. Ena Alam Farzana ki dir lasante ki pli inportan. Li dir, Alam Farzana touzour ki dir ki se vre, zordi, mo krwar taler la ou ti dir zordi bann la kapav bizin ou. Li dir se vre, zordi pou ou, demin kapav pou nou, zot tou ed sa madam la, silvouple. Donk, mo panse ki pou ena, li pou koumans pick up mintnan, pou ena boukou dimoun pou koumans kontribie, pou koumans juice lor 000 450 748 030, 000 450 748 030, pou bann selwi ki aletranze e ki anvi fer zot kontribision. MU, donk IBAN se MU 30 MCBL 090 1000 450 748 030 000 MUR. Donk, zot kapav fer zot transfer banker depi bann bank aletranze pou Bovinash Ropen, aze de 35 an selman. Donk, aze de 35 an, pa pe kapav travay, sitiasion difisil, boukou dimoun, Madam Sadna dir ki boukou dimoun finn mem mal interpret zot bann demann ded. Wi. Wi, gagn koze kouyon, dimoun trouve gagn maltrete. Me parfwa, tou pou fer ou aksepte lavi, la. Pa tou dimoun ki ena mem mantalite, non. Ena dimoun ena mantalite korek, ena dimoun, li dir, li pa pou donn ou li. Al gete ou, kouma ou trase. Li pa pou donn ou. Ena dimoun, non, li pou donn ou. Ena dimoun la, li kapav konn ou. Li kapav tien zot sif, li donn ou, dir, be, mo pe kontribie laba la. Mo pa konn ou, mwa, be mo pe kontribie li, selman korek sa. Li kapav ni stres, li avoy ou, dir, mo pe kontribie la, ale, korek sa. Mo pa konn ou, mwa, be selman korek sa. Ena dimoun ki fek met enn komanter, donk Tassi ki dir, "Sorry, just joined, eligible for zakat." Non, malerezman, Bovinash Ropen, li pa eligible for zakat, me li eligible for interest contribution. Bann mizilman ki anvi kontribie e ki zot ena bann larzan de la zakat, bann larzan de lintere ki zot ena e ki zot pe bizin defalke, zot kapav avoy lor kont de Bovinash Ropen sur Omka Foundation, le 300 450 748 030. Ou ti pe dir nou, Bovinash? Mo dir ou, kouma mo dir ou, mo ti pe travay dan enn konpagni. Mo dir mwa taler la, si ou kapav lans enn lapel pou sa konpagni la, me mo travay laba, lanwit, lizour, mo travay laba. Mo travay laba, finalman, mo kit travay la, mo fer 8 an, mo kit travay la. Mo ti pe alerzi boukou avek laprouzi ki bann la fer laba, mo ti pe alerzi, me mo pa ena latet. Mo ti pe malad, malad, lerla mo bizin kit travay la. Mo bizin kit travay la. Lerla mo rant manier mason. Mo rant manier mason. Si ou kapav lans enn lapel, kouma dir, mo konpagni, sirtou la CEO ki travay dan MBP, misie la bien konn mwa. Ki mo travay, mo ti pe travay part-time, mo ti pe travay manier mason, mo ti pe travay part-time, mo travay dan konpagni, dan weekend, mo travay kot li, travay. Se la mwa avek enn kamarad, nou ti pe travay ansam. Kwa, nou ti pe travay ansam, e si ou kapav lans enn lapel pou mwa, a misie Kougen, misie Kougen, si pa tronpe, mo krwar Port Sooramen, si ti kapav ed mwa, enn CEO, si ti kapav ed mwa, gete, si kapav ed mwa, ninport kouma li kapav, li ed mwa, manier mo kapav fer mo operasion. Nou ena Nasiven Hussein ki dir ou pran kouraz, Bovinash. Ena Vanessa touzour ki dir nou linn fini juice. Donk, fer nou kone si zot inn fini juice, medam, mesie, avoy nou enn ti komanter, koumsa nou kapav kone au fur et à mesure de cette émission, donk, komie larzan ki nou pe kapav rekolte. Donk, o minimum, si nou kapav rekolte 552 000 roupi pou Bovinash, e nou pou kapav fer li fer le deplasman, omwin ouver sa plat la e al gete ki ena alinterier, get enn ti kout kondision dan lakel so lipie ete apre enn aksidan. Mo rapel zot, medam, mesie, ki finn arive an septam 2025, donk sela fe 8 mwa ke Bovinash pa pe travay e li ena sink zanfan a so sarz. Imazine enn ti pe si zot mem, zot retrouv zot dan enn sitiasion kot pa pe kone, kan inn ariv tanto, ki pou donn zanfan manze e kouma pou kapav fer roul lakaz. Apre ki enn aksidan arive an septam 2025, enn aksidan kot Bovinash pa ditou an tor, donk so lavi baskile e so madam touzour a se kote pe bizin kapav zwenn le de bout an fezan bann odd job a bann odd hours osi. Donk, sa manz zot, kan zot trouve ki, malgre ki zot pe fer zot zefor pou gagn kontribision, dimoun pa pe kontribie? Wi. Mo pou dir ou enn zafer, bay Ali, leker fer mal. Leker fer mal. Me selman, mo ena konfians. Ou deza vinn kot nou, ou ti vini, ou ti fer enn video kot nou, ou ti dir nou, be, nou pa gagn drwa pran sa lamok la, met mo foto ladan, al ramas sa larzan la, akoz ou pa dir nou fer sa. Nou pa ti kone nou. Me nou, nou fer li, nou aste de bwat kondane, nou dir nou ramas sa larzan la. Mo ti pe anvi ed mo misie. Mo dir, kan dimoun pou juice, kan pou resi zwenn de bout. Mo dir non, mo dir kanmem, les mo fer dan mo kote, les mo pas partou, mo pou al demande. Ena boukou dimoun ki kontribie 1 roupi. 1 roupi, zot inn koul dan bwat la. Mem sa, mo pa'nn dekouraze, bay Ali. Mo pa'nn dekouraze, mwa. Mo pa'nn dekouraze, fransman. Mo pran li 1 roupi la, mo pran li, kas sa. Parski ena fwa sa sou pena dan ou lakaz, 1 roupi ou pena. Sak sou li inportan, sak sou ena so signifikasion, sak sou ena so linportans pou fer sa balans la pez lour. Mo al dan lafwar Sint Krwa, enn misie inn maltret mwa laba. Mo pa konn so nom, mo pa konn li mem mwa. Li dir mwa, madam, si mo pran mo foto, mo met dan sa bwat la, mo fer enn travay ki ou pe fer. Tou dimoun fer parey kouma ou, tou dimoun mo bizin done. Mo dir, ou kone, Tchatcha, les li, mersi, gard li pou ou mem. Mersi. Mo'nn vir mo ledo, mo'nn plore. Parski zame mo'nn fer dan mo lavi, mwa, bay Ali. Zame mo'nn fer enn travay ki, kouma dir, pou al demann dimoun. Zame. Mo larm koule, mo portver mwa. Kan mo'nn fer aksidan, mo portver ti kase, inn gagn reye dan mo portver, me depi zordi zour mo pa'nn resi mem fer lot. Mo met sa, kan mo latet fer mal ar li, mo met li pou li protez mo lizie. Parski mo pa trouv bien, mwa, avek enn lizie, mo pa trouv bien. Mo get zis avek enn sel, mwa. Be, lerla, mo tir mo linet, mo reswiy mo larm, mo remet mo linet, mo repas partou, partou. Enn ti ed, mo misie pe al opere. Enn ti ed, mo misie pe al opere. Enn ti ed, mo misie pe al opere. Ena dimoun kone Omka, Aki? Amenn mo portab. Omka sa, wi, madam, mo donn ou, wi, Omka, wi. Ena dimoun, tou fwa inn kontribie, mem tigit, boukou zot inn kontribie. Me ti ena enn misie, inn bien fer foutan avek mwa, inn koz enn gro mo koumsa avek mwa, ki kouma dir enn sel bles. Inn bles mwa, misie inn trouv mwa pe plore, inn dir mwa, "Ki'nn arive, madam?" Mo dir, "To kone tel, tel problem." Li dir, "Les, si nou al lakaz, nou al lakaz." Mo dir li, "Non, si nou pou dekouraze koumsa, kouma to pou al opere? Kouma to pou al opere?" Lerla, nou'nn resi ramas 30 000 roupi. Demann, demann zot tou, nou ti a Triolet, plizier plas nou ale, 30 000 roupi nou'nn ramase, nou'nn ramas tou ansam, nou'nn verse direk dan so kont. Lerla, mo'nn tir enn foto, mo'nn avoy misie Zahir. Lerla, li inn vini, li dir mwa, "Pa gagn traka, madam Sadna, ou pa bizin al fer tousala, nou pou bizin trouv enn solision pou ou, parski Morisien, li la pou nou, li. Zis ki nou bizin fer li kone nou dan enn problem." Me se pou sa ki Bhai Ali pe fer sa pou nou zordi, li pe esey ed nou dan enn fason, e mo ena konfians Morisien li la pou nou. Mo kone sa live la pa pou fini parey san nanye, non. Pou ena enn zafer ki kan nou tegn sa live la taler, Bhai Ali pou dir mwa, "Madam Sadna inn korek," parski mo krwar dan le Morisien, parski pa boukou dimoun ki, kouma dir, pa interese, non. Morisien li la, li, pou tou dimoun so problem li la, li. Li la. Wi. Ninport dan ki relizion, mo demann zot tou, dan ki relizion nou ete, pa get kouler, nou pa get ras, nou pa get nanye, pou zot tou, mo pe demande si zot kapav ed nou, ed nou. Kanmem tigit, boukou, ed nou. Mo misie al gagn so tretman pli vit ki kapav, parski ena boukou letan, inn ariv 8 mwa la. Li pa pe santi so lipie bien andan ditou. Yer, mo'nn avans zis enn bout lao la, kot so pous, mo'nn trouv so po inn koumans sanze, inn vinn kouma dir enn lapo mor koumsa. Kouma dir nepli, pa pe trouv mem lipie, ha, ki ete sa? Mo dir, "Kamal, to kone, lipie la, li bien, li pa kas latet twa. Mo pa donn li stres, mwa." Mo dir, "Bien." Lerla mo dir, "To kone, be selman lapo pe sek-sek, pa pe gagn konpran ki ete, be pa gagn traka twa, vini mo netway to pous." Mo netway so zong, mo netway li, mo tay so ti zong tigit-tigit, dousman, dousman, parski pa kapav tous so gro pous la, pa kapav touse, ti ena enn gro feray ladan. Pa kapav, pa mem ar so lipie. Ki zour la, tap ar sofa, sa kalite inn koumans kriye la, Bhai Ali. Mwa, mo gagn sa. Selman mwa pe kapav pran so douler, non. Li, li pe soufer, li, li kone. Me selman mo la, lanwit, lezour, gramatin, tanto nou ansam, mo pe kone ki li pe soufer. Parski mo mem, imazinn ou, mo pa gagn sa dimal la, me mo'nn gagne dan zenou, ki mo tonbe, 3 semenn pa marse, be, kan mo al travay kot dimoun, mo vini. Mo bizin met mo lipie lao la. Mo dir, "Kamal, pez mo lipie enn tigit." Mo pa pe kapav, to kone, mo tro lor mo lipie, komie lertan mo'nn repase, komie lertan mo'nn pas mop, komie lertan mo'nn lav isi, mo'nn al laba. Mo pa kapav, me selman mo pa dekouraze, mwa. Kouma mo ti dir ou, vwala, Bhai Ali. Nou pa met lame dan pos dimoun. Si enn dimoun kontribie 1 roupi, 1 milion dimoun fer ou 1 milion. Si popilasion pe tann sa, nou pa bizin boukou kas, me si enn dimoun donn 1 roupi, 1 milion dimoun fer ou 1 milion. Me selman, dimoun konbien kapav ede, ede, silvouple, si zot kapav ed mwa pou mwa al fer mo operasion, silvouple. Sirtou bann bhai indou, bann, kouma, bann manm Shiwala, bann manm lot, si zot kapav trase, zot ed mwa dan sa fason la, mwa osi mo kapav gagn mo tretman. Dimin nou pa kone pou sa la. Selman mo pa pou koz ou manti, azordi ou pe koz avek mwa live. Nou mem ki zour la, nou ti get live Mon Shaba. Mon Shaba, sa tifi la ti malad 14 an. Wi. Me mo pa pou koz ou manti, sa tifi la, se enn mizilman, mwa, mo enn indou. Selman, zour ti pe fer live la, mo ti ena 1000 roupi dan mo kont. Mo ti ena 1000 roupi dan mo kont, mo vers 500 roupi. Ti ena okenn bay, ti Ti ena enn bay, si dan klinik Moris, dokter ti dir bizin anpit so lipie, li ti fer aksidan, ti enn bay Mousalman. Mo 500 roupi, mo avoy sa tifi de Shibala, se 500 roupi. Mo dir mo bolom. Mo partaz kas pou li. Mo dir mo bolom, to kone tifi la ena 14 an, nou si nou ena enn gran tifi 14 an, to kone, mo pe mazine, mo si mo ena enn zanfan dan sa laz la, ki sa mama la pe pase? Mo dir non, avoy li. Pa tous dan to kont, avoy sa de, sa zanfan la ek sa misie la, avoy sa bay la. Avoye, parski pou ena dimoun pou nou, pa gagn traka twa, pou ena. E mo ena konfians an Morisien. Li pou la pou nou. Nou pa get relizion, nou pa get relizion. Pou zot tou, mo pe dir, mo pe krwaz mo lame, zot tou, mo pe demann sa. Kontribision pou mo misie la. Mo pe demann zot, si kapav ed nou, ed nou, pou nou kapav al fer so operasion pli vit ki kapav. Tan pe tarde, zour pe ale, zour pe ale, pe agrave, pe agrave. Isi li diabetik, sa fatig li boukou parski so mama inn perdi lipie. Mo mama inn perdi lipie, 50 an, mo mama inn mor. So mama inn mor 50 an, li ti gagn ti dimal lor so pous, zong, sa inn fer malad, inn koupe, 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 depi inn perdi lipie la, inn perdi so lavi. Perdi so lavi. Parski li ti diabetik. Pou sa, mo pli pe, tansion la pli agrave, sa zafer ti kapav trete, li al tro tar la. Lavi, mo lavi baskile net la. Mo lavi baskile. Mwa, mo dir zot, lot fwa, mo ti fer enn video, mo pa pou bien 100%, me kapav enn 75, 80%, mo bizin bien. Mo kone mo pa pou bien 100%. Me mo kapav bien, mo kapav travay. Mo kapav depann lor momem, mo kapav depann lor momem. Mo kapav depann lor momem, mo kapav travay, mo kapav nouri mo fami. Mo kapav nouri mo fami, mo kapav revinn enn dimoun parey kouma tou dimoun, mo kapav rekoumans marse, mo kapav revinn parey. Mwa, mo pa ti atann enn zour ki mo pou bizin vinn sa staz la. Mo pou bizin lor Facebook, mo pou bizin lor internet, antie lemond pou bizin get mwa. E mo pou bizin fer enn video. E mo lasante ki avan, li pena laont, li pena nanye. La, li pena laont, li pena nanye, se mo lavi ki anze. Parfwa mo gete, parfwa mo mazine, lavi pa fasil. Mo lavi inn baskile net, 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 net. Pa kone ki sime ki pou pran aster. Nepli kone ki sime ki pou pran. Nepli kone ki laport pou al tape la. Nepli kone. Selman mo ena konfians lor Omka, mo get Omka so bann video, mo gete, mo trouv Bhai Ali fer video, mo trouve tou sa bann ka la, kouma zot trete, kouma zot organize. Mo dir non, mo bizin ariv mo tour. Si 350 dimoun inn ale, bizin ariv mo tour. Me mo bizin enn ti pasians, mo atann. Mo deza dir Bhai Ali, mo dekouraze, Bhai Ali dir mwa non, akoz dekouraze, ena enn Bondie lao. Ena enn Bondie, ena enn sime. Ena enn sime. E mo atann, mo gete. Nou ena Alam Farzana ki dir ki linn fini juice, ena enn lot ki dir leker fer mal, ena enn misie ki dir, misie Arshad ki dir, "Kouraz madam, Allah pou ed ou, inshallah." Ena Tas Tasi ki dir, "Share live la, please, many more people can help. Kouraz madam, Bondie pou definitely ed ou." Nou pou kontigne, nou pou manz ar li ziska ki nou resi ariv a montan neseser pou ki nou kapav fer le deplasman de Bovinash Ropan. Nou pa kapav fors personn ede, me nou kapav kont sur la zenerozite de tout un chacun. Tou Morisien ki get nou, zot kone ki travay ki nou fer e ki lanpler travay ki nou fer. Kan nou kapav redonn lasante a enn dimoun dan enn fami, pe kapav refer papa la travay pou swagn so zanfan, ou pou trouve, dan le ka de Bovinash Ropan, koman se dir, koman lavi inn vinn dir, pe bizin vinn devan lapopilasion dan sa leta la pou kapav gagn lazenerozite de tout un chacun. Donk, nou pou fer enn apel a la solidarite morisienn azordi. Nou pou apel a se ki tou dimoun nou kapav met lame ansam e sov lavi, pa selman de Bovinash Ropan, me de sa fami an antie, so bann zanfan ki kont lor li. Imazine 8 mwa ou pa pe travay, li anvi gagn so gerizon, al travay, dibout lor so lipie, kapav get so lafami. Bhai Ali. Yes, madam. Sorry, mo pe koup ou koze, mo bann zanfan pe rantre la. Pou ena enn ti tapaz, sorry. Zot tou pe rant ansam enn kou la. Zot sorti leson aster la? Zot sot lekol, zot ena leson, ler zot leson, zot vinn direk lakaz zot. Sa zanfan vinn lakaz, ler zot sot lekol, zot vinn. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Bonsoir. Vas-y, gard zot sa. Nou dan live Omka la. Nou dan live Omka, pa fer tapaz. Ki ariv ou? Ay, chou, kouma kontan glise. Ale, bann zanfan, inn pran enn al. Dir bonswar tou lemonn. Bonswar. Ale, vas-y, al bengn enn pwin, ale apre. Wi. Ale, vas-y, pa fer move, hein. Ale, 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 vas-y, ale. Nou dan live, bann zanfan. Ale, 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 bebe. Ale, nou pe fer dan live la, hein. Ale, gard sa. San enn tapaz, san nanye, ale. Ou kapav koze, bay ali. Wi, bay ali, ok. Sa se pas koman la, toulezour, bann zanfan sorti lekol, rant lakaz, sa ler la, ki zot fer ler la? Rakont nou enn tigit. La, zot vini. Bon, kouma zot rant, bon, zot ramas zot soulie. Lerla zot ale, zot gard zot soulie dan kwin. Pou pa mouye gramatin, kouma pou ale sinon. Lerla, zot linz, met dan panie, pou al bengne la. La, sakenn pou lager pou al bengne, parski nou ena sel saldebin, nou ena sink zanfan. Sakenn pou lager pou al bengne la. Lerla mo dir Shania, taler. Shana, twa premie, Pari deziem, Soran, atann. Atann, Anshuman, pa prese. Ouf, kriye la pa fini, bizin kriye mem. Tan zot pa fini bengne, mo atann zot bengne, ler mo tir zot manze. Kouma zot vini, zot gagn fin zot. Kouma zot vini, zot gagn fin, se pa gagn manze laba, ali, zot kapav manz mwa la, zot. Donk, bann zanfan, normalman, sorti lekol, vini, vreman, zot pou fin. Zordi, se kwa previ pou dine se swar? Zanfan la, li pa kone kot manze la sorti, manze la pa sorti. Non. Kot kas la sorti, kot pa sorti, zot program. Zot pa kone, non, zot zanfan, zot. Wi. Zot zanfan, zot program, kouma dir, zot kone, zot bizin vini, zot kone, zot vini, zot pou gagn manze. Kan mama la ki'nn kwi, kan inn kwi dal pita, kan inn kwi diri rousi. Zot kone zot pou gagn manze, zot. Mama la inn kwi manze, zot pou manze, zot. Kan ki'nn kwi, zot pou bizin manze. Zot pou bizin manze. Zot pou bizin manze. Anshuman, Anshuman, ale. Me se zanfan la, se so rol, se toulezour. Mama, zot sa. Gramatin, zot kone, e pou vre, pou mwa, mo pa pe koz manti. Vreman, li pa fasil pou mwa, pou mo get sink zanfan. Sa, Pa fer tapaz bann zanfan. Sa, staz ki mo'nn arive la, mo pou dir pou mo get sink zanfan, gramatin pou mo al voy mo bann zanfan lekol. Wi. 400, 500 roupi, mo pa voy mo zanfan lekol gramatin. Zot ti manze, zot ti fri. Zot ti manze, zot ti fri, zot gato. Enn zanfan, enn ti zi. Enn zanfan, ou pa pou kapav donn enn zanfan 10 a 15 roupi pou al lekol. Li pa pou pran kas, li pou dir, sa pa pe kas, pa gagn nanye. Ena fwa, bay ali, mo donn zot 10 roupi. Li dir, mama, pa gagn nanye. Mo dir, to kone Shania, mama ena zis 5 zordi, pe pran li. Li dir, ale, ale, mama, ok, ok. Me wi. Mo resanti li, mwa, me selman, mo pena swa, mo pena dan ler la, bay ali. Ki dimoun ou pou ale? Kisannla nou pou al demande? Mo pena mama, mo pena papa. Mwa osi, mo mama, papa inn desede. Mo ena enn sel ser, li ed mwa. Mwa osi, mo ena enn ti ser ki ed mwa. Mo gran frer osi inn fer enn gran aksidan, li osi, li mem li deza viv dan mo lepansion. Mo pa al dimann li. Li mem li deza dan problem. Parfwa, ou mazine, lavi vinn, mo dir ou. Mo pa ti krwar si enn zour mo pou trouv mwa dan li. Mo pa ti krwar si enn zour mo pou trouv mwa dan li staz koumsa. Li bien, bien dir, bien, bien dir. Mo pa pe kone, mwa mo panse mo lavi inn fini la mem, letan mo fer aksidan la. Mo lavi inn fini la mem, stop la mem. Si pa ena enn semin pou mwa. Mo pa kone. Ziska ler, mo dir, mo lavi, parfwa mo reflesi, mo lavi, parfwa mo asize tousel, pena personn. Mo dir, pey sa. Sa kalite aksidan la mo fer, sa kalite blese la mo blese. Gagn 8 mwa mo pa marse. E mo pa ti kone ki apel aksidan, wi. Kone, zame mo fer aksidan. Me la, finalman, mo kone mo fer aksidan. Si mo pou dir, mo fer 20 kilomet, mo roule, mo fer aksidan. 20 kilomet mo roule, mo fer aksidan. Si sa zour la, mo ti pe roul 50 kilomet, sipa 60 kilomet, mo ti pou desede dan aksidan la. 20 kilomet mo roule, mo fer aksidan, loto la inn derape, vinn tap avek mwa. Parfwa, mo dir lavi, bez. E sa zour la, ti enn moman karem, sa zour la, ti ena kaveri sa zour la. Sa zour, ti ena gran kaveri dan Le Hochet. Sa zour la, ti ena marse Lefe sa zour la. Mo fer aksidan. Septam lane pase, wi. Ti ena marse Lefe. Lerla mo fer aksidan. Ziska septam lane pase, fini la, la mo lavi inn fini boulverse net, mo pe dir net. Net. Pa pe fasil, pa pe fasil. Sa mo pe dir, lepep si kapav ed mwa, tou lapopilasion si kapav ed mwa. Tou bann bay, bann merenn, si kapav ed mwa, ed mwa, pou mo kapav fer mo operasion. Mo'nn fer zefor, mo'nn seye, mo'nn fer zefor, mo'nn seye ramase par mwa, mo'nn ramase, mo'nn ramase, mo'nn ramase. Ziska mo pran bwat kondane, mo met mo foto ladan. Mo pran, nou fer de trwa fotokopi, nou pran, nou marse, nou fer madam marse. Me vremem, li pa fasil. Vremem, li pa fasil. Vremem, li pa fasil. Wi. Li pa fasil. Telman laba, ale. La, kan zot retrouv zot dan bann sitiasion parey, Kamal, eski, fer koumadir nou tarde ankor pou gagn sa larzan la, la? Wi. Mo pa kone, mo pa kone. Mo pa kone, ba, mem mo pa kone kouma pou fer. Ankor atann. Ankor atann, mo pena okenn solision. Pena okenn solision. Selman, mo pa pe kone, mo pa pe kone, mo pa pe kone, mo pa pe kone konbien letan sa larzan la pou pran pou ramase. Kouma ou dir mwa, nou pa kont dan lamone zakat, nou. Nou pa kont dan lamone zakat, mo krwar li fonksionn enn lot sistem. Mo dakor ar ou. Selman, kouma ou dir mwa, nou fini al get, nou fini al tap tou laport ki ena. Me moman ou, nou fer live la zordi, mo pe dir bann bay ed ou, gete si kapav ed mwa. Gete si kapav ed mwa, bann bay ed ou, gete si kapav ed mwa. Mo kapav fer mo operasion. Tigit kouma ena, ed mwa kouma zot kapav. Silvouple, mo kapav regagn mo lasante. Mo kapav remarse kouma tou dimoun, mo kapav rekoumans travay. Mo kapav rekoumans get mo bann fami. Mo kapav reviv enn lavi normal, kouma tou dimoun. Vremem, gro kalver dan mo lavi, gro kalver. Mo pe dir ou, kouma mo lavi, kouma mo lavi fini net. Mo pe dir ou, mo nepli kone kouma mo pou dir ou sa. Kouma mo lavi fini. Selman mo ena enn presantiman kouma dir, mo pou korek, dimoun pou ed mwa, dimoun pou ed mwa, dimoun pou ed mwa. Mo pa pe dir ou dimoun pa ed mwa. 200 000 la, dimoun mem ki ed mwa. A 200 000 ki dan mo kont la, dimoun mem ki ed mwa sa. Dimoun mem ki ed mwa, inn met sa dan mo kont. Mo ramase, mo met dan kont la. Ena bon dimoun, si mo resi ramas 200 000 roupi. Savedir, ena bann bon dimoun, boukou bon dimoun ena, ki kapav ed mwa. Mo pa pe dir ou ki tou dimoun zot mantalite parey. Ena boukou dimoun ki kontan ede. Ena dimoun kontan sa bann zafer la, kontan ed dimoun sa bann zafer la. Vremem, dimoun ed mwa. Tigit boukou si kapav ed mwa, ed mwa. Si mo kapav fer mo loperasion, kouma bay Ali pe dir, fini ramas 200 000 roupi. E pou bizin ramas sa, tan pran ti kas sa, pou li kapav bay Ali, kapav met mwa dan avion, lot semenn, li kapav avoy mwa. Silvouple, si zot kapav ed mwa, ed mwa. Demann a tou lapopilasion ki pe get nou an live an se moman, ki nou dan enn moman vreman de detres an se moman pou Ropen Bovinash, aze de 35 an selman. Nou pe bizin enn montan de 985 000 roupi pou ki li kapav an irzans rant dan avion, al fer so tretman. So lipie inn kase, inn kraze apre enn aksidan, e sela fer 8 mwa ki li koumsa, li pa pe kapav travay, so lipie pa pe bien, e li pe bizin la solidarite de tout un chacun pou ki kapav al fer so tretman. Donk, mo demann a bann personn ki swet intervenir an live, si zot anvi fer bann promes de don, zot kapav telefonn nou sur le 52 58 96 71, 52 58 96 71. Donk, ena enn dimoun, Alam Farzana ki dir si ou fer live lor TikTok osi, ti pou bon. Donk, malerezman, on n'est pas sur TikTok, me zot kapav pran lavideo, pran le lien, zot kapav share li laba pou ki nou kapav reach out to plis de personn pou nou kapav fer sa kolekt de fon la vinn neseser, vinn enn realite e nou kapav ramas sa larzan la. Donk, mo pou demann a lekip Omka Finance de fer nou enn update par rapor a komie larzan nou finn arive pou Bovinash Ropen. Medam, mesie, mo rapel zot ki Bovinash Ropen, aze de 35 an, li enn abitan de Terre Rouge e pe bizin 985 000 roupi. Me kouma mo dir zot, dan 985 000 roupi, si mo gagn selman 552 000 roupi, nou kapav fer li deplase an irzans touzour pou li koumans al kone ki ena dan sa lipie la, ouver sa plat la, get enn ti kout ki ena, ki pena. Pou kapav kone aktielman ki bizin fer. Dapre ou, ki ou panse inn arive dan lipie? Mo per, atansion mo gagn lagangrenn. Sa enn zafer ki mo per. Akoz, kone, mo dir enn zafer, kouma mo pe dir ou, mo trouv mo mama, mo pa ti kone ki apel lagangrenn. Letan mo mama gagn diabet, lerla finalman ki mo kone ki apel lagangrenn. Mo kone, momem ki mo amenn mo mama lopital, momem ki amenn mo mama partou. Mo ti ena loto alepok la, mo ti amenn mo mama lopital, momem ti amenn li partou. Tou sa bann tretman, mo trouv mo mama koumans soufer, soufer, soufer ar so lipie. E pa ti ena plak dan so lipie, mo trouv so lipie kouma malad. Mwa, mo lipie dan kasiet la, dan blese. Si mo pou dir ou, mo lipie kalite blese, blese pa ale. Mo lipie inn blese ki mo pla lipie ti pe apandan mwa. Wi, wi. Lipie ti pe apandan. Mo lipie ti pe apandan mwa. Kone, li pa ti, mo mama ti gagn ti dimal, sa lamier ti gagn ti dimal dan so pous. Pran kont, sa inn fer lagangrenn, li koup so pous. Finalman, li koup so pous, tou so bann pous koumans malad, li koup tou so pous. Finalman, tou so pous, li koup enn bout lipie. Bout lipie, li koup anba zenou. Enn minit, enn kout. Wi, kouma mo explik ou? Wi. Mo trouv mo mama soufer. Lerla, me finalman, mo pe dir ou, sa ki mo per dan mo lavi, mo, atansion, mo lipie fer lagangrenn, mo pa kone andan. Ou kone kan ou lipie inn blese, ou bizin mazinn tousala. Fode pa ou dir non, e pa pou ariv sa, wi. Akoz lipie ena dimal dan lipie la. Ou kapav trouv enn dimal, me andan, ou pa kone ki li pe fer andan. E finalman, mo'nn avoye, kouma foto mo ti avoye dan update. Kan mo ti avoye, mo update, mo'nn avoye, kan ti ena sa feray la, kan ti ena lamatier, mo lipie ti pe fer, ti bann feray la. Ou kone sa inn fer mwa per terib. Mo'nn per, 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 per. Si mo al perdi mo lipie, ki mo pou fer? Mo al perdi mo lipie, ki mo pou fer? Zis sa ki mo per. Sa pas par ou latet defwa? Wi, sa pas dan mo, toulezour dan mo latet sa. Ki sa pe fer dan mo lipie andan, plak la ki pe fer dan mo lipie? Eski li pe fer malad dan mo lipie andan? Ou kone, 3 mwa plak dan mo lipie, mwa, se mo dimoun diabetik, mwa. Mo dimoun diabetik. Aster, mo bwar konkrime toulezour pou diabet. Ou imazine si sa pe malad andan. Mwa kone mwa, si sa pe malad andan. Kone sa bann douler la, mo lipie pe fer mal la. Mo lipie pe fer mal andan. Li fer mal par la, pe fer mal par lot kote. Mo pa pe kone kot li pe fer mal, telman li pe fer mal. Me, misie Bovinash, a ki mo pe gagn retour, mo pe gagn eko la? Alo? Alo? Wi. Bovinash? Wi, tann mwa la, wi. Wi, mo pe gagn, Mo pe gagn eko la. Wi. Kot bann la sa? Ki inn arive? So telefonn, to telefonn inn sone, to bizin koupe, re-rant lor sa live la enn ti kou. Koupe, koup minit la, re-rantre. Mo ena enn nouvel tre, tre inportan pou fer pase. Koup minit la. Re-rantre, nou pas dan poz, Aki remet tou korek, mo ena enn nouvel inportan pou anons zot la. Ena enn devlopman la. Donk, mo pou demann a tou bann dimoun ki pe get nou isi, reste lamem, pa bouze, nou redres koneksion, nou revini, ena enn nouvel inportan ki mo bizin anons zot. Hello, I am Dr. Parul Katyar and I am a fertility specialist at ART Fertility Clinics, New Delhi. This video is in continuation to my previous video on endometriosis. And today I will be talking about the right treatment for endometriosis associated infertility. The first question that comes to our mind is that, is surgery really going to improve the chances of natural conception in a woman? Well, the answer is that If we select the right treatment for the right patient, it will definitely benefit her. So women who are good candidates for surgery, especially laparoscopy, are women who are younger, who have got good ovarian reserve, who have open fallopian tubes and have so far never undergone a surgery for endometriosis. These are good candidates for doing a laparoscopy for staging the disease as well as to reduce the signs and symptoms associated with endometriosis. And if these cases are actually mild, laparoscopy may actually improve the chance of them getting pregnant naturally. However, this is not so true for women who are having a poor ovarian reserve, or women who have been trying for a very long time, or are older, or have undergone a surgery in the past for the same problem, that is endometriosis. In these women, doing a surgery will actually make a bad problem even worse. We often think that removing a chocolate cyst which is associated with endometriosis in the ovary will improve the chances of conception, but this is not true. What we know now is that chocolate cyst removal surgery may actually reduce the quantity of eggs in the ovary. And this is probably because the ovaries are like a savings account wherein a woman has parked all the eggs that she has or she would have in her lifetime. And whenever we do any surgery on the ovary, the adjoining areas of the ovary from where the cyst is removed also tends to get removed or get affected. So therefore, the number of eggs that are generally lower in women with endometriosis will even further decline for women who undergo a surgery for removing of a chocolate cyst in their ovaries. Secondly, removal of this chocolate cyst does not really impact the quality of eggs that is there. So its presence or its absence is not going to affect the quality of eggs that is present in the ovaries. Such women should opt for an IVF cycle because that is the one of the most successful ways of getting a woman suffering from endometriosis pregnant. And it should be opted at the right time so that she can get the maximum benefit of the treatment. Thank you. Dan enn sitiasion dirzans, sak segonn konte. Fer konfians Omka pou enn intervansion rapid e profesionel. Nou lanbilans, li bien ekipe e modern e nou rasir zot enn priz an sarz 7 zour sir 7, 24 er sir 24. A Omka, nou osi ofer bann servis a domisil dapre demann e rekomandasion de nou bann pasian. Ke se swa li enn transfer ou enn servis a domisil, Omka li met an priorite bien-et de so bann pasian. Avek Omka, nou pran swin de zot ek zot pros. Omka, so lanbilans ek so home care service, se zot partner de konfians, dirzans de toulezour. Dan enn sitiasion dirzans, sak segonn konte. Koupe, atansion, mo lipe koupe. Kot lopital, kouma lipe la pa bien, li pou koup lipe la, li, ha? Mo ena diabet. Enn mari kalver dan mo lavi, mari kalver. Pou mo travay, mo kapav nouri mo fami. Mo kapav revinn parey kouma mo ti ete avan. Mo kone mo pa pou bien 100 %, me kanmem 80 % mo kapav, mo bien, mo kapav travay, mo kapav rod enn travay, enn travay sekirite, enn travay fatigan. Mo kapav rekoumans mo lavi, kouma mo ena enn fami pou nouri. Li vreman, li pa fasil, mo ena boukou det ki'nn res an plas. Tou inn res an plas. Ziska mo bann zanfan pa ankor dormi anba. Pena okenn revini deor. E mo tousel ti pe travay dan lakaz. Mo tousel kolonn. Mo ti pe al lor randevou, mo ti pe al lor randevou. Mo dir dokter la kouma pou fer lipie la, li dir mwa, be, lipie tro sansib, li pa pou kapav oper lipie. Me nou pou les li bien koumsa mem. Me finalman, mo mari sa laz la, sa lezour la, li pran tou sa letan la pou li vinn koumsa. Ou lekor dan 1 an, 2 an, lezour la pou bien, zame pou bien. 7 mwa mo finn perdi dan mo lavi la. Se mo sofa kouma inn vini la. Mo sofa inn vinn trou, inn gagn trou, telman mo asiz la. Pou ena enn simin devan. Pou ena enn simin. Me mo dir mo madam, bon, la nou pe fer enn lamonte. Me devan nou bizin tou ladesant, non? atansion, mo pe koupe. Kot lopital, kouma li pe la, pa bien, li pou dir koup lipie la, li, an. Mo ena diabet. Enn mari kalver dan mo lavi, mari kalver. Pou mo travay, mo kapav nouri mo fami. Mo kapav revinn parey kouma mo ti ete avan. Mo kone mo pa pou bien 100%, me kanmem 80% mo kapav, mo bien, mo kapav travay, mo kapav rod enn travay, enn travay sekirite, enn travay fatigan. Mo kapav rekoumans mo lavi, kouma mo ena enn fami pou nouri. Li vreman, li pa fasil, mo ena boukou det ki res anplas. Tou res anplas. Ziska mo bann zanfan pa konn dormi anba. Pena okenn revini deor. E mo tousel ti pe travay dan lakaz. Mo tousel kolonn. Mo ti pe al lor randevou, mo ti pe al lor randevou. La mo dir dokter la kouma pou fer lipie la, li dir mwa, be, lipie tro sansib, li pa pou kapav oper lipie. Me nou pou les li bien koumsa mem. Me finalman, mo mari sa larzan, sa lezour la, li pran tou sa letan la pou li vinn koumsa. Olie dan 1 an, 2 an, lezour la pou bien, zame pou bien. 7 mwa mo finn perdi dan mo lavi la. Si mo montre mo sofa kouma inn vini la. Mo sofa inn vinn trou, inn gagn trou, telman mo asiz la. Pou ena enn sime devan. Pou ena enn sime. Me mo dir mo madam, bon, la nou pe fer enn lamonte. Me devan nou bizin tou ladesant, non? Welcome to Art Fertility Clinics, the world-leading institution of reproductive medicine. Welcome to Art Fertility Clinics, the world-leading institution of reproductive medicine. Dan enn sitiasion dirzans, sak segonn konte. Fer konfians Omka pou enn intervansion rapid e profesionel. Nou lanbilans, li bien ekipe e modern e nou rasir zot enn priz an sarz 7 zour sir 7, 24 er sir 24. A Omka, nou osi ofer bann servis a domisil dapre demann e rekomandasion de nou bann pasian. Ke se swa li enn transfer ou enn servis a domisil, Omka li met an priorite bien-et de so bann pasian. Avek Omka, nou pran swin de zot ek zot pros. Omka, so lanbilans ek so home care service, se zot partner de konfians, dirzans de toulezour. Dan enn sitiasion dirzans, sak segonn konte. Fer konfians Omka pou enn intervansion rapid e profesionel. Nou lanbilans, li bien ekipe e modern e nou rasir zot enn priz an sarz 7 zour sir 7, 24 er sir 24. A Omka, nou osi ofer bann servis a domisil dapre demann e rekomandasion de nou bann pasian. Ke se swa li enn transfer ou enn servis a domisil, Omka li met an priorite bien-et de so bann pasian. Avek Omka, nou pran swin de zot ek zot pros. Omka, so lanbilans ek so home care service, se zot partner de konfians, dirzans de toulezour. Dan enn sitiasion dirzans, sak segonn konte. Fer konfians Omka pou enn intervansion rapid e profesionel. Nou lanbilans, li bien Koupe, atansion, li pe koupe. Kot lopital, kouma li pe la, pa bien, li pou dir koup lipie la, li, ha? Mwa, diabet. Enn mari kalver dan mo lavi, mari kalver. Pou mo travay, mo kapav nouri mo fami. Mo kapav revinn parey kouma mo ti ete avan. Mo kone mo pa pou bien 100%, me kanmem 80% mo kapav, mo bien, mo kapav travay, mo kapav rod enn travay, enn travay sekirite, enn travay fatigan. Mo kapav rekoumans mo lavi, kouma mo ena enn fami pou nouri. Li vreman, li pa fasil, mo ena boukou det ki res an plas. Tou inn res an plas. Ziska mo bann zanfan pa pou dormi anba. Pena okenn revini deor. E mo tousel ti pe travay dan lakaz. Mo tousel kolonn. Mo ti pe al lor randevou, mo ti pe al lor randevou. La mo dir dokter la kouma pou fer lipie la, li dir mwa, be, lipie tro sansib, li pa pou kapav oper lipie. Me nou pou les li bien koumsa mem. Me finalman, mo mari sa larzan, sa lezour la, li pran tou sa letan la pou li vinn koumsa. Olie ki dan 1 an, 2 an, lezour la pou bien, la, pou bien. 7 mwa mo finn perdi dan mo lavi la. Si mo montre mo sofa kouma inn vini la. Mo sofa inn vinn trou, inn gagn trou, telman mo asiz la. Pou ena enn sime devan. Pou ena enn sime. Me mo dir mo madam, bon, la nou pe fer enn lamonte. Me devan nou bizin tou ladesant, non? Koupe, atansion, mo pe koupe. Kot lopital, kouma lipie la pa bien, li pou dir koup lipie la, li, ha? Mwa, ena diabet. Enn mari kalver dan mo lavi, mari kalver. Pou mo travay, mo kapav nouri mo fami. Mo kapav revinn parey kouma mo ti ete avan. Mo kone mo pa pou bien 100%, me kanmem 80% mo kapav, mo bien, mo kapav travay, mo kapav rod enn travay, enn travay sekirite, enn travay fatigan. Mo kapav rekoumans mo lavi, kouma mo ena enn fami pou nouri. Li vreman, li pa fasil, mo ena boukou det ki inn res an plas. Tou inn res an plas. Ziska mo bann zanfan pa pou dormi anba. Pena okenn revini deor. E mo tousel ti pe travay dan lakaz. Mo tousel kolonn. Mo ti pe al lor randevou, mo ti pe al lor randevou. La mo dir dokter la kouma pou fer lipie la, li dir mwa, be, lipie tro sansib, li pa pou kapav oper lipie. Me nou pou les li bien koumsa mem. Me finalman, mo mari sa larzan, sa lezour la, li pran tou sa letan la pou li vinn koumsa. Olie ki dan 1 an, 2 an, lezour la pou bien, la, pou bien. 7 mwa mo finn perdi dan mo lavi la. Si mo montre mo sofa kouma inn vini la. Mo sofa inn vinn trou, inn gagn trou, telman mo asiz la. Pou ena enn sime devan. Pou ena enn sime. Me mo dir mo madam, bon, la nou pe fer enn lamonte. Me devan nou bizin tou ladesant, non? Welcome to Art Fertility Clinics, the world-leading institution of reproductive medicine. Welcome to Art Fertility Clinics, the world-leading institution of reproductive medicine. Welcome to Art Fertility Clinics, the world-leading institution of reproductive medicine. Yes. Yes. Bovinash? Alo? Bann la inn re-rantre? Bovinash? Wi, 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 nou la mem. Yes, yes, nou tann zot la. Ale, korek. Wi, korek. De retour dan sa live fundraising ki nou pe fer avek Bovinash Ropen, abitan de Terre Rouge, Florida Lane. Mo pe rapel zot, medam, mesie, ki avan nou al an poz, mo dir ki nou ena enn devlopman tre inportan par rapor a kontribision konsernan Bovinash Ropen, comme vous pouvez le voir à l'écran avec so madam, Madam Sadna. Donk, pandan plus de 2 heures d'émission, nou pe apel a bann dimoun pou zot kapav fer kontribision pou Bovinash Ropen, pou li al fer so loperasion de so lipie an Inde. Mo rapel zot ki depi le mwa de septanm de lane dernier, donk, Bovinash Ropen finn et viktim d'enn aksidan e pandan 8 mwa, li pa travay, li alamezon, li ena sink zanfan a so sarz. Lafami, le koup finn explik nou ki bann difikilte ki zot pe fer fas e ki, kouma li inportan pou ki Bovinash retrouv so lasante. Alor, avan dale an poz, Bovinash, mo ti dir twa ki ena bann informasion tre inportan pou fer kone. Pandan ki nou ti dan live, mo finn resevwar mesaz depi lor mo portab personel. Donk, mo ena la grann nouvel a anons zot ki ena le depite Ehsan Juman ki finn pran kontak avek mwa e ki dir mwa ki li pou fer enn don de 10 000 roupi par rapor a tretman ki ou ena pou al fer. Donk, Ehsan Juman fer enn don de 10 000 roupi. Nou ena osi enn lot personn ki finn pran kontak avek mwa. Donk, il s'agit de Akash Sobran. Akash Sobran, se le prezidan de Proud Hindu. Tou dimoun kone Proud Hindu. Donk, li, li finn fer enn kontribision personel de sa par d'enn montan de 3000 roupi, comme vous pouvez le voir à l'écran. Donc, merci beaucoup à Akash Sobran et à Ehsan Juman ki finn fer sa kontribision la pou Bovinash Ropen. Enn ti mo par rapor a sa zes de sa de personn la? Mo dir zot enn gran mersi, Ehsan Juman ki res pre avek mwa, Notre-Dame. Mo konn sa dimoun, e enn bann mousalman, e mo kontan li ed mwa. Mo pa kone kouma mo remersie li. Mo dir li enn boukou mersi, boukou mersi, Bondie pou gard li bien, gard so lavi bien, gard so lasante korek. Mo dir li enn boukou mersi ankor. Li se dimoun ki kapav ed mwa, ed mwa. Li koumans bay la, vini anver mwa, vini san ezite, san nanye, li ed mwa. Li get mo sitiasion, li ed mwa. Gete bann bay, si zot kapav ed mwa, zot ed mwa. Li'nn ekout ou zistwar, li'nn ekout ou sitiasion e li pa finn ezite pou pran kontak pou dir ki li pe fer enn donasion de 10 000 roupi. Ena osi misie Akash Sobron, ki finn fer enn kontribision li osi de 3 000 roupi pou ou an so nom personel, li finn fer sa kontribision la. Wi. Mo dir li enn gran mersi. Zot pe esey konprann nou problem, zot pe esey rant dan nou febles, me mo ti a kontan tou dimoun esey konprann nou. Parey kouma bann ed nou. Kouma bann ed nou osi. Zot si, mo pa pe demann zot boukou, konbien zot leker pe ple zot, ki zot kapav ed nou. Li enn devwar de sak Morisien, de mo kote osi, personelman. Donk, pou ena kontribision ki pou fer pou ou, sa mo kapav rasir ou. Mo ti pou demann a lapopilasion ki nou regard an se moman de fer partaze sa lemision la e osi nou fer enn recap par rapor a lasitiasion de Bovinash Ropen. Bann zanfan inn fini begne, fini manze, fini tou? Wi, wi, wi. Wi, mo al okip zot la. Wi. Al, al reviz laba lor latab. Ki ena pou manze zordi? Zordi, makaroni. Makaroni se swar, donk bann zanfan la mintnan, zot pou al fer zot devwar, zot pou al aprann enn tigit, kouma sa se pas? Wi, zot ena revizion. Zot ena revizion. Zot aprann? Wi, zot pe donn zefor, zot pe aprann, wi, zot pe aprann. Paran osi pe donn boukou zefor. Me finalman, nou mem nou deza dan nou problem. Nou mem nou deza dan nou problem, aster zanfan so kote. Vreman, li pa fasil. Nou pe bizin fer fas avek lavi, se lavi, a. Li la. Li la. Li la. Li la, nou bizin aksepte. Bizin aksepte li. Nou bizin aksepte li. Kouma mo dir ou enn zafer, ki mo lipie inn kase, dan mo lipie inn kase. Mo pa'nn blese lezot plas, mo ti blese dan mo lame, mo ti blese dan mo lipie. Mo priye Bondie, mo pa'nn, pa'nn ariv plis ki sa. Pa'nn ariv pli grav ki sa. Ena dimoun boukou pli grav ki mwa. Ena dimoun, inn ariv, kouma kan tape, inn perdi lavi, ena ki perdi paran, ena perdi frer, ser, li koumsa. Nou demann Bondie boukou. Se enn gran aksidan. Protez nou, nou ankor la, nou pe resi trouv nou bann zanfan. Nou resi trouv nou bann zanfan. Nou ankor la pou zot. Me ou reflesi, wi, ou pe tann mwa la, Bayali? Wi, mo tann ou la. Wi, me parfwa, get, nou swiv laktialite toulezour. Get la, moun, finalman, to gagn enn gran aksidan ki mama, papa inn mor, zanfan dan lopital. Li bien dir. Li bien dir, li bien dir. Nou pe poz noumem lakestion, be, to kone, Kamal, si ti ariv nou enn problem parey, nou bann zanfan, kot ti pou ale? Nou bann zanfan, ki laport ti pou al tape? Kot ti pou ale? Ki laport ti pou ale? Kot zot ti pou ale mem? Nou poz nou lakestion, me selman nou remersie Bondie, dan fason la, nou fer lapriyer mem, mo kontan fer mo bann lapriyer. Mo res demande Bondie mersi, to'nn redonn nou enn lavi pou nou kapav, parski to'nn met nou la, be, to'nn met nou la, be sa nou bi dan nou lavi, ki nou bizin get sa sink zanfan la. Si to'nn donn nou li, to pou bizin trouv solision pou nou get li. Nou pran kouraz, Bayali, nou pran boukou kouraz, nou get nou bann zanfan, mem so figir ki nou pran kouraz. Nou pa dekouraze parski nou get zot figir. Nou get zot figir. Me nou ena anvi kouma dir lavi la revinn pli bien, mie ki sa, me bolom gagn so lasante. Kouma li gagn so lasante, nou pou trouv enn ti lizour. Nou bann zanfan pou kapav al enn promne enn ti plas isi laba, parski Kamal pa sorti li. Li pa rod sorti. Pa sorti ditou. Si li sorti isi, so si amenn li dan loto enn tigit, apre li retourn lakaz parski li gagn problem twalet. Kot li pou al twalet? Kot pou al twalet? Li pa kapav tini dan so twalet, me partou pa kapav ale. Ena fwa ena dimoun vinn invit nou, mo pa ale, parski mo kit li, mo pa ale. Mo pa kapav kit li tousel. Mo pa kapav al enn plas, kouma dir, li pe fini dan lakaz, non, nou aksepte, nou pa ale. Me mo bann zanfan, se pa ale, nou res Bovinash, Bovinash, mo pou demann twa, ki santiman to ena Ki santiman to ena? Parski mo panse ki li inportan a bann dimoun ki bizin ekout sa, tande de lapar d'enn personn ki vreman dan enn sitiasion ki pa boukou dimoun ki pou kapav konpran e experyanse ki ou pe viv. Ki santiman to ena zordi kan to pe bizin, nou pe bizin trouv finans pou to al rod enn tretman d'enn aksidan ki to pa ti an tor e ke nou pe gagn difikilte koumsa? Ki to santiman? Kouma pou dir ou sa? Ki santiman? Vreman, li pa fasil, ki, mo pa pou dir enn zafer, kouma mo pe explik ou. Mo pa ti kone si enn zour ki mo pou ariv sa etap la, ki enn zour mo madam pou bizin pran bwat kondane, pou bizin al ramas sa larzan la, port a port, marse, kouma dir, dan gro soley, al pran bwat, vinn devan dimoun pou ramas sa larzan la. Dimoun ki tou figir, li koule, li pa pou koule. Pou kas la pa pou koule. Ena dimoun ki dir non, li ramas so kas, li ramas so biye, li koule 1 roupi, sipa 2 roupi ladan. Ou pa dir non, se lavi, ou oblize aksepte li. Me parfwa, mo imazine ki, kouma ou fek dir mwa, ki ena enn aksidan ki mo pa an tor, mo pa an tor ditou, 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 mo pa an tor. Ki nou pe bizin fer enn fas parey. Mo pa an tor ditou enn aksidan koumsa, mo pe bizin fer enn fas koumsa. E mo pe bizin vinn devan piblik. Mo exprim mwa, mo explik mo problem, dan ki sitiasion mo pe pase. Enn zafer ki mo pa merite, mo al gagn li. Kone si mo ti enn aksidan mo merite, sipa mo'nn bwar lalkol, sipa mo'nn droge, sipa mo'nn double dan bann lalinn kot pa bizin double, sipa kot pa ti bizin rantre, mo'nn al rantre, mo'nn tape, mo aksepte mo tor, mo dir mo tor, ki mo bizin aksepte li ki mo pe pas enn sitiasion koumsa. Me finalman, ki azordi ki mo retrouv mwa dan enn sitiasion bien, bien dan problem, ki enn aksidan ki mo pa merite, ki enn loto, li sot dan lane laba, li vinn tap avek mwa, li bles mwa koumsa. Ki azordi fer 8 mwa ki mo pe bizin, ki mo pe trouve, se la ki mo pe koz avek ou, ki kelke problem mo pe pase dan mo lavi. Mo pe bizin fer enn live dan mo lavi, ki zame ki mo'nn fer sa. Premie fwa mo'nn fer sa dan mo lavi, ki mo pe bizin fer sa. Mo pena okenn swa. Mo pa enn dimoun ki mo fami posede, kouma dir, ki kapav ed mwa. Nou enn fami pov, nou viv dan enn fami pov. Toultan nou travay, nou travay gramatin, nou manz tanto. Me vreman, li pa pe fasil ditou. Si, kouma dir, mo ti ena larzan la avek mwa, li vreman, mo ti pou pran larzan la, mo ti pou mete, mo ti pou fer mo operasion, mo pa ti pe vinn devan tout lapopilasion, mo dimann sa larzan la, kouma pou dimoun kapav ed mwa pou mo fer mo operasion. Si mo ti ena mo larzan, mem mo ti pran mo larzan, mo ti pou met li la, mo ti pou met li dan kont Omka, mo ti pou ale pli vit ki kapav, ki mo nouri enn malad. Me fode mo pa pe kapav, fode mo pa pe kapav. Mo pena kas ditou. Mo pou dir ou enn zafer, mo ti pe travay, par le kote, mo travay, kas ki mo gagne, mo kontribie avek mo fami, mo aste seki bizin aste, kas sa fini. Nou ti pe, lavi la ti deza dir, nou ti pe manz avek li, nou ti pe travay, selman nou ti pe tou, nou ti pe tou gagn ditou, nou ti pe kapav trase. Bon, nou bann zanfan pa al vant vid. Aster pans ou, par le kote, ti pe deza pas dan de problem. Aster mo'nn fer aksidan. Aster mo'nn pli de problem sa kout la. Mo pa pou dir koz ou manti, ena zour, ena, par le kote, 3 mwa mo pa'nn pey kouran. Mo kouran vinn 7, 8 mil. Mo pran kas prete mo ser, mo al pey sa kouran la. Pou kouran la pa koupe. CEB pa pou kone li. Zanfan pou res dan nou. CEB pa pou kone li si mo'nn fer aksidan. CEB pa pou kone si mo'nn fer aksidan li. Li, so bil li vinn boukou, li vini pou kouran li pou ale. Delo 3 mwa mo pa ti peye. Mo fek al pey delo 3 mwa. Kouran, delo 3 mwa. Kas nou pran prete. Nou pran prete kas nou al pey sa. Nou pena swa. Me kouma mo explik ou, li depan zanfan mem. La, si mo poz ou enn kestion, petet bann dimoun ki pe get nou kapav relate ar sa. A se zour la, avek, depi ki ou pe nepli travay, komie det ou'nn akimile? Ti finn akimile laba la. Det inn akimile. Ti fini gagn papie lakour. Mo gagn papie lakour. Mo osi mo pa pou gagne la. Wi. Mo madam osi gagn papie lakour, mo osi mo gagn papie lakour. Mo resevwar papie lakour. Mo resevwar papie lakour, e nou la, nou pou bizin fer enn bann fas parey. Nou pou bizin fer bann fas parey. Bizin lakour, nou bizin, mo resevwar bann papie lakour, ziska ena bann azan ki telefonn mwa. ki'nn konfirme, be, ou pa pe vinn peye, tel problem, tel problem. Lerla mo explik zot ki mo'nn fer laksidan. Bann la dir mwa, kouma nou kapav krwar ki ou'nn fer laksidan? Mo dir bann la, be, telefonn mwa lor WhatsApp, mo gagn zot nimero, mo tir foto mo lipie, mo avoy zot, e sa zot telefonn mwa, mo koz avek zot lor Messenger, swa lor WhatsApp, mo montre zot ki kalite aksidan mo'nn fer, kot mo feray la dan mo lipie. Kouma mo pey sa? Kouma mo kapav pey sa? La mo dir, be, mo pena swa, si zafer lakour, mo gard mo papie dokter, mo gard lot, mo kapav montre mazistra sa, mo kapav montre lakour, ki mo'nn fer enn gran aksidan, mo pa pe kapav travay, mo pa kapav peye. Li bien difisil pou mwa. Mo pou dir ou, kouma mo'nn explik ou, mo bann zanfan pe dormi anba eskalie. Nou ti ena enn provizion sa lakaz ki mo'nn aranze la, mo bofrer, nou, boukou koudme nou aranz sa lakaz la. Nou ti ena ankor ki ti pou fer, tou zafer blok anplas. Toulezour, mo dir mo bann zanfan, be pa kapav traka, zot pe dormi anba, be pran enn zour ki mo pou prepar lasam, zot pou al deryer, be li pa pe fasil, li pa pe fasil ditou. Me mo pa pe konsantre lor la, se mo pa fer nanye pou mo bann zanfan dan enn kwin, zot kouver, zot pe ena enn ti lakaz beton, zot bien korek, zot pe dan lakaz trankil. Me dir lasam, apre, nou va gete, zot pe dormi anba, fer enn trase nou dormi bann zanfan, ziska mo bien. Lerla nou gete divan. Me selman pou mo gagn mo lasante, sa mo pe dir popilasion, si kapav ed mwa, ed mwa, gete kouma zot kapav ed mwa. Mo pa pe dir zot boukou. Mo pa pe met lame dan zot pos, mo pa pe dir zot, non, mo pe dir zot, zis kouma zot kapav, zot ed mwa. Kouma zot kapav, zot ed mwa. Kan li 25 roupi, kan li 10 roupi, kan li 100 roupi, kan li 200 roupi, kouma zot kapav, zot ed mwa. Seki zot leker. Kouma zot leker ple zot, zot ed mwa. Kouma zot leker ple zot, zot ed mwa, si zot kapav ed mwa. Mo dir lapopilasion, mo pe vinn enn gran servis avek zot. Azordi li kapav pou mwa, dime li kapav pou zot, nou pa swete ariv sa, ki fer ankor enn gro soufrans dan lavi, gro, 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 gro soufrans dan lavi. Mo pou dir enn zafer, parfwa mo bann neve vinn kot mwa, mo koz avek zot, mo dir zot pa roul motosiklet brit. Seki ena motosiklet vande, pa roul motosiklet akoz motosiklet enn zafer vinn bien danze, ki fer kan enn masinn pou tap avek ou, si enn loto pou tap avek ou, ou mem ki pou blese, seki dimoun ki lor motosiklet la pou blese, pou blese grav, sa ou perdi lavi, sa partou pou kase ou. Mo konn koumsa, mwa. Mo ti enn dimoun, zame mo fer aksidan, mwa. Zame mo fer aksidan, premie fwa mo fer aksidan. Premie fwa mo fer aksidan, sa aksidan ki mo fer la, se sa boulvers mo lavi net. Akoz mo pa ti krwar ki mo fer aksidan koumsa. Akoz zame mo pa ti panse mo fer aksidan koumsa, ki fer krwar. Vini kot mama, vini, asiz kot mama. Mo pa trouve mem. Letan mo blese. Res trankil. Mo blese, letan mo, res trankil. Wi. Mo blese, letan mo blese. Letan mo get sa mo lipie, kouma gagn dimal, mo dir. Ena blese la, kouma mo lipie gagn dimal. Mo pa pou koz ou manti. Letan mo ti dan lopital, zour mo blese, zour mo blese, mo ti dan lasal. Mo bann la fer pansman, mo lipie, koumsa, mo asize, mo get mo lipie, mo trouv mo de lezo deor, mo trouv mo lezo desire, mo lapo, lasenn desire, sot deor, mo lipie pe pandan avek mo tenis dan mo lipie. Mo tenis dan mo lipie. Mo kriye infirmie la, mo dir infirmie la, me mo bizin enn kou. Fini fer kokainn dan lipie pou pa gagn douler. Mo dir li, bos, dir mwa fran, mo dir, pa met mwa dan sispans, mo dir, koz fran avek mwa. Eski lipie la pe al sov la, e sa, lipie la pe tir enn bout lapo, eski ki bizin fer lipie la? Ou pou bizin koup lipie la la? Ou dir mwa li fran, atansion, mo met mwa dan lespwar. Lerla, infirmie la, li koz ar mwa, trap mo lame, dir mwa non, misie, pa dekouraze. Li dir mwa, kouma ou, ena boukou pli grav ki ou, ou dimal li grav mem, selman, nou pou met lipie la sou plas, nou gete ki nou kapav fer, nou pou fer pou ou. Lerla mo dir, kouma mo gagn konesans, lerla mo gagn konesans, lerla mo trouv sa bann feray la dan mo lipie, mo trouv sa bann feray la. Setiem mari zour pou mwa. Mo trouv sa bann feray la dan mo lipie, enn gro bandaz ziska la, ziska dan mo lipie, ziska laba, gro, gro feray. Kouma ou, alor kouma mo met ou, ou dir lipie fini sote sa lipie la. Sa lipie la, manier ti ete la, lipie fini dan beze, sa lipie ti pe pandan sa. Nou remet lipie la sou plas, nou rekoud li, nou redres lipie la. Ou li krwar enn lipie koumsa pou bien fasil, pa fasil. Enn lipie ti pe pandan koumsa, lezo sot deor, koumsa mo pe dir ou la. Mo pa pe koz ou manti. Mo pa kone si mo pou gagn foto la, mo pou sey koz avek dokter la. Mo pou montre ou kouma mo lipie ti ete. Ou pou dir mwa kalite blese la, mo blese. Nou espere ki ou resi ale, ou al fer ou tretman pli vit posib ou retourne oubien ou kapav travay e swegn ou lafami, ou rekoumans gagn enn lavi preske normal. Nou pou bizin aret sa direk la. Nou finn fer enn premie donation appeal, Bovinash, wi, Madam Sadna. Wi. Malerezman, nou pa'nn resi ariv sa montan ki mo ti pe dir nou bizin arive la. Wi. Me pa perdi lespwar. Tan ki nou pa ariv sa montan la, Omka Foundation pa pou gard zot tousel. Pa pou les zot tousel. Nou pou gete kouma nou pou bizin fer dan bann zour ki pe vini, nou pou aktive, nou bizin fini retrouv sa larzan la ziska lasemenn prosenn. Avan lasemenn prosenn. Kouma mo ti dir mwa, koze, mo dir mwa koumsa, ena boukou dimoun ki pou telefonn mwa pou djous mwa larzan dan mo kont. Fer koumadir, si bann la pe djous mwa, mo pran kas la, mo djous li direk dan kont Omka. Pli vit ki kapav, mo ale, mo fer operasion la, mo fini. Res pozitif, res pozitif, pa perdi lespwar. Omka Foundation zame pou abandonn zot, zame pou kit zot tousel. Wi. Mem si pa pe resi gagn larzan la, la toutswit avek lapopilasion, nou pou trouv enn mwayin pou ki nou kapav fer sa. Sa se garanti ki mo kapav donn zot. Nou pou trouv enn mwayin e pou ariv se zour kot nou pou fini ramas larzan neseser ki bizin. E Bovinash, mo kapav promet twa ki tre biento to pou dan avion, to pou ale. To'nn fer mem pasians, to'nn pran pasians. Nou sel sousi an se moman, se ke fode pa ki sa lipie la devlop dan enn septisemi oubien enn gangrenn, pou nou bizin fer tou pou tou pou sov sa lipie la. Seki mo kapav dir zot, se ke nou, o nivo de Omka Foundation, mo pou koumans aktive pou fer sa bank account la grosi. Nou pou al tap tou laport ki bizin al tape. Nou pou al tap tou lafnet ki bizin tape, tou limpos ki bizin tape isi, nou pou al tape, parski nou pa pou kapav abandonn enn konpatriot ki ena sink zanfan lor so responsabilite. Li pa dan nou, li pa dan Morisien pou fer sa bann kalite aksion la. Okontrer, nou tou pou solider, nou tou pou dibout ansam, parey kouma nou dibout ansam pou bann lezot pasian avan, parey kouma nou pou dibout ankor ansam pou bann lezot pasian pli devan. Seki mo ena pou dir zot se swar, medam, mesie, se ki defwa arive ki li pran letan pou ki kapav trouv larzan pou al fer tretman dan enn personn. Li pa osi fasil ki zot panse a Omka Foundation. Ena defwa ki nou, nou trouv bann pasian ki res lor contribution update de semenn an semenn, semenn an semenn. Sak zour ki pase, sak ler ki pase, sak minit, sak segonn ki pase, se enn segonn, enn minit, enn ertan, enn zourne anplis dangwas e de stres lor latet enn pasian e de so lafami. Bovinash Ropan e Madam Sadna zordi finn temwagn de la dure realite de seki zot pe viv, la dure realite de lavi azordi an 2026 pou bann Morisien lambda, pou bann ti Morisien komin, bann common people, kouma nou dir, bann selwi ki pe travay gramatin pou manz tanto, bann selwi ki pena savings dan labank, bann selwi ki ariv omilie lemwa, nepli ena kas dan lame pou kapav roule, parski inn pey par isi, inn pey par la, linflasion, le kou de lavi finn ogmante, pa pe fouti zwenn de bout. Pou sa bann kategori dimoun la, Omka Foundation toultan finn debout, finn vinn delavan, finn debout, e ki omwin kelkepar repar sa linzistis ki pe ena avek zot an se moman. Misie Bovinash, Madam Sadna, wi, pa zet zarm, kontign gard kouraz, kontign gard lespwar, kontign krwar ki pou kapav fer loperasion, pou kapav bien, pou kapav marse, omwin pou kapav koumans travay, pou ki, koumadir, kapav roul lakwizinn dan lakaz, kapav pey lalimier, kapav pey delo, basic necessities de bann ti Morisien. Se bann Morisien ki, sa mem Morisien ki donn bann vot, samem Morisien ki al eli bann dimoun pou dirize. Se bann Morisien ki ena lotorite met ou, ena lotorite tir ou. Zordi, nou kapav pe get bann tas bien konplex o nivo de Lasanble Nasional, par exanp, kot zot pe vinn lor bann zafer de regilasion internasional pou bizin fer. Pou ena enn pep an bonn sante, pou ena enn pep ki kapav kone ki li ena enn laport li kapav al tape, bizin ena bann dimoun lor terin, kouma Omka Foundation fer. Omka Foundation, nou pa asiz dan biro, nou pa asiz dan aircon, nou al lor terin, nou travay. Nou kav fer letour Moris, nou kapav dir zot ki nou pe koumans trouv enn pattern ki pe koumans devlope an 2026 dan lasosiete morisienn. Enn pattern ki pe fer a se ke si enn dimoun li malad, li pa pe kapav travay, li pena okenn garanti ki li pou kapav sirviv. Li pa pe kapav al travay pou fer de larzan. Nou finn vinn enn sosiete moneter, enn sosiete kot tou se fe lor lesanz. Ou peye, ou gagne. Ou pey servis, ou gagn servis. Zordi, bizin kapav konpran ki ena bann ka, li kapav bann ka exsepsionel oubien li kapav bann ka ki pe koumans zeneralize zordi zour. Ou al dan Quatre Bornes, ou al dan Kat Koko, ou al dan Deux Frères, ou al dan Triolet, ou al dan Plaine Verte, partou kot ou pe ale, ou pe koumans trouv sa tandans la pe vinn parey. Get sa sitiasion dan lakel se trouv Bovinash Ropon e sa fam avek zot senk zanfan. Pa pe kapav travay, pena enn rantre darzan, ena senk zanfan, gagn enn social aid de 4200 roupi. 4200 roupi pou roul enn lakaz, 4200 roupi, nou dir li kri-kri, enn dimoun ki fime par mwa, so bidze depas 4500 roupi. Ou donn enn dimoun 4500 roupi, granmersi pe gagn sa isi. Me imazine, medam, mesie, 4500 roupi dan enn lakaz kot ena senk zanfan pe al lekol, enn papa ki pa pe travay, kouma pou viv? Ena, dernie fwa, ena enn tit de pres ki pibliye enn lartik kot li'nn met bien an detay enn minis so lapey detaye. So fuel allowance, mo sir ki si bannla ti gagn fuel allowance de sa minis la, si Bovinash e so madam ti gagn zis fuel allowance avek entertainment allowance, zot ti pou kapav viv korekteman, omwin desaman par mwa, si zot ti pe gagn omwin 30 000 roupi, mo panse ti kapav viv bien, non? Ti kapav desaman, kapav viv. Kapav viv enn lavi desan. Bon, nou pa pou viv extra, nou viv korekteman, nou pa pou mank nanye. Zot pe dir ou pou viv korek sa, avek entertainment allowance e fuel allowance d'enn minis. Imazine zot mem, se noumem ki met lakrwa, se noumem ki met zot pou diriz nou avek larzan tax, larzan kontribiab, ki ena sertenn fami zordi divan zot pe kapav temwagne ki zot, zot pe gagn selman 4500 roupi par mwa, avek senk zanfan lor zot sarz. Nou fer enn lapel petet a bon sans, bann selwi ki anvi ede, petet zot kapav renons a zot fuel allowance e a zot petet driver's allowance, oubien entertainment allowance, oubien phone allowance, oubien whatever allowance ki zot pe benefisie. Ena dimoun vreman dan bann sitiasion kot pe al ver enn inplozion sosial san presedan a Lil Moris. Donk, eseye de pran enn pe de mezir an amon, eseye det proaktif pou ki pena sa desennman sosial kot nou retrouv nou kouma enn pei vwazin, Mozanbik oubien Madagaskar, kot pou ena dezobeisans sivil, e osi dimoun la, li pa pou ena dot swa ke de desann dan lari e gete kouma pou fer. Eseye de vwar zot a zot nivo, kouma zot kapav fer. 3 er tan nou live, nou pe fer sa, ena Onorab Ehsan Juman ki'nn fer enn bon zes, e inn vinn delavan avek enn donasion de 10 000 roupi. Mo ti pou demann a bann seli ki pe et peye avek larzan kontribiab, ena enn kontribiab devan zot ki pe bizin enn led pou li kapav al retrouv so lasante, gagn so lipie, li kapav kontign travay, li kapav viv. Mo trouv ena Misie Saif Amrali ki pe komant lor la, Misie Saif Amrali isi, enn sitiasion ase kazi similer de Bovinage Ropen, kot so lame, li, linn fer aksidan, so lame ti kase, la mintnan so lipie inn kase. Mo imazinn zot sitiasion, pena okenn lantre darzan, pa pe kone ki pou fer, ki pa pou fer, ki pou manze tanto, kouma pou fer, eski lapopilasion pou kapav kontign soutenir sa bann tax ki pe mete, sa bann ogmantasion ki pou ena? Mo koumans poz mwa lakestion, anfin, zot tou, tou dimoun pou koumans realize mintnan ki vreman inn ariv enn moman pou bizin kapav ale sa popilasion la, fer li vinn enn fason kot redres lekonomi osi, me omwin ale sa popilasion la. Enn komanter, enn parantez ki mo tenir a fer. Lane dernier, ti ankor pe gagn soz, non? Larzan pou bann zanfan. CSG, tousala ti pe gagne? Sa, se inn koupe tiki tiki. Tiki tiki, inn koupe, mo pa gagn, 1300 roupi aster. Hein? 1300. 1300 roupi, enn ti 2000 roupi, inn koupe, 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 inn permet, pa kone, se pa pou koupe ankor la. Mem nou nepli kone kan gagn li, kan pa gagn li. Si abitie vers enn dat, apre sa dat la, li pa verse, li san dat la. Nou pa kont la, omwin sa ti dimoun la, ti pe kapav kont lor sa, omwin, kan ti pe verse sa? Wi, kouma dir, omwin, kan pena mem larzan. Nou kone nou pe gagn enn dat, me li pa fix dat la. Li pa fix. Nou gagn, nou atann, sa osi nou atann. Enn zafer ki pa ti pe gagne avan, me ti pe gagne. Me aster, nou pe bizin fer sa osi, pa ale. Pe bizin fer sa osi. Nou pe bizin fer sa osi. Nou pena swa, nou pe bizin fer li. Nou kapav gagn repa, bann la kapav gagn enn ti zafer met dan zot dipin gramatin pou lekol. Pa fasil. Fasil, fasil. Mo redir bann piblik anplis, si zot kapav ed mwa, amenn servis ar zot, si zot kapav ed mwa, ed mwa la kontribision la, mo kapav fer mo operasion. Tou bann bay, bann behenn, mo pe dir zot. Ed nou si kapav. Ed nou, sirtou bann indou, si zot kapav ed mwa, zot kapav ed mwa, zot ed mwa. Tou relizion ki pe trouv nou zordi, nou pa vinn par prop, kouma dir, pa vinn par nou, me sa sitiasion la ki amenn nou la, pou, kouma dir, nou pe bizin koze live. Nou pa ti atann, kouma dir, enn zour nou pou pas enn moman koumsa la, kot nou pe bizin fer enn fas parey. Mo pa priye dimoun pas dan bann moman parey ki nou pe pase la. Li bien difisil. Li boukou difisil. Bien difisil, la. Mazine, zordi mo pe al dormi, demin mo bizin mazine ki mo mete dan zot dipin gramatin. Ki mo pou donn mo bann zanfan gramatin. Kan zot sorti lekol, mo bizin mazine ki mo pou al kwi. Ena fwa mo dir, mo kas enn tigit brenn mouroum, enn tigit dalpita, pou mo bann zanfan zot vant plin. Lavi la, li koumsa, me ena fwa, sa osi pena. Lerla ena dipin ki reste lematin, nou fer enn ti dipin, enn ti dite, nou donn zot manze. Ena fwa, be lavi la, li koumsa, li tro, tou zafer inn ser, bay Alib, nou pa pe kapav. Tou zafer inn ser, pa kapav. Pa pe kapav, fo. Pa pe kapav. Dan lot kote, pa ti pe kapav aste, sa, zafer la pli monte ankor. Pli monte ankor. Pli pa kapav aste ankor. Enn bwat diber konbien vini? Sa, lot, ankor bann zanfan tipti, tipti, zot rod dile touler. Me ena fwa pena, mo bizin, mo dir ou fransman, mo bizin fer ti tepi ena fwa. Semenn la, ba, bor li, baba, bor li. Gouvernman, si pa pe demann ninport ki fason, li pe demann ed sosial, se tou. Ki gagn ladan? Pa gagn bel zafer ladan. La, mo garson fek vini la. Fek port mwa enn papie la. Mama, ena pou aste sa lekol, ena pou aste sa lekol, ena pou aste sa. Me mwa, mo dir li, to kone, mo get sa apre la, la mo gagn ti zourne pou al bater, mo gagn ti kas, mo aste sa pou mo zanfan. Ou vi kouma dir mo pe resi, kouma dir trase. Mo mem mo bizin trase, kisannla pou trase pou lor malad? Donk, nou fer enn apel a petet enn minis de la sirkonskripsion sa mwa la, si zot ti kapav waive off zot entertainment allowance, oubien si zot ena mem, oubien enn lot allowance ki zot pe gagne, oubien fer enn ti zes, zot ti pou kapav omwin alez e kontribie dan kont de Omka Foundation pou Misie Bovinash Ropen, sur le 3 kou 0, 450 748 030. Donk, zot kapav fer zot kontribision. Li ase sagrinan ki zordi nou pe bizin kapav, bizin dir dan enn fason koze, nou et fran, sa fami la pe bizin abes zot vinn divan lapopilasion koumsa pou kapav gagn enn kontribision de 552 000 roupi o minimem, ki nou kapav fer sa boug la koumans al fer so tretman e osi al gete ki ena dan sa lipie la pou anpes sa omwin fer enn septisemi oubien enn gangrenn. 552 000 roupi, pena, se pa enn gro som darzan sa. Si tou dimoun met lame ansam, mo panse, si demin zot retrouv enn manm de zot lafami dan sa sitiasion la e zot, zot pe bizin tourn zot ver lapopilasion pou demande enn led, donk pa ezite, tir zot portab se swar, fer enn transfer banker, fer enn dues, lor 3 kou 0, 450 748 030. Sa misie la inn gagn 3 er tan pe asize lor live avek nou. Sa madam la inn gagn 3 er tan pe asize lor live avek nou. Zot zanfan, zot bann zanfan inn sorti lekol, inn vini. Zot ankor la mem avek nou lor live. Zis pou nou kapav apel tous leker, tou dimoun, tou Morisien ki pe get nou an se moman, pou kapav gagn enn kontribision, pe inport ki kontribision ki ou pou kapav fer. Ki li 10 roupi, ki li 15 roupi, ki li 10 000 roupi, zot kapav fer li lor 3 kou 0, 450 748 030. Ena sa misie la ki pe bizin retrouv so lasante pou li al fer, li kapav koumans travay. Zot pe explike kouma tou zafer inn ser, diber inn ser, pa pe kapav aste dile dan lakaz, zanfan pa pe gagn dile pou bwar. Si pena manze, tanto pe bizin pran dipin gramatin, pe fer dipin griye, pe donn zanfan bwar avek dite pir. Dan enn sitiasion koumsa, sa dimoun la pe vinn inploze. Se enn dimoun ki merite. Se enn dimoun ki pe bizin zot solidarite, pe bizin nou konpasion, pe bizin nou lanpati pou kapav fer sa dimoun la redibout lor so lipie. Ena bann zanfan, pli gran zanfan ena 14 an, pli tipti ena 9 an, ena tou enn lavenir zanfan bizin fer. Madam la pe bizin fie kan pou gagn enn zourne travay, pou al travay, pou kapav aste materyel skoler pou bann zanfan. Mesdames, messieurs, faites un geste, faites un don, s'il vous plaît, ce soir. Trap zot portab, 30 dimoun pe get nou an se moman. Si tou le 30 dimoun trap zot portab, sakenn fer komie zot kapav, li pou fer enn montan. Prosin 30 dimoun revini, retrap zot portab, parey, refer enn kontribision, refer enn transfer banker. Ena le nimero de kont de Omka Foundation ki aloue a Misie Bovinash Ropen, aze de 35 an selman. 35 an selman, sa misie la ena. Ena sink zanfan lor so responsabilite, ena enn madam, zot dir ou ki zot pena ledikasion, zot pena bel ledikasion. Those people are not working white collar jobs. Sa bann dimoun la, se bann dimoun ki fer fas a larealite de toulezour. Tou kout pri monte, li inpakte lor sa bann dimoun la. Tou kout enn zafer monte, inpakte lor sa bann dimoun. Se bann dimoun ki pe bizin depann lor dimoun vinn get zot lakaz. 8 mwa sa boug la dan lakaz pe asize, pa pe kapav travay. 8 mwa. Enn mwa depi ki li lor lalis de Omka Foundation. Ouver zot lizie, konpran inpe ki pe deroule. Larzan de la zakat, li pa eligible pou gagn larzan de la zakat, me nou pa kapav les dimoun la koumsa. On est un peuple solidaire. Nou enn pep ki toultan finn kapav rasanble, ki finn kapav federe. Pandan 50 an lindepandans, nou finn kapav viv ansam e fer bon viv a Moris. Nou finn kapav devlop seki nou apel lantred. Nou'nn ariv enn nivo zordi kot nou dir, mem si le gouvernman pa pe kapav fer li, nou fer li nou. Nou pa atann. Ou si ou kapav pa atann, ou pran ou portab an se moman mem, fer enn don pou sa misie la. Fer enn don, Omka Foundation kapav amenn li swiv, fer so tretman, dres so lipie, omwin enn ti travay, enn ti travay leze, li kapav gagne, li kapav ena enn rantre darzan, saler minimem, omwin li kapav aplike, li kapav gagne. Apre, ti Morisien sa, zot pou trase zot. Nou pa ler pou al fer kont, ti pa bizin al konsilte tel gran zafer, tel gran patrona, tel gran zafer, avan pou bizin pran desizion. Se sa bann desizion la ki dimoun inn met lakrwa laba, se pou pran sa bann kalite desizion pou solv problem dan lavi de toulezour de sa bann dimoun la. Gran dimoun la, li pa bizin gouvernman li, gouvernman ale, gouvernman vini, li pou roule li. Li ena finans, sa bann dimoun la, sa ki pe bizin nou latansion, sa ki pe bizin nou rasanble pou zot. Nou pa kapav rasanble pou met dimoun dan parlman. Zot ki bizin rasanble pou nou. Nou pa kapav rasanble, nou met zot laba. Isi pe gagn mwins ki entertainment allowance, pe gagn mwins ki fuel allowance. Minis la, li ogmant lesans, li ogmant diesel. So lesans pe et peye par noumem. Al dimann sa misie la si li ena 500 roupi pou kapav pey enn taxi al fer pansman dan so lipie. Se sa bann kestion, se sa bann kestion reel la ki zot ti bizin adrese la. Se sa bann kestion de la sort ki zot bizin kapav adrese. Non pli nou pou perdi nou letan pou al gete, sannla inn gagn met deor, sannla inn sorti dan so parti, sannla inn sorti laba. Kot zot pou asize dan lemisik? Pa pou sa ki'nn met zot laba. Inn met zot laba pou kan sa dimoun la zordi li'nn malad 8 mwa, li pa pe travay. Omwin li kone li pe kapav viv. Omwin li kone so bann zanfan pe kapav al lekol korekteman, desaman. Nou pa kapav les enn dimoun koumsa, enn dimoun ki pena okenn asistans avek li, dimoun la vinn tap laport Omka aster, Omka pa pou kapav refiz enn dimoun. Dimoun sa. Nou pa kapav refize. Nou pe fer tou pou tou pou ramas enn larzan pou kapav fer sa misie la gagn so tretman. Mo adres mwa a bann selwi ki pou vinn dir ki Omka get zis mizilman. Misie Bovinage pa mizilman. Nou pe fer kor e nou pe fer latet lipie, nou pe fer zis pou nou kapav, please donate. Please, se pa pou Omka Foundation ki nou pe rod sa larzan. Omka Foundation, li enn veikil, li. Dimoun la malad, li rant ladan, nou ramas so larzan, nou fer li ale. Pou Bovinage ek so sink zanfan, pou madam Sadna, so linet inn kase, li ankor pe met linet kase, pa pe kapav fer lot linet. Ou kone komie dimoun dan sa sitiasion la dan Moris an se moman? Dimoun pe boukou soufer. Mo bien dir, ba, dimoun pe soufer, nou pa trouve. Fode fwa bann live koumsa ki dimoun pou trouve. Selman dimoun pe soufer, dimoun pe soufer. Me dimoun pa zis pe soufer, dimoun pe touf dimoun la, dimoun la pe asfiksie. Wi, wi. Sa bann dimoun ki ti abitie vinn kit enn ti rasion, vinn kit enn donasion la, tou zafer inn monte laba, ou krwar zot mem zot pou kapav afford pou vinn kit pou... Mo bizin zafer ba, li kit mo pe koumsa, si mo bann, mo frer pe get sa, mo pa kone si ziska pe get sa. Si mo bizin zafer tou le lane, mo ena enn bofrer ki donn donasion pou Grand Bassin, donn manze pou Grand Bassin. Li donn minn bwi, chop suey, tekon. Tou le lane, dan Devotion, abitie done. Tou letan mo laba, mo abitie demann koudme, nou res laba 4, 5 zour, enn nwit. 3 zour la. 3 zour, 3 zour la, nou res laba net sa. Mo pa pe dir. Sa zour la, nou donn pou sa zour la. Donn pou sa zour la, kone konbien dimoun manze sa. Non, tou pran zanfan, tou nou ale, nou res donn donasion. Kan fini, nou netwaye, nou zis tou. Tou. Kan gramatin fini, nou netwaye, nou donn lame dan lame. Me zordi, nou pe demann zot lame. Donn enn ti donasion. Nou pa pou koz manti, enn lanwit nou reste, nou servi minn bwi. Nou donn donasion, nou servi minn bwi. Azordi, get mo konsekans, ki dimoun pa pe kapav ed mwa dan sa fason la. Ou kone konbien dimoun nou donn manze ar lame la? Kone konbien lasiet, nou pa reprose, konbien bol minn nou lave, nou tou, nou pa pe reprose nou bay ale, nou pe dir konbien nou fer. Kan nou fer enn zafer, an term de donasion, zame nou bizin expect kiksoz an retour, sof si li vinn depi Bondie. Donk, depi Bondie, wi. Sa, nou fer sa pou nou gagn remersiman ar Bondie. Exactement. Nou fer sa pou nou gagn remersiman ar Bondie. Nou kone Bondie li la. Nou kone Bondie li la. Mo lans enn lapel a bann eli de la sirkonskripsion nimero 4. Misie Ashok Soubron, Madam Annabelle Savabaddy e osi Misie Ludovic Kazerne. Si zot anvi intervenir dan lemision, zot kapav telefonn nou sur le 52 58 96 71. Si ninport ki dimoun ki pe get nou an se moman, zot anvi partisip a lemision, zot kapav telefonn nou, zot pou kapav koz avek Kamal e Sadna. Zot telefonn nou lor 52 58 96 71, 52 58 96 71. Mo rapel zot ki Bovinage pe bizin enn montan total de 985 000 roupi pou li al fer so tretman. 985 000 roupi, nou kone ki depi enn mwa mintnan ki Bovinage lor contribution update de Omka Foundation, inn ramas selman 200 000 roupi. Nou finn ena osi, pandan lemision ki nou pe fer, depite Ehsan Juman ki finn fer enn promes de don de 10 000 roupi, e nou finn ena osi enn misie Akash Sobron ki finn fer enn donasion de 3000 roupi pou Bovinage lor kont de Omka Foundation, pou ki kapav permet a sa per de fami la al fer so tretman, gagn so gerizon e kapav dibout, kapav swegn so lafami. Nou ena enn pasian de Omka Foundation, Saif Ali Amrali, ki an Inde an se moman, li osi, li enn pasian, li osi so zistwar kazi similer de Kamal. Donk, li, depi dan Lenn laba, li pe mete dan komanter, li pe ankouraz nou ki nou bizin kapav ed frer Bovinage Roopun pou li al fer so tretman an Inde. Ena boukou dimoun ki pe met dan komanter ki kote manze, kote rasion, zot pou kapav fer le neseser pou zot, omwin sa kapav alez ou. Mwa, personelman, mo pe fer enn lapel a bann eli de la sirkonskripsion nimero 4, oubien bann eli tou sinpleman, si zot anvi fer don pou sa misie la, zot kapav telefonn mwa, 52 58 96 71, lantenn est ouver. Ninport ki dimoun ki anvi partisipe, ki anvi telefone, zot inn ekout zistwar de Bovinage e de Sadna avek zot sink zanfan. Si zot anvi partisipe pou ankouraz zot oubien partisipe tou sinpleman pou partaz zot lopinion lor sa sitiasion familial ki pe arive se lafami Roopun. Donk, telefonn nou, nou atann zot lapel, zot kapav partisip a lemision an direk. Mo pe refer enn lapel a lekip finans pou donn mwa enn update par rapor a le nombre d'argent collecté pou Bovinage Roopun en ce vendredi soir. Très important à faire passer le message. Depi 8 mwa, sa misie la pa travay, li dan lakaz, pena okenn kas ki pe rantre. Sel laport ki li finn tourne, se a Omka Foundation. E nou, nou vinn ver zot piblik pou ki nou kapav explik zot so sitiasion, zot kapav pran konsians e volonterman zot kapav demontre la solidarite mauricienne et la générosité de la grande famille mauricienne. Je lance un appel aussi à tou bann parlmanter ki pe persevwar bann saler de bann kontribiab. Donk, la, nou ena enn lafami koumsa ki pe gagn selman enn social aid e de 4200 roupi, ena sink zanfan lor zot sarz. Pa posib ki pena personn ki'nn pran kontak avek zot oubien ki'nn met enn mekanism an plas pou permet sa bann dimoun la koumsa, kan zot retrouv zot dan sa bann ka koumsa la, pou zot kapav sirviv. Kote medikal, Omka Foundation, par la grâce de Dieu, nou pou kapav pran sarz, nou kapav gete ki nou kapav fer. Misie la pe dir ki pandan 8 mwa, li pe ale vini, ale vini, li pa pe kone mem ki pe ariv so lipie andan, li resanti douler, li pa pe kapav, dernie fwa li'nn ale le 22, pa'nn mem kapav ouver so plak pou gete ki ena andan, ki pena andan. Donk, li finn retourn alamezon koumsa mem. Sa misie la, li ena tou drwa pou dimann enn meyer servis, enn meyer priz an sarz. Se pou sa ki li finn vinn get Omka Foundation e nou, isi a la Fondation, on va essayer de faire de notre mieux. On va pas essayer, on va faire de notre mieux pou ki nou kapav fer sa misie la redibout lor so lipie, koumans travay e kapav diboute pou so bann zanfan ki ziska ler ankor pe dormi lor sa li anba, par faute de moyens, cherté de la vie e osi bann angrenaz ki kapav amene kan ena enn dimoun ki pa pe kapav travay e ki pa pe kapav trouv sa larzan la pou fer viv so lafami. Madam pe dir pe bizin al kas bred mouroum pou kapav fer enn ti bouyon, pou kapav manze, donn bann zanfan manze avek dite pir. Donk, kan nou an 2026, vwala la sitiasion reel de la sosiete morisienn. Ena boukou ankor ki zot inn kapav pankor port atansion. Ena boukou fami, nou, nou kone a Omka Foundation e tou bann social worker ki travay lor terin atraver Moris, zot pou kapav dir ou ki la sitiasion pe vinn de pli an pli pir. Donk, zot bizin enn tipe prevwayan, kapav trouv enn tipe pli devan, pa get selman pos oubien bann privilez. Zot bizin kapav gouverne, pou kapav, bizin kapav prevwar enn tipe avan d'essayer de gouverner. Donk, nou fer lapriyer, nou demann lapriyer de tou bann dimoun ki pe get nou. Chaya Gondour, Gundor, ki dir nou, Kamal, se enn misie ti pe travay tre dir avan sa aksidan la. Ed li, please. Nou ena Rishma Goyaram ki dir, "Mersi, Omka." Anjali Jenita ki dir, "Thanks so much, Omka. Mo priye pou sa bay la resi gagn so tretman." Alam Farzana ki dir, "Bonswar." Donk, bonswar, Alam Farzana. Tou bann dimoun ki pe get nou an se moman, zot kapav partisip a lemision. Zot kapav telefonn nou, 52 58 96 71, 52 58 96 71. Ena madam Sultana Dallou ki dir, "Mo vwazinn sa, bon kouraz, to misie pou bien." Omka the best. Nou ena Jennifer Faith, Jennifer de la Belgique, ki nou regard an se moman. Jennifer, bonswar. Mersi ki ou touzour pe swiv Omka so bann demars online e ki ou toultan partisipe dan nou bann lemision. Donk, tre inportan se swar, Bovinash Ropen pe bizin lasom de 985 000 roupi pou li al fer so tretman an Inde. Le koup finn explik nou lasitiasion difisil dan lakel ki zot pe viv e ke trouve sa larzan pe vinn difisil pou zot. Avan ki nou pou termine, Bovinash, mo pou redir zot, pa perdi kouraz, pa perdi lespwar. Pou ena so zour pou arive, Omka pou telefonn zot, pou dir zot, zot pe rant dan avion demin, zot pe ale, e tretman pou koumans vini. Mwa, personelman, tan ki nou pa fini ramas sa kas la, e pli vit posib, met zot dan avion, fer zot al koumans resevwar tretman an Inde, mo pa pou poze. Samdi, dimans, tou nou pou bizin travay dir pou kapav fer ou gagn sa larzan la. Nou ena Sadia Sadj ki dir, "Mersi Omka pou tou ou efor e Omka is the best. Li pa pou les ou ek ou fami tonbe, ou pou resi fer ou tretman par lagras d'Allah. Ajay Mangla ki dir mersi boukou, Omka. Sultana Delou ki dir mo pray ou gagn ou lasante pli vit posib, misie Bovinash. Donk, lapopilasion avek ou, tou dimoun ki pe gete, nou ena Parwiza Ali Hossein ki pe get nou de Paris, e li pe dir, "God bless this family." Donk, dimoun pe get zot atraver lemond, de la Belgique, de Paris. Donk, bann konpatriot, zot kapav kontribie pou Bovinash sur le 340 450 748 030. Nou ena du long chemin à faire pou ki nou kapav ramas sa larzan la pou Bovinash Roopun. Nou pou fer tou nou zefor. Omka li pa selman pou mizilman, Omka li get tou dimoun parey. Bovinash Roopun, se enn ka ki zot pou kapav witness devan zot, parey kouma nou ti fer pou Parandeo Rangoo, ki nou ti al beyond, nou ti al the extra mile pou ki nou kapav retrouv sa larzan la pou fer li al fer so tretman. Kont lor nou, Madam Sadna e Misie Bovinash, ki nou pa pou asiz lebra krwaze tan ki nou pa trouv sa larzan la pou avoy ou al fer ou tretman. Mo pou dir enn gran mersi. Enn gro travay, sa enn gro travay ki Omka pe fer. Bondie donn zot boukou kouraz. Mersi. Enn gro travay sa, enn gro travay sa. Bondie donn zot boukou kouraz. Mo swiv zot toulezour, mwa. Ena dimoun kritik zot, ena dimoun isi. Mwa, mo pa pran sa bann zafer la kont. Mwa, mo get seki bizin gete. Seki nou trouve. Seki nou trouve, nou get sa. Seki dimoun koze, nou pa pran sa bann zafer la kont. Nou met li dan kwin. Mo redir ou, ena plizier kalite dimoun, ena tou kalite mantalite dimoun, nou bizin aksepte sa. Later mem tourn koumsa. Nou bizin aksepte li. Nou bizin aksepte li. Ena dimoun na zot bon kote, ena dimoun na zot move kote. Selman, Omka fer bon travay, Bondie donn zot kouraz. Lekip Omka net konplet. E sa bann, Non, mo pou dir ou enn zafer, ou kone, enn zafer ki vreman, la nou koumans trouv ki nou bizin kapav aktive pou ki nou fer gagn sa larzan la pou twa al fer to tretman. Je suis désolé, mo pou koumans titway twa, mo pou dir twa, twa, sa kas la, li inportan pou sa misie la kapav regagn so lasante, kapav rekoumans travay. Konpran kifer nou pe fer dimoun al swagne. Nou pe fer zot swagne pou ki zot kapav revinn dan zot pei, travay. Si pa travay zordi la, pa pou kapav sirviv. Si misie la pa pou kapav travay, li pa pou ena okenn lantre darzan e pa pou ena personn ki pou ed sa dimoun la. Lerla mem ou pou trouv ena bann fleo ki tourn ver lalkol, bann fleo ki al ver ladrog, parski misie la pa pe kapav travay, li enn zourne dan lakaz. Mantalman, sa pou fatig li, se sa, se koumsa ki sa pous bann dimoun al dan bann semin pa korek. E si sa arive, enn zenerasion net ale. Apre, ou pou dir, pena manpower pou travay. Konpran kifer pa pe kapav, parski sa zestion ki zot pe fer alatet la, li pa korek. Li pa korek ditou. Ena enn ekar, ena enn discrepancy ki pe koumans fer santi mintnan. Donk, zot bizin ase intelizan, zot bizin ase malin pou kapav kontourn sa. Si zot pou res dan le mem mod danplwa de kouma ti pe fer, kontign fer parey, la, mo pran lor mwa, mo pe dir la. Sohan, pran tissue, maman, s'il te plaît. Sohan, pran tissue pou mwa, s'il te plaît. Mo pe pran lor mwa, mo pe dir la. Finans fek avoy mwa update la, nou'nn ariv 201 000 roupi. 201 641 roupi. Plis 10 000 roupi ki Ehsan Juman pou avoye, donk li fer 211 641 roupi. 211 641 roupi. Pa kalite, zwe trankil, pa zwe kalite. Ok. Omka Foundation, medam, mesie, nou pou aktiv tou seki bizin aktive pou ki nou kapav ramas sa larzan la, pou avoy Bovinas al fer so tretman. La kot nou koumans agase enn tigit, se ki pandan plis ki 3 er tan edmi, petet ki nou pe fer lemision, pa'nn ena personn de zotorite ki'nn pran kontak avek nou, pa'nn ena personn ki caring de lapar de seki diriz alatet. Donk, zot ti bien kapav pran kontak avek nou, fer enn zes de solidarite pou Bovinas Ropen. Donk, nou, seki Omka fer, Omka, nou pa, se sa dimoun, se sa pasian la ki ena valer kot nou, se sa ti dimoun la ki ena valer kot nou. Donk, Bovinas Ropen, Omka Foundation pou fer tou seki li kapav fer pou ramas sa larzan la pli vit posib. Pare zot, petet ziska lasemenn prosenn, zot pou fini gagn call ki nou pe met zot lor avion e zot pe al koumans resevwar zot tretman. Nou bizin anpes ki ariv infeksion e anpes ki ena gangrenn ki pou bizin al koup lipie. Lerla ou pou trouv enn dimoun ki so lipie inn anpite, li pa pou kapav travay, li pa pou kapav et prodiktif. Pou koumans ena sime ver tou bann fleo. Mo fer enn lapel a sa trwa de eli de la sirkonskripsion nimero 4. Ena enn dimoun dan zot sirkonskripsion. Florida Lane, Terre Rouge, non? Wi. Florida Lane, Terre Rouge. Florida Lane, Terre Rouge. Si gagn letan, al rann li enn vizit, fer enn ti zes, si zot anvi tir foto, tir foto, mete, pa'nn problem, fer enn ti zes, gete kouma kapav fer, aktiv zot. La, mo pou dir, wi, mo pou dir la, lor lantenn, mo pou dir li la, la. Ena minis pe fer al aste portab, plis charger, plis cover, plis enn ta zafer, pe ariv pre 125 000 roupi. Fer enn ti zes, done enn tipe, pa bizin servi kas lepep pou al aste portab. Fer enn donasion pou ki enn manm di pep kapav gagn so lasante, li kapav empower, e se nou manpower ki pou kapav fer redres lekonomi. Rien dot. Me manpower mem dan pins kot ete la, li malad. Dan manpower, nou pou resi kapav fer Bovinas ale. Omka Foundation pran langazman seswar, medam, mesie, ki Bovinas pou tre biento dan lavion, li pou ale, li pou al resevwar so tretman e li pou retourne, li pou kapav travay. Bovinas, le mot de la fin, enn dernie mo avan ki nou terminn sa live la. Ki to ena pou to dir dimoun ki pe get twa seswar? Ki mo ena pou dir dimoun? Mo pe dir dimoun, ed mwa, get ziska 3 er tan, mo pe asize lor sofa la. Mo pe dimann zot ed, mo pe dir zot, ed mwa si zot kapav, ed mwa. Mo kone kapav ena dimoun ki pa ankor trap zot portab, pa ankor gete, mo pa kone, ena dimoun ki al dan travay. Si mo seki pe get sa video la, mo pe dir zot enn ed si zot kapav ed mwa. E pep Morisien si kapav ed mwa, ed mwa. Mo dir zot, mo pa bizin boukou avek zot. Seki zot ena, seki zot kapav, zot ed mwa. Mo pa pe met lame dan personn so pos. Seki, kouma mo dir ou, Bhai Ali taler la, osi premie fwa mo vinn fer enn video, premie fwa mo vinn fer enn live, zame mo fer dan mo lavi. Premie fwa mo fer enn live dan mo lavi, mo bizin fer li, mo pena swa. Mo bizin fer li, akoz mo dan problem. Mo trouv dan enn sitiasion parey, koumsa mo bizin vinn fer live la. Fode enn dimoun dan problem, fode enn dimoun pa pe kapav pou li ouver so labous, li al dimann led a enn lot dimoun. Dan natir imin, pena sa. Sirtou Morisien, si nou kapav manz nou kou, nou pa pou al fatig personn, nou pa pou al tal lame, nou pa pou al dimande nou. Vre manti? Wi, li enn zafer laverite. Sirtou mwa, zordi, mo vinn atraver internet, mo pe koz enn live pou mo dir dimoun ed mwa, ninport ki komie zot ena, kan 10 roupi, 15 roupi, 100 roupi, 200. Komie zot kapav, zot ed mwa, pou mo pe dir dimoun, fode mo dan difikilte. Fode mo dan difikilte. Sa misie la pa pe kapav, fode sa misie la pe trouve ki Lavenir de so bann zanfan sonb. Li mem so lavenir pa sertin, li pa pe kapav bouze, li pa kapav travay, li mem pa kone ki li pou fer. Li pe dimann, nou pe vinn anver zot, medam, mesie, pou dimann popilasion ed nou. Nou pa pe al tal lame divan institision. Nou pa pe al dimann a ninport ki lotorite, nou pe vinn ver zot piblik. Piblik ki toultan finn fer Omka Foundation so bann pasian al gagn zot tretman e kan retourne pe kapav viv enn lavi normal. Piblik, zot ki bizin ed nou, se atraver zot, Omka Foundation, li pou zot sa. Dime li kapav, zordi li kapav Misie Roupen, dime li kapav ou. Li kapav ou dan ou lakaz ki pe gete lor ou portab an se moman la, e an se moman mem ou pe al lor Juice, ou pe fer kontribision. Dime li kapav ou. Mo pa kone. Problem la, li la, li. Problem la, li la. E aster, sa kote, kouma ou pe dir, lor larout, sa kote fou ki ena la lor larout, ou bizin peye pou le transpor. Toulezour, tande aksidan. Toulezour, tande dimoun mour, toulezour, tande dimoun tape. E parfwa, ou mazine, parfwa, nou pa kone kot problem la ete. Selman mo pa swete, dime mo trouv mo kamarad dan enn sitiasion parey. Bien, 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 bien difisil sa, bien difisil sa. Mo demann a tou bann dimoun ki pe get nou an se moman, pibliye sa video la, poste video la, parski se piblik ki ed nou. Omka Foundation, li pou piblik sa. Omka Foundation, li apartenir a tou Morisien. Omka Foundation, li apartenir a tou sa bann dimoun ki retrouv zot dan dezespwar. Bann dimoun ki trouv zot ki pa pe trouv lalimier o bout di tinel, kone ki Omka Foundation, li enn boué de sovtaz ki tou dimoun kapav servi. Omka Foundation, li pou piblik. Omka Foundation, se piblik ki fer kontribision, se piblik ki roul sa pou piblik. Nou ena enn manm di piblik morisien, Bovinash Ropen, ki avek nou depi plis de 3 er tan 40 minit, avek nou lor live. Nou pe apel avek zot, medam, mesie. Fer nou gagn enn ti kontribision avek ou, ki li 10 roupi. Si ena 40 dimoun pe get nou, si sak dimoun met 10 roupi, li fer 4000 roupi, touzour li pou avanse. Nou'nn ariv a 211 641 roupi. Nou res, si nou fer enn zefor, nou ariv 205, nou ariv 552 000 roupi. Misie Bovinash kapav koumans gagn so tretman pli vit posib. Piblik, silvouple, ede. Ede zot, zot frer dan zot landrwa, zot vwazin dan zot landrwa malad. Ede. Parski pou bizin ariv enn zour kot nou pa swete li pou ariv zot tour osi. Ed nou pou Bovinash kapav ed so lafami, kapav swagn so lafami. Ede nou, medam, mesie. Madam Sadna, avan ki nou ale, Madam Sadna, enn dernie apel pou lapopilasion. Sadna? Wi. Wi, ekout atann. Ki ou ti ena pou dir lapopilasion, Madam Sadna? Sorry, Bhai Ali, mo bizin leve bann zanfan. Mo bizin get zot osi anmemtan. Wi, avan nou ale, nou pou termine la. Avan nou ale, ki ou ti ena pou dir? Mo redir zot, ed nou dan sa problem nou ete la. Se zot mem ki kapav ed nou. E mo krwar, mo ankor gard lespwar, mo ankor gard konfians avek zot ki zot pou ed nou. Mem tigit boukou, me zot pou ed nou. Mo kone Morisien li la pou nou, me kitfwa ena boukou dimoun ki pankor get sa video la, me ena dimoun pe sorti travay, aster pou al okipe isi laba, me mo panse si zot pou gete, zot pou ed nou. Mo ena sa konfians la lor Omka osi, ki pou fer leneseser, sa ki li'nn dir, li'nn gard parol, me mo ena mo konfians. Mo kone zot pou fer kiksoz pou mwa. Mo pou atann pou arive ki zot pou mem pou sonn mwa, zot pou dir, wi, Madam Sadna, be inn resi korek, Morisien la pou nou, inn ed nou, me nou pe bizin ale. Mo pou atann sa zour la. Mo remersie Omka ki zordi inn tir sa letan la pou nou, malgre ena boukou pasian, boukou travay, boukou travay. Mo trouve toulezour nou swiv, nou swiv tou. Zot inn tir enn letan pou nou zordi. Bhai Ali, inn sonn mwa limem. Inn dir, Madam Sadna, ou limem, mo dir li wi. Mo pou fer enn live pou Madam Sadna, pa gagn traka. Depi nou'nn koz ar Bhai Ali dernie fwa, nou'nn met nou relax, parski li'nn koz avek nou avek bien douser, li'nn esey rant dan nou febles afon, li'nn koz ar nou bien, li'nn explik nou li bien detayman. Li met nou bien, li bien, li poz nou latet. Nou latet inn poze depi nou koz avek Bay Ali, li fer nou soulazman. Li soulaz nou plito, ki zordi li mem li sonn nou, li dir nou koumsa, be, Madam Sadna, ou la mem, nou dir li wi, li dir nou pou fer live. Dan 15 minit, vremem dan 15 minit nou koumans fer live. Depi nou koumans sa live la, nou ankor la mem. Nou ankor la mem, wi. Nou la mem, li la mem, mwa osi mo la mem, touzour, malgre mo bann, nou remersie piblik ki'nn fer sa montan la sorti 198 000, 178 000 vinn 211 000 roupi, dan lespas de 3 er tan 40 minit. Wi, nou remersie bann dimoun ki pe kontribie e ki pankor kontribie osi. Ki pe kontribie osi, nou dir enn gran mersi. Enn gran mersi. Malgre nou, zot pankor fer li, me zot pou fer li, mo ena sa konfians la. Kouma mo dir ou, Bay Ali, kouma mo dir ou, enn zafer Bay Ali, kouma mo dir ou, sa tifi la, Nouchiba, ti malad ki zour la. Mo osi mo malad mem, selman mo fer enn pes dan mo kote, mo osi. Parski nou resanti, nou resanti, nou resanti, nou resanti so mama pe plore, dir ena enn sel zanfan. Kouma li pou fer? Seki kapav ede, ede, kas ki ti ena, fini, fini. Ena tou problem enn lot. Mo dir mo madam, ale kontribie, met 500 laba, met 500 par la. Travay la bizin fer partou, tou dimoun bizin gagn zot lasante. Se si ou pena lasante, nanye pa bon. Nanye pa bon. Nanye pa bon. Zot pou kapav temwagne, ou pou kapav temwagne, Bovinas, ki kan pena lasante, sirtou a 35 an, nanye pa bon, a fleur de l'âge, kot pe bizin la travay, misie pe bizin fer enn progre dan so lavi. Donk, depi 8 mwa mintnan, sa misie la retrouv li kloue lor enn sofa, pa kapav fer nanye, pa kapav marse, pa kapav bouze. Latet fatige, madam latet fatige, li sanboul tou enn fami. Donk, nou, a Omka Foundation, garanti ki nou donn zot, se ki nou pou trouv lemwayin pou kapav ramas sa larzan la pou zot, Madam Sadna. Donk, pena okenn sousi a vous faire. Si bizin vinn devan lapopilasion toulezour, nou pou fer li, nou pou vinn devan lapopilasion toulezour. Me enn obzervasion ki nou ena pou fer, se ke li tre difisil defwa pou sertin pasian gagn zot larzan. Nou ti pou apel a enn sanzman de mantalite, petet, par rapor a lapros de sertin pasian. Imin, tou imin parey. Lekor imin, li pena okenn distinksion. Donk, tou lekor imin parey, e nou, a Omka Foundation, we treat the human body. Nou pa get selman ras, nou pa get relizion, nou pa get kouler, nou pa get tousala. Sa misie la bizin enn led zordi, nou la, nou pe diboute ansam avek li, e pou ninport ki pasian, pou ninport ki dimoun, pou ninport ki ke se swa ki li ete, Omka Foundation pou touzour la e pou touzour amenn so sipor avek sa bann kalite dimoun la. Parski se bann dimoun ki san sipor, se bann dimoun ki pena lavwa, bann dimoun ki personn pa kapav dibout pou zot. Omka Foundation, nou, nou la, se pou zot ki nou diboute, kar Omka Foundation, li apartenir a lapopilasion. Se pou lapopilasion ki nou fer sa travay la, se par lapopilasion ki nou fer sa travay la, se lapopilasion ki motiv nou gramatin tanto pou ki nou kapav travay, depas noumem, kontign donn meyer de noumem, pou ki sa bann dimoun la, get kouma Madam Sadna finn dir, kan zot ena sa traka la, zot kapav vinn koz avek nou, e kan nou, nou pe koz avek zot an retour, sa traka la inn aleze. This is the power of true healing. Kan ou pe heal enn dimoun, pa selman par so biosimi, pa non selman par medikalman, me ou pe heal enn dimoun, heal the soul, tous lam. This is the true process of healing. Donk, mo espere ki tou bann dimoun ki get nou seswar, ki'nn avek nou pandan plis de 3 er 30 demision, 3 er e 47 minit demision, nou'nn fer nou maximum ki nou kapav. Seswar, nou finn sorti 178 000 roupi, nou finn ariv a 211 000 roupi. Pa grav, nou pou kontigne, sak sou konte, sak roupi li konte, tou konte. Nou, a Omka Foundation, nou pa fer grander, nou pa fer fakar pou dir nou sa, non, tou larzan konte, pou bizin ena se semin demin ki pou ouver, pou ki Bovinas kapav gagn so larzan, al fer so tretman. Partaze se live, partaz sa video la. Bann seli ki kapav edit li lor TikTok, edit, fer partaz mesaz la. Met le nimero de kont de Omka Foundation, parski pli vit posib ki nou resi ariv a 550 000 roupi minimum, mo pe dir bien, mo ariv lamwatie, nou kapav fer li ale touzour. Apre, lerla leres larzan, nou gete kouma nou pou ramase. Mersi boukou, Bovinash e Sadna. Mo pou les zot avek bann zanfan mintnan. Mo kone ki li tar, fer zot lapriyer touzour, gard lespwar, gard boukou de pozitivite, tou bann negativite ki ena la, pran li, met li deor. Gard boukou de pozitivite, parski se sa ki pou permet a Omka Foundation al kolekte sa larzan la pou ou. Disi lasemenn prosenn, nou pou bizin kapav fini fer sa. Donk, rest assured, pa bizin pran traka, nou pou gete kouma nou kapav fer pou tir zot dan sa problem ki zot ete la. Mersi, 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 Bhai Ali. Bhai Ali, mersi lekip Omka net. Mo pa tro konn bann dimoun la, zot nom ki travay dan Omka. Mo dir zot tou enn gran mersi. Bondie donn zot kouraz, mo dir. Mersi lapopilasion ki pe get nou osi. Ki pe get nou, dimoun ki ed nou isi, mo dir mersi. Mersi. Ena ankor dimoun ki pou ed nou ankor. Mo dir zot isi mersi. Konfians. Mo dir zot enn gran mersi ankor. Mersi boukou ki zot ekout. Tou bann fami ki'nn ede, tou bann kamarad ki'nn ede. Enn sann dimoun mem get mo'nn telefone, deswit li telefone, wi. Li dir, oh, li pe dir tan kas dan tel kont. E sirtou, get, kouma mo pou dir ou, zafer li fran. E get sann dimoun, li enn mousalman, li mem enn indou, selman li pa'nn get, li pa'nn fer divizion. Ayo, nou bizin arete dir sa bann zafer la, aster de, pou kontigne maler, sa, mwa, mo sa, li, li sa, li, li sa, sa, la, sa. Samem ki pa pe permet nou ramas sa larzan la pli vit posib zordi la. Nou bizin arete avek sa zafer la. Mo panse inn ler aster, tou dimoun parey, sakenn bizin ena zot sans egal, tou dimoun bizin kapav fer zot progre e sakenn bizin ena zot sans parey. Donk, si nou pou ale ek sa mantalite ki, ah, mwa mo entel, lot la la entel, sa la la entel, me nou pou res parey kouma bann selwi ki pe dir nou bizin sanzman, bizin sanzman, bizin sanzman. Donk, vre sanzman la, nou bizin pa dir bizin sanzman, vre sanzman la, li bizin vinn dan nou. E mo reiter mo apel a bann eli de la sirkonskripsion nimero 4, ena enn dimoun ki merit enn ti latansion partikilie. Donk, fer enn zefor si zot kapav, Misie Ashok Soubron, Misie Ludovic Caserne e Madam Annabelle Savabaddy, si zot kapav al rann enn ti vizit a Bovinash e osi fer enn ti zes de, fer enn ti donasion pou ki li kapav, sa larzan ki li pe ramase pou li al fer so tretman la, li kapav al fer so tretman o pli vit posib. Merci beaucoup à tous ceux et celles qui nous ont tenu compagnie pendant plus de 3 heures et 50 minutes. Il est tard maintenant. Je suis un petit peu fatigué. Mo espere ki zot konpran ki nou pa'nn kapav fer plis ki sa zordi, Bovinash e Sadna, me mo promet zot ki dan bann prosin zour ki pe vini, pou ena bann devlopman mazer e nou pou kapav fer latet lipie pou nou ramas larzan pou fer zot ale. Se langazman de Omka Foundation anver zot. Mersi, mersi, Bhai Ali. Mersi a tou bann telespektater, a bann internot ki finn swiv nou. Merci à tous ceux qui ont contribué d'une façon ou d'une autre à faire sa contribution pou Bovinash dan sa live la. Mersi a bann selwi ki pou kontribie ankor. Partaz sa live la, tou dimoun ki pe gete, partaz li, fer li al tous maximum de personn. Kouma mo'nn dir zot, Omka Foundation, li par le piblik, pou le piblik, kar Omka Foundation, li apartenir au public. Bonne soirée, merci d'avoir été des nôtres et à demain peut-être pour un nouveau direct pou Bovinash Oropen. Dan enn sitiasion dirzans, sak segonn konte. Fer konfians Omka pou enn intervansion rapid e profesionel. Nou lanbilans, li bien ekipe e modern e nou rasir zot enn priz an sarz 7 zour sir 7, 24 er sir 24. A Omka, nou osi ofer bann servis a domisil dapre demann e rekomandasion de nou bann pasian. Ke se swa li enn transfer ou enn servis a domisil, Omka li met an priorite bien-et de so bann pasian. Avek Omka, nou pran swin de zot ek zot pros. Omka, so lanbilans ek so home care service.